Sérst í fjarveru Hjartar Bergmann. Ég hérna, hann náttúrulega formaður búgreinadeildarinnar, ég á að heita varaformaður. En þau eru stödd í útlöndum, þau hjónin. Og hérna, já, þannig að við ætlum að reyna að sjá hvort við klúrum þessu nokkuð endilega mikið. Það bara komið ljós. Ég ætla að leggja til að Vigdís Sveinbjörnsdóttir verði fundarstjóri, ritarar Bergþóra María Jónsdóttir og Rúnar Vífilsson. Eru einhverjar athugasemdir við það? Þá bara hljóðast það samþykkt. Og þá ætla ég að biðja fundarstjóra að taka við. Hér dagskráin og hérna við látum svo bara vaða. Já, þakka þér fyrir Laufey og þið fyrir að treysta mér fyrir þessu verkefni. Næsta dagskráin að fara yfir fulltrúa á fundinum og þeir eiga að birtast hérna á skjánum, það ekki Laufey? Já. Og ég ætla að biðja ykkur að lesa þetta yfir. Og ef að þið hafið einhverjar athugasemdir við þessi nöfn sem þarna eru, eitthvað vantar eða ekki eða Ólafsson líka sko. Við Björn Ármann hann sko. Finnst þið það ekki nóg? Já. Þið bætið þessu í fundargerðinu allavega, það ekki? Já. Nei, hann ekki. En svo eru náttúrulega einhverjir, þessi fundur hann sendur út og það eru einhverjir sem að sitja þar við tölvuna og fylgjast með. Og ef engir athugasemdir eru við það á þessum fundi þá bara skoðast það samþykkt að þeir fái að vera með og senda inn spurningar. Einhverjar athugasemdir við það? Nei. Það er athugasemdir sem hafa komið, þú búin að koma þeim inn í fundargerðina þá. Næst á dagskránu þá skýrsla stjórnar og það Laufey Leifsdóttir varaformaður sem flytur hana. Já, stjórnarfundir voru 16 talsins á árinu og stjórn skipti þannig með sér verkum að Hjörtur Bergmann Jónsson formaður, Laufey varaformaður, meðstjórnarfundur Bjarni Björgvinsson, Dagbjartur Bjarnason og Guðmundur Sigurðsson. Í varastjórn eru Birgir Steingrímsson, Björn Bjarnadal Jónsson, kannski hafa þetta uppi, Sighvatur Jón Þórarinsson, Sigurkarl Stefánsson og Þorsteinn Pétursson. Allflestir fundistjórnar eru á Teams, en við höfum boðið varamönnum að sitja fundi sömuleiðis, svo allir hérna séu nú með á nótunum. Ég ætla að fara svo yfir helstu atriði sem við höfum verið að sinna. Við sendum 2 fulltrúa á búnaðarþing. Við Hjörtur fórum þangað og miðað við félagatal þá verða aftur 2 fulltrúar á búnaðarþingi á þessu ári. En sem sagt fulltrúafjöldi á búnaðarþingi miðast við fulltrúafjölda félagsmanna í þessari deild. Það munar ekki miklu ef við náum 3, þannig að ef við værum örlítið fleiri í skógí eða í búgreindardeild skógarbænda þá næðum við manni í viðbót. Við erum 185. Það er hæg fjölgun en það ágætur gangur í starfinu og við höfum sannarlega markað okkur stöðu innan bændasamtakanna og erum bjartsýn á framtíð. Það eru náttúrulega í þessu pínulitlar flækjur og þýlitun til að þeir sem eru í landshlutafélögunum eru ekki endilega í búgreinadeildinni og þeir sem eru í búgreinadeildinni eru ekki heldur endilega í landshlutafélögunum. Þannig að þetta það verða þarna alls konar ekki skaranir og svoleiðis vesen. Og það væri voðalega gott ef við værum fleiri þarna inni.
Ég ætla að henda upp hérna svona yfirliti yfir starfsáætlun sem var lögð fyrir árið 2024. Að renna bara hratt yfir hvað átti sér stað á árinu. Það var haldið málþing skógarbænda að Laugum í Sælingsdal 12. október 2024 og tókst það með ágætum. Gestgjafar þessu sinni voru Vestfirðingar. Þátttakendur voru 60 á málþinginu og árshátíð skógarbænda í kjölfarið. Þetta er sérst annað málþingið af þessu tagi sem við höldum eftir sameiningu við bændasamtökin. Ætlunin er að halda sams konar málþing á Norðurlandi 11. október á þessu ári, þannig að það er ágætt að taka þá dagsetningu frá í snatri. Hort fram á við, ef við fyrir þetta bara í númer 3, það var skýrsla sem var unnin fyrir nokkrum árum. Það stendur alltaf til að skrifa framhaldsskýrslu sem hefur tafist, en þetta verkefni er ekki gleymt. Innleiðing CE-vottunar er á lokametrónu. Búgreinadeildin fékk styrk úr ASK-sjóði Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar til að þróa og koma upp áreiðanlegu kerfi til að staðfesta gæði viðar og votta með þessari CE-vottun. Þessi vinna hefur verið leidd af deild skógarbænda BÍ og Eiríki Þorsteinssyni trétækni og þetta er bara rétt að klárast. Annað verkefni sem við ætluðum að sinna á þessu ári var að finna út úr þessu með framkvæmdarleyfi. Þetta eru stöðug vandræði og er sannarlega í vinnslu og þetta hefur verið til skoðunar hérna innan BÍ og tillaga framkvæmdarleyfismál er á dagskrá deildarfundar. Þetta er flókið og við höfum ekki náð almennilegri lendingu í þessu. Búvörusamningar. Það er hafið gott samtal við stjórn bændasamtakanna búvörusamninga og gott ef að deildarfundur sendir skýr skilaboð til búnaðarþings helstu áherslumál þar í. Hvatningarverðlaun. Við höfum sinnt því að koma hvatningarverðlaun skógræktar. Tilnefningar fyrir þetta ári eru tilbúnar og verðlaun verða afhent á fagráðstefnu skógræktar og Hallormsstað í lok mars, 27. mars er það ekki, sem ráðstefnan er. Þarna er líka talað tryggingamál. Þetta er alltaf í vinnslu. Lögmenn bændasamtakanna hafa verið að skoða þessi mál og útlit fyrir að koma þessu að meðal annarra tryggingamála hjá bændum. Svo ætlaði ég að nefna fagráðstefnuna. 27. mars verður hún haldin. Við hvetjum ykkur til þess að kynna ykkur dagskrá og mæta. En Hlynur Gautur hefur sinnt því að undirbúa ráðstefnuna. Norrænt samstarf. Við höfum sent fulltrúa á ráðstefnur erlendis. Nú síðast til Danmerkur í janúar og enda er alveg augljóst mál að við viljum frekar læra af öðrum og nýta okkur það sem nágrannaþjóðir okkar hafa fram að færa og frekar en að finna hjólið upp sjálf. Og ætlunin er að ganga verða formlegur aðili að samtökum evrópska skógarbænda. Það er sérst á döfinni og það verður lögð fram tillaga það á eftir. Fræðslumál. Við erum í stöðugu samtali við okkar félaga það eins og til dæmis Landbúnaðarháskólann á Hvanneyri og Garðyrkjuskólann á Reykjum og við reynum að kynna þær leiðir sem eru í boði í endurmenntun og námskeiðahaldi eins og við mögulega getum og vinna með þeim að því. Þarna tala kannanir. Við höfum reynt að afla okkur upplýsinga hugmyndir og sýn skógarbænda með könnunum og höfum í hyggju að reyna að nýta það oftar. Það er margt athyglisvert sem kemur upp úr því þegar við reynum að vinna þannig og alls konar hugmyndir sem við hefðum kannski ekki fengið annars. Það er kannski ekki mikið þennan liðu markaðsmál að segja annað en bara að þetta er eitthvað sem við erum alltaf að hugsa og sannarlega er víða komin að starfsemi sem snýr að sölu skógarafurða og styttist í að fleiri skógar verði tilbúnir til vinnslu. Þannig við þurfum að vera á tánum hvað þetta varðar. Síðan höfum við verið að vinna að stefnu búgreinadeildarinnar og við ætlum að segja frá henni á eftir. Þessi drög hafa verið kynnt í örlítið stærri skógarbænda þannig að við hlökkum til að sýna ykkur
sýningu þessa stefnu og inni á skógabondi.is undirdeildarfundir. Þar PDF-skjal með þessum stefnudrögum og það væri voðalega gott ef að þið sem eru með tölvu og hafið áhuga á að kynna ykkur þar þessi mál. Útgangspunktar þessara stefnu eru auðlind, búseta og samfélag og sjálfbærni og já, þannig að ég vona að við getum orðið sammála að skoða þessi mál og en stefna búgreinadeildar á að vera lifandi plagg sem við höfum til athugunar á hverju ári og ræðum okkar á milli og vinnum með. Já, en hún er löng, þess vegna væri ágætt að kíkja á þetta aðeins. Kolefnismál, það er alltaf stöðug vinna í kolefnisbrúnni og og hennar sýn og verkefni hafa svolítið verið að taka á sig mynd og við ætlum að ræða seinna í dag. Er það ekki örugglega rétt skilið hjá mér eitthvað? Nú verð ég bara að játa það. Ég er voðalega lítið inn í málefni kolefnisbrúarinnar og vissi ekki hvað ég átti að setja til þennan lið. Já. Við sjáum kannski aðeins hvernig það þróast. En jú, þetta er verkefni sem við höfum að sinna bændasamtökin og LSC, Landssamtök skógareigenda, eiga kolefnisbrúna saman og hún hefur verið farvegur fyrir verkefni og það eru komin að stað verkefni þar sem við verið að leita leiða til þess að planta trjá og binda og selja kolefniseiningar og með þá hugsun að hagnaðurinn verði eftir hjá skógabændunum sjálfum og bændum sjálfum en ekki, þetta sé ekki peningar sem flytjast bara úr landi til einhverja stóru grósera. Já, ef við sjáum hvort við ræðum það ekki eitthvað meira. Þá ætla ég ekki að segja held ég meira stefnu, skýrslu stjórnar. Við getum rætt þetta betur á eftir. Þá bara læt ég hér við til. Þetta fyrir Laufey fyrir þitt framlag, góða skýrslu. Áður en við tökum umræðu hana þá ætlar ég að fá hana Halldórsdóttur til að vera með kynningu og áherslumál skógarbænda BÍ. Og eftir það þá tökum við umræðu þetta hvort tveggja. Takk. Góðan daginn. Takk fyrir að fá mig inn á fundinn. Ragnheiður Björk heiti ég og er að vinna meðal annars með hlinn inn á skrifstofu bændasamtökanna. Við höfum rauninni það sem langaði til þess að kynna fyrir okkur núna er rauninni drög að því hvernig við sjáum fyrir okkur svolítið áherslumál skrifstofunnar á komandi starfsári og það er rauninni svolítið undir ykkur komið að taka afstöðu til þessa hvort að þetta sé í takt við það hvernig þið sjáu fyrir ykkur næstkomandi ár og rauninni það það er svona áskoranir sem við getum leyst fyrir okkur. Þetta skjal þetta byggir á stefnudrögunum sem Laufey vísaði í rétt áðan en sömuleiðis byggir þetta rosa mikið á vinnu sem Hlynur hefur unnið með mér að síðastliðið ár. En ég það sem er gaman að geta fyrsta verk mitt hjá bændasamtökunum það var ég kallið inn á fund kolefnisbrúarinnar fyrir að verða ári síðan. Alveg blauti bak við eyrun og hafði ekki hugmynd hvað í ósköpunum ég var að gera þarna. Þannig að nú vorum við svolítið svona að ná að loka þessu ári sem byrjaði með þessum ósköpum. En áður en að, þá ætla ég bara að fá að hoppa inn í þessum drögum, inn í þessu plaggi, bara svona einhvern upplýsinga. Hugsunin er svolítið svo að við getum bæði nýtt þetta til þess að afgreiða þá hvernig við sjáum þessi áherslur fyrir okkur og svona áhersluverkefni fyrir okkur á komandi ári og fyrir ykkur til að taka afstöðu til. En sömuleiðis þá settum við þess svolítið í þann búning að við getum raun að fara með þetta plagg áfram í samtöl við hagsmunaaðila þá sér í lagi
við opinbera í viðræðum við opinbera, hvort sem það tengist búvörusamningum eða hreinlega bara þá framtíð og taktinn kringum skógrækt tíðan í frá. Þannig að skiptingin við setjum á mannamáli bara hlutverk bænda og erindi okkar í skógrækt, af hverju við umfram auðkylfinga. Sömuleiðis þá tölum við aðeins bara þessa ræktun bændaskóga og drögum svolítið einfalda mynd upp það hvaða afurðir til að mynda geta komið til fallið til í bændaskógum. Þá viðbæta leggjum við hér upp hvaða tækifæri liggja í því að við náum að stórauka skógrækt á Íslandi og þar með þá stærri bændaskóga á landinu. Og þá rauninni tillögur að því hvernig aðkoma hins opinbera getur litið út til þess að ýta undir þetta ferli og sjá þessa viðkomandi stækkun eiga sér stað í rauntíma. Stóra markmiðið snýst þá að planta fleiri trjám. Með öllum náttúrulega viðeigandi aðbúnaði, með aðhlynningu og bara réttum ferlum, en stóra markmiðið þá hér væri getum breytt út þessa grein, þá ekki náttúrulega einungis í formi fermetra þekju skógar heldur í rauninni þáttöku sjálfsögðu til viðbótar bæði á þeir sem myndu vilja veitast við í hópinn, en líka hvernig getum við nýtt landbúnaðarjarðir til viðbótar til þess að fara í aukna skógrækt. Við gerum okkur náttúrulega fylla grein fyrir því þegar við stundum skógræktinu þá erum við að gera ráð fyrir því að helstu tekjustraumarnir kom ekki fyrir en eftir 15-70 ár sem mun lengri bið heldur en góða hópar í þannig að það ákveðnar ákvarðanir sem fylgja því sem við viljum gefa svolítið hátt undir höfði. Til viðbótar þá þekkið þið náttúrulega manna best allar þær skipulags- og fjárhagshindranir sem felast í kerfinu, bæði náttúrulega við þessa fjárfestingu en líka þá sérstaklega í kringum viðræð við sveitarfélög og annað slíkt. En á sama tíma þá náttúrulega gerum við okkur grein fyrir því að það eru ákveðnar breytingar sem hafa átt sér stað frá því að við fórum fullum krafti í skógræktina og kringum 1990 þangað til í dag þegar kemur bara þessu kolefnisbúskap sem gæti orðið ákveðið tækifæri fyrir okkur til þess að komast yfir einhverjar af þessum hindrunum. Það sem við þurfum aðeins að gera okkur grein fyrir er að ef við horfum bara á landbúnað almennt á Íslandi þá erum við með 10 milljónir hektara landi almennt á landinu og sjálfsögðu ekki allt saman nýtingarhæft til landbúnaðar, en það talað að það sé á til 20% af landi á Íslandi sem væri hæft til landbúnaðar og það með ræktunar. Hins vegar í dag einungis 3% max hámarki nýtt til ræktunar í landbúnaði og þar af erum ekki með nema 1% þekju í skógrækt. Þetta eru hins vegar þetta 1% það fór hér úr 1000 hektara þekju skógræktar árið 1990 og stendur í dag í 57.000 hektara þekju. Við mörg eftir því hér í haust að þá lögðum við fyrir félagsmenn bændasamtakanna könnun til þess að gera kanna áhuga allra félagsmanna á viðbótar skógrækt og þá vildum við svolítið átta okkur á því hvað bæði fyrir þá sem að stunda með skógrækt, hversu mikið landsvæði væri hægt að leggja til viðbótar undir, en einnig svolítið að athuga áhuga þeirra sem að starfa innan annan búðaga, áhuga þeirra á því að fara í aukna skógrækt mögulega í öðrum tilgangi heldur til að mynda þá í timburframleiðslu og í rauninni það sem við tökum út úr þessum niðurstöðum þessara könnunar er að áhuginn til staðar. Það greinilegt að hindranir eru líka til staðar fyrst að ekki hefur verið mikið farið af stað. Margir töluðu samt að það væri ekki mikið hindrunum í gangi, en eins og ég myndist á áðan þá eru samt sem áður ákveðnar áskoranir í kerfinu sem að við myndum vilja taka almennilega á. En niðurstaðan var svo að með því að virkja þannig áhuga bænda sem að setja innan bændasamtaka Íslands, bæði þeirra sem að setja hér inn í ykkar deild en einnig annarra deilda, að þá gætum við alltaf tvöfaldað
þá skógarþekju sem við sjáum hér á landinu eða bætt við 40-50.000 hekturum til viðbótar á komandi árum. Og bara aftur þess að horfa á söguna frá 1990 þá erum við að tala nákvæmlega sömu þróun og hefur átt sér stað í skógarþekju frá því ári með dagsins dag. Þannig að við tókum bara saman mjög gróflega, þetta búið að vera svona pínu vandaverk að þetta er Hlyn sem er gríðarlega sérfræðingur í þessum málum, en hér erum við að reyna svona að draga þetta saman eins og segja mannamáli, þannig að Jón og Sigurjón geti rauninni hlustað á viðkomandi fyrirlestur eða kynningu og átta sig fljótlega á það út af hvað skógrækt gengur, en við náttúrulega vitum að við erum annars vegar með ræktuðu skógana og svo hins vegar með náttúruskógana. Og vissulega vitum við hér inni sérstaklega að auðvitað ef við stundum til að mynda nytjaskógrækt að þá erum við samt sem áður með möguleikann á því að vera að rækta sækja einhvers konar matvæli í skógarbotninum. Þetta gæti líka einnig nýst sem útivistarskógar og hvað annað, en við náttúrulega það sem við erum kannski svolítið spennt fyrir er einmitt að bæta svolítið umfram okkar nytjaskóga er einmitt að fá frekari þáttöku inn í blönduðu skógræktina og það er í rauninni kannski snýst þetta ekki kolefnisbúskapinn heldur að benda svolítið viðkomandi búgreinum á það hvað þau græða á skjólbeltaræktinni eða skjólskóganum en sömuleiðis beitaskóganum, hvað er það sem að búféð og jarðræktin munu græða á þessari blöndun eða það sem að kallast á ensku agroforestry. Þannig að svona ef við skoðum bara þessar afurðir sem að verða til, ég ætla ekki að staldra hér lengi við, þau eru kannski með helstu sérfræðingar landsins í þessum málum, en hér langar okkur svolítið til þess að benda og jú, þegar við förum í nytjaskóga þá eru ákveðnar afurðir sem að geti sprottið upp á, eins og ég segi, nokkrum til 70 árum, en til viðbótar þá, eins og með bara hérna ef við stundum skógrækt með öðrum búskap þá erum við að umbiluna því að búa til betri aðstæður fyrir búfé. Við erum að tala að auðga jarðveg og tryggja betri ræktunaraðstæður fyrir frekari jarðrækt og þar fram eftir götunum. Þannig að það er rauninni svolítið það sem við okkur langar til að gera svolítið meira úr, er rauninni til þessu viðbótar ávinningur og hvað það er sem við getum verið að einblína á með aukinni skógrækt. Hér sjáum við skiptum niður, eða hvað segja, virðiskeðju skógana, bændaskógana, skiptum við niður í tvennt, við vitum að bara upphaf allra skógræktar, óháð tilgangi og óháð afurðunum, í rauninni mjög svipaðir. Og það í rauninni það sem við köllum þetta framkvæmdaferli nýrra bændaskóga. Og þá í rauninni, fyrst og fremst þetta er aftur mjög gróft, þetta endurspeglar ekki þann flókna veruleika sem við búum við þegar þið farið í nýja skógrækt, en svona grófa þá erum við að tala skipulagsmál og fá það í gegnum við séum með viðeigandi framkvæmdaleyfi og þar fram eftir götunum. Svo leggjum við fram þessa ræktunaráætlun, stundum innkaup á viðeigandi aðföngum, undirbúum landið með girðingum eða öðru slíku, svo er það útplöntunin áður en við förum í umhirðuferlið og það er það ferli í virðiskeðjunni sem er þá ólíkt eftir því í hvað tilgangi við stundum skógræktina. Það er við svona kortlegt að í þessari virðiskeðju þá eru svona kannski svona tvær helstu hindranir í veginum eru annars vegar skipulagið eins og við minnumst á, en við vitum að í mörgum tilfellum sérstaklega hjá sveitarfélögum þá erum við að lenda í klandri. Það geta komið gríðarlega kostnaði við það að þurfa einungis að breyta einhverju deiliskipulagi því þar fram eftir götunum. Og hér viljum við finna lausn sem getur liðkað almennilega til fyrir greinina. En til viðbótar náttúrulega þegar kemur á umhirðunni og halda skóganum við að þá viljum við náttúrulega finna leiðir til þess að geta tryggt viðkomandi skógrækt fyrir mögulega náttúruvá eða öðru slíku og það er kannski svona einhver sá partur sem okkur langar til að nýta til að taka greinina svolítið inn á það stig að þetta er í rauninni ákveðin iðnaður og við þurfum að flokka sem slíkur og þar þurfa tryggingarnar líka að endurspegla það. Svo við höldum það áfram, ef við höldum áfram í þessum fyrsta framkvæmdastiginu,
að hér erum við með svona grófa áætlun hvaða kostnaður getur fallið til við nýskógrækt. En ef við tökum svona eitt skóg 100 hektara skóg, þá erum við að tala fjárfestingarkostnað til að byrja með sem hleypur í alltaf 70 milljónum króna íslenskra króna. Þetta gríðarleg fjárfesting að sjálfsögðu, sérstaklega í ljósi þess að það ekki nema eftir einhver 15 til 70 ár sem við fáum raunverulega fyrir brúsuna, þar leðandi getum við nánast skrifað upp á að helsta afkoman komi í hendur næstu kynslóðin, ekki okkar. En þá erum við með þessar 2 áskoranir sem við viljum aftur tækla. Annars vegar það sem sagt með þessa upphafsfjárfestinguna, hvernig getum við rauninni stutt við þessa fjárfestingu þannig að hún verði ekki íþyngjandi til þess og spornirðarengir leiðandi ekki gegn því sem sagt að fleiri þáttakendur komi inn á svið skógræktar og svo náttúrulega með þessa afkomu sem býður sem sagt við þurfum að bíða eftir til áratuga að sem sagt finna í rauninni lausnir á því hvernig við getum búið til afkomu framar í ferlinu mögulega. Til að taka það þá saman, þá erum við með tillögur að 6 mismunandi verkefnapökkum sem við getum þá byrjað að skoða. Og þá sem þetta fyrsta lagi ef við skoðum það sem við myndum þá í byrjun, skipulagsmálin, að þá teljum við mikla hagsmuna fólgna í því ef við getum farið af stað með það að búa til eða skilgreina einhvers konar umsýsluferli fyrir sveitarfélög, í rauninni bara svona það sem maður kallar á góðri ensku best practice. Við í rauninni höfum öll upplifað, segjum við tala ykkur, upplifað það hvaða hindranir geta verið í vegi þegar kemur að skipulagsmálunum og við teljum sem svo að það sé í rauninni öllum til hagsbóta ef við skilgreinum þá í rauninni ferli með eða jafnvel fyrir sveitarfélögin sem að myndi þá liðka til og tryggja það að við séum ekki að lenda í óþarfa tímalaggi eða óþarfa tvígreiðslum eða öðru slíku. Hér getum við þá einnig náttúrulega bara talað mögulegar ívilnanir í kerfið en þá er rauninni sérstaklega skiptir náttúrulega máli hvernig þetta er með innleiðingu á mismunandi stigum sveitarfélaganna. Varðandi tryggingarnar hér náttúrulega mikilvægt að taka sem samantekt frá Norðurlöndum allavega frá okkar nágrannalöndum, það eru þjóðir sem hafa tekið sér skref í tryggingum og það væri þá það sem okkur langar til að gera er að skilgreina þá mögulegt kerfi í kringum vátryggingar fyrir skógrækt og fara með það þá áfram í samræði við viðeigandi hagaðila. Svo við lítum á fjárfestingarhliðina eins og við töluðum upphafsfjárfestinguna, þá sem sagt tvennt sem okkur dettur til hugar að eða sem sagt höfum í rauninni kortlagt sem mögulega vinnupakka, annars vegar að skilgreina svokölluð græn lán fyrir stærri skóga. Og hér í rauninni höfum við sem sagt í höndunum náttúrulega ávinning fyrir því opinbera þegar kemur á skógrækt og kolefnisbúskapnum sem því fylgir og þeirra áformum og skuldbindingum á alþjóðlegum vettvangi. En sem sagt hér sem sagt væri hugsunin einmitt að reyna að tryggja okkur sem sagt aðkomu eða sem sagt tryggja það að við hefðum aðgengi að hagstæðum lánakjörum með það í huga skógrækt eins og ég sagði áðan, þetta í eðli sínu allt öðruvísi heldur en aðrar iðngreinar upp á tímalagið á innkomunni og í rauninni svolítið taka mið af því en einnig taka mið af því hvaða sem þið opinbera til að mynda eða mögulegir sjóðir eða annars græða á því að við sjáum hér betri og markvissari uppbyggingu á skógum á landinu. Hinn tillagan í okkur snýst endurgreiðslu í matvælaframleiðslu, þá erum við ekki að tala nytjaskógana heldur erum við þá frekar að tala þá skóga sem að tengjast þá annarri búfjárrækt eða búrækt öðrum búskap en þá verðum við kannski frekar að ræða það hvernig hægt að binda þá til að mynda landgreiðslur við það að byggja upp skjólbeltaskóga eða beitaskóga eða annað slíkt og já,
það rauninni aftur svona þurfum við svolítið líka að hafa fyrir því að koma þessum boðskap til fleiri bænda í öðrum búskapum til þess að auka þessa þátttöku. Síðasti hlutin snýst afkomuna sem kemur seint síðar og þar tvennt. Það þessi bændakóla sem þá tengjast kolefnisbrúnni sem að Laufey myndist náttúrulega á hér áðan og þá erum við sjáum við fyrir okkur að taka svolítið og horfa á þetta ferli sem við erum búin að kortleggja horfa á bara kolefnisbúskapinn og það þessi kolefnismarkaðir virka og hvaða hlut við sem kolefnisbrúnirinn getum sinnt til þess að liðka almennilega fyrir okkur sem heild og við veitum að það vottunarferli og úttektir og eftir annars það gríðarlega mikill kostnaður sem að fylgir því að fara í þessa ferla. Þannig að hér væri svolítið hugsunin að við myndum þá segja með krafti fjöldans að við séum bara sem ein grein sem skógabændur bændasamtakanna það sé einn kunni og reyna þá út frá einhvers konar hugmyndum rammasamninga eða annars slíkt að tryggja okkur hagstæðari kjör til þess að fara í viðeigandi vottanir og annars slíkt og auðvitað okkur þar að leiðandi aðkomi inn á kolefnismarkaðinn og óháð stærð okkar skóga. Hin hér snýst þó í rauninni bara fjárfestingarstuðning, þetta gæti til að mynda farið inn í samræður búvörusamninga eða annars slíkt, en í rauninni væri hér hugsunin að skoða með hvaða hætti hægt að tryggja þá í rauninni ákveðna fjárfestingarstyrki þegar kemur að uppbygginga á viðeigandi afurðastöðvum, þá erum við þá sérstaklega að tala það fyrir nytjaskógana okkar. Þannig að já, þetta eru svona þessi 6 stóru tillögur sem að við langar til að leggja til út frá eins og segi stefnudrögunum og út frá þeirri vinnu sem við erum að vinna núna síðast liðið ár í það minnsta og í rauninni leggja það til umræðu en svona gróflega þá erum við þá að tala möguleikann einmitt á þegar kemur á fjárfestingunni að við séum að tala þessi grænu ríkislán mögulega, við séum að tala hluta endurgreiðslu mögulega fyrir þá sem eru að fara þá í skóga eða í beltið, skulbalta eða og svo náttúrulega þessar vátryggingar, svo sjáum við ferliðin í miðjunni, þetta væri þá þetta viðbótarferli sem að kæmi inn ef við færum út í kolefnisbúskapinn og þá myndum við vilja með fjárfestingarstuðningi framan af sporna gegn því að þurfa að bjóða út eða selja út einingar á lágmarkskjörum í formi eininga í bið eins og þau kallast, að þá myndum við helst vilja halda þeim innan kolefnisbrúnar, á okkar höndum hér sem skógabændur viðeigandi einingar sem við getum þá frekar selt á fullum kjörum þegar einingarnar eru orðnar fullgildar. Á einhverjum tímapunkti á tímalunum og það fer allt eftir trjánum sjálfum að þá erum við í rauninni komin í það sem kallast úreltar einingar og þá í rauninni hugsunin með þessu móti, með þessum með því að covera með því að auka innkomu á þessu tímabili að þá erum við rauninni svolítið að draga úr þessari bið en eftir að einingarnar úreldast og þar af leiðandi skógarnir eru ekki að binda með sama hætti að þá erum við rauninni komin strax inn í þessa afurðavinnslu og við erum komin inn í aðra tekjustrauma. Við erum að taka smá saman bara í lokin hvaða hvaða hlutverki og hvað gegnum gagnvart hinu opinbera og hvaða sem við getum notað í okkar samningsstöðu gagnvart hinu opinbera en við vitum að náttúrulega þetta svokallað LULUCF sem allir elska eða landnotkunarbókhald Íslands hér höfum við skuldbundið okkur til alveg gríðarlega samdráttar en hér langaði mig bara til að birta upp hér öll svo lúsum sem á stað vegna landnotkunar á Íslandi og hér fyrir neðan sjáu þið þá bindingu vegna skógræktar og þetta allt saman kemur svo út á nettó og nettótalan á að dragast verulega saman. Þannig að í rauninni hefur opinbera tvennt sem það geta gert, annars vegar dregið verulega úr þessari losun vegna landnotkunar, þar höfum við öll heyrt mjög mikið náttúrulega talað endurheimt votlendis, en ef við horfum á bindingun vegna skógræktar, þá vitum við einnig að þegar við fórum frá 7.000 hektara þekju árið 1990,
bara til í dag þar sem við horfum upp á 57.000 hektara þekju að þá hefur henni margföldin átt sér stað einmitt í sem sagt, bindingu okkar skóga og þetta er þá það sem við myndum vilja endurtaka í það minnsta og í rauninni virkja það sem við myndum þá hérna áðan, virkja þennan áhuga bænda til þess að fara út í frekari bændaskóga og skógrækt og eins og ég segi, þarna erum við kannski komin í mjög sterka stöðu gagnvart hinu opinbera hvað það varðar að byggja almennilegt kerfi upp fyrir ykkur þannig að við sjáum eins og segi frekari nýliðun en einnig tækifæri og sjáum við rauninni fyrir okkur að frekari vilja til þess að forsendur fyrir því að fara í aukna skógrækt á þeim jörðum sem eru með hjá okkur. Alveg í blálokin eitt að tala peninga að sjálfsögðu skuldbindingar eins og sem myndist á hérna áðan varðandi kolefnisbúskapinn opinbera þetta hefur fjárhagslegar afleiðingar ef að ríkið stendur sig ekki nægilega vel í bindingu á landnotkun og samdrátt í losun en til viðbótar þá mjög mikilvægt að við höldum einmitt svolítið á lofti allan þann útbreidda ávinning sem að skógrækt hefur í för með sér, hvort sem að það fyrir umhverfið í kringum alternatífa fyrir orku framleiðslu, náttúrulega plöntulífið, við erum að tala dýralífið, við erum að tala aukna líffræðir fjölbreytni. Þá náttúrulega inn í hagkvæmninni þá eru gríðarlega margir strauma sem getur litað til. Ég þarf ekki að fara með þessu ramsu, ég að tala með fólki sem þekkir þetta best og svo náttúrulega fyrir samfélagið þá náttúrulega snýst þetta fjölbreyttari störf, öruggara búsetuskilyrði, við sjáum náttúrulega bara störfin sem myndast í kringum skógræktina, afleiddustörfin og þar fram eftir götunum, svo náttúrulega bara lífsgæðin sem fylgja því að það séu skógar hér á landi og svo náttúrulega þá nýsköpun sem getur átt sér stað þegar greinin vex þeim meira. Þannig já, þetta svona, svo náttúrulega hellingur til viðbútar en svona langaði aðeins til þess að lyfta því einmitt upp að þetta snýst ekki bara peningakrónur, þetta alveg gríðarlega margt sem við getum til að mynda þá tengt við önnur markmið eins opinbera, hvort sem að það snúi að byggðastefnu, líffræðilegri fjölbreytni eða öðru slíku og sumt af þessu markmið og annað eru hreinlega skuldbindingar og getum það að endur nýtt í okkar samræðum við opinbera. Meira var það ekki frá mér. Takk fyrir að kella. Og ég ætla að hingra aðeins lengur ef þið farið í einhverju umræður með einhverju spurningar. Og já, takk fyrir. Takk fyrir Ragnheiður. En þá komið að því að ræða málin og ég veit að Ragnheiður tímabundin þannig að það kannski að byrja á því að það einhverjar spurningar eða sem vilji beina til hennar áður en við förum í umræður skýrslustjórnar sem við myndi svara fyrir. Endilega, ef þið hafið einhverjar spurningar, eitthvað athugasemdir, Guðmundur, gjörðu svo vel. Það bara spyrja hvort að áður að hafi hýrt þetta ræður. Ekki ennþá, það verðsynning. Það svolítið ástæða fyrir að setja þetta saman. En og álægðinni að ræða þetta við ráðherra fyrst umhverfis- og loftslagsráðherra og svo mögulega atvinnuvegaráðherra í kjölfarið. En hugsunin svolítið að við erum að búa til kynningapakka þar sem við tökum saman þennan ávinning sem þennan margþætta ávinning til þess að geta átt þessu samræði við ráðuneyti. Já. En það eins og ekki ráðherra eða stjórnvöld, hann hafði ekki þessa tíma á góð. En það nákvæmlega það sem við viljum svolítið breyta. Með því að benda svolítið á fjölbreytileika greinarinnar og með því að benda á virðiskeðjuna. Við erum náttúrulega að tala að þegar það kemur nýr ráðherra, þeir koma náttúrulega bara algjörlega blautir bak við eyrun og eins og segi, það er svona mjög mikilvægt að taka þessar breytingar svolítið í gegn þar sem að Hlynur náttúrulega gríðarlegur sérfræðingur og þurfum að taka og rífa þetta upp á ákveðið plan þar sem að hvítvoðungar geta í rauninni skilið viðfangsefnið. Og
það var svolítið hugsunin með þessum pakka að við getum þá í rauninni átt þessa samræður við viðeigandi ráðuneyti og við viðeigandi ráðherra til þess að koma þeim í rauninni almennilega í skilningu það hversu stóra rullu við spilum í heildarmyndinni þegar kemur að þeirra hagsmunum. Þannig já. Já, Jóhann Þórhallsson. Áræðilegt að taka saman. Það að ræða þetta komið til taka þá varst mjög að það flóatekjum 90 til 24. Það hvítandi að mikið ávinningur á því tíma. Hvernig það flóatekjur? Hvernig sem þetta og bjóðsykja og skól ekki bara þetta í einhverju hæð og þetta fekkjæmið og svo eins þetta hvers verður skóla ríkisstjórnarnefndir, borgarfélög, skólabændur og allt þetta náttúrulega skólið. Takk virkilega. Kannski fyrsta spurningin varðandi, eða þess að titla spurningin, þetta er bara uppsöfnuð kolefnisbinding allra skógarþekja á landinu. Varðandi tímasetninguna á gróðursetningunni og stærð trjánna, þar verð ég að viðurkenna að við fengum ekki almennilega þessar upplýsingar. Þetta er mjög góð punktur sem ég held að við þurfum kannski einmitt að taka sérstaklega fyrir og það var kannski einmitt svolítið spurningin sem ég spurði sjálfa mig þegar við vorum að taka þetta saman. Hér sjáum við náttúrulega að bindingin hún svona byrjar í rauninni að flytja svolítið út. Þetta er svona uppsafnuð kolefnisbinding sem að gefur svolítið til kynna að hér fram þar átti sér mesta nýskógræktun sér stað og einhver stöðnun hafi átti stað mögulega á síðari árum en þetta er náttúrulega eitthvað sem við þurfum kannski að taka frekar í gegn. Við vitum hvað gerðist í kringum 1990. Er það eitthvað sem við þurfum þá að endurtaka? Er það eitthvað, hvað gerðist kannski á þessu ferli sem að sporna gegn því að mikið nýskógrækt átti sér stað á síðustu árum? Þannig að ég held að við ætlum kannski, ég ætla að fá að taka þessu spurningu með mér og bara góða ábendingar með að bæta þessu við. En já, eins og ég skil þetta, þá er þetta aðalega fólkið í því sem að þeim trjágróðri sem var plantað hér áður fyrir. Já, nú ég held ég slippi, ég þekkti þessa tvo sem byrjuðu en ég ætla að biðja þig að kynna þig þegar það eru margir hérna inni sem ég þekki ekki nöfnina. Gjör svo vel. Þá bara þetta ráðherra sem bara nefna sig frá því að land og skógur var ljós 1. janúar 2004 þá höfum við haft 5 ráðherra. Þannig að ég vil bara líka bara vekja allir á því að þetta samtal er ekki það samtal sem á sér stað bara einu sinni. Við þurfum að eiga þetta samtal bara þá fyrir stöðugt að eiga sér stað, fyrir stöðugt að vera að fræða og fjalla okkar málefni. Það er líka rosalega mikil endurnýjun í sveitarstjórnum. Við erum búin að vera upp á 60% endurnýjun í sveitarstjórnum. Held ég cirka á þessu 4 ára tímabili okkar bara lengi. Þannig að þetta er eitthvað sem það bara að ekki bara í ráðuneytinu, þetta er líka sveitarstjórnum. Stöðugt. Tvisvar ári á meðferðir, það var bara mjög ráðuneytinu með þetta ræður. Hvað segir þau? Það var bara 2 ára á ári með þetta ræður mjög í ráðuneytinu. Að minnsta kosti, já. Vildu svara þessu? Næst er það Björn Ólafsson, við biðjum orðið. Já, það er spyrjað út í kolefnisbindinguna. Ég vil 200 hektar á dögum. Ég byrjaði að planta 1993. 2013. Veitingar á landinu sem ég hef kannski innan við 500 á ári. Kolefnisbindingin var tekin til ríkisins. Síðan var 37. grein lagana opnuð eða opnaði kontrúna. Nú spyr ég er umræðan í gangi það að við sem erum með mikið land, við erum 200 hektara, engar aflaði, við gerum þetta fyrir ríkið, það vill hafa þessa bindingu
í bindi og hún myndi hjálpa mér til þess að viðhalda mínum skóla og gera allt sem ég þarf og annað en ég fylgja komin í verð. Svo umræði í gangi að við sem pöntum skóla á þessum tíma þegar að var ákveðið að ríkið ætti þetta allt saman, svo umræði í gangi og hafðan við að við sem núna skógur minnir að binda alveg á fullu gasi. Hvernig árið? Að ríkið gefa okkur eitthvað eftir í þessum við fáum að njóta að koma hér á þetta. Mjög flókið og einhver spurning. Það er náttúrulega, við veitum að þess að út frá að þá í rauninni við tökum það svolítið úr samhengi kolefnismarkaða. Þetta algjörlega tvennt ólíkt. Það sem að náttúrulega kom núna nýverið frá umhverfis- og loftslags og þáverandi matvælaráðuneyti var skýrsla kolefnismarkaði og hvernig því verið háttað. Það eru ákveðnar annmarkar sem eru inn í kerfinu varðandi það hvað ný skógrækt og hvað ekki. En á sama tíma náttúrulega veitum við að eins og segir, skógarnir binda ekkert almennilega fyrir en eftir ákveðin tíma og það kannski náum við svolítið hámarki eftir einhver náttúrulega hálftrjám en eftir einhver 5 til 15 ár. En þetta náttúrulega hefur verið rosalega mikið til umræðu, engin spurning og þetta út sem við myndum vilja taka fyrir í þessu ferli og varðandi þá þennan pakka sem að snýst þennan pakka sem að þá snýst hér einingarhlutann, þar að segja þá auðvitað snýst þetta rosalega ný skógrækt og hvernig við getum ýtt nýliðun, en á sama tíma þá þurfum við að fá almennilega skilning á því hvernig þessi tvö kerfi virka, af því að eftir eru ákveðnar annmarkar kerfinu sem segja ef að þú opinbera greiðir fyrir þetta á einhverju leyti og mögulega Landaskólinn betur svör við þessu, en það sem að opinbera stutt við einhvern á, að það eitthvað sem ekki að sýta inn á kolefnismarkaði. Þetta kannski frekar með spurning varðan til þeirra aðalur sem starfa á kolefnismarkaði, á valkvæða kolefnismarkaði. Og það í rauninni hvernig hægt sé að votta þessa skóga og hvort það sé yfir höfuð hægt að koma með þá sem fullgildar einingar og inn í þessum markaði. Þannig að þetta alveg klárlega spurning sem við erum með og búin að vera að spyrja ykkur alveg á herrastíð, en þurfum við að fara að fá ákveðin svör á til þess að tryggja það að þessi afkoma að við græðum á þessu öll en ekki einungis þeir sem að fara í nýsköpun. En það varst þennan valkvæða markað Já. Hann náttúrulega mjög dreifður og lítið að sækja þangað og sérstaklega eftir að þetta álíka ríki sem alltaf var að læra á það kolefnisskatta. En kaupa vörur til þess nota og komur að borga fyrir bindingunni gegnum kolefnisskatta. Þannig að ríkið verið að taka það af okkur að nota þennan brjótamarkað líka. Utan þennan bunnaðum markað. Svara stutt að einhverju leyti já, en við megum ekki gleyma mjög yfirgripsmiklu regluverki sem komið frá sem að skilkar stóru fyrirtæki til þess að taka þátt í. Og þá erum við svolítið, það er kannski svona okkar fyrirtæki til að skýra kraftið inn og aftur þá vil að benda á að ef við náum að búa til einhvers konar unit utanum þetta sem ein grein sem einn viðskiptavinur, að þá erum við kannski komin í betri samningsstöðu gagnvart markaðnum það hvaða vörur við selja úr okkar portfóljó. Já. Þá er það næsti Björn Bjarndal Jónsson. Betur að standa hér, þannig að sjá framan í fólk. Takk fyrir, takk líka fyrir Laufey. Vil aðeins byrja á þér vegna að tengist þessu máli að þetta frábæra málþing sem var á lögum með Sælingsdal, það var svolítið meira þar sem var ekki komið inn á það. Þetta var einn besti fundur sem við hefum setið allan fyrir COVID hjá skógarbændageiranum. Það var sérstakur fundur fyrsta sinn sem að við sem að stýrum skógarbændafélagum gátum fyrst og rætt skógi og allt annað. Frábær fundur í alla staði, mjög hreinskiptar umræður og síðan kom
formaður bændasamtakanna Innaböndin og formaður Skópi, Hlynur, framkvæmdastjóri og einhverjum fleiri. Og þar var alveg töluð hrein íslenska og formaður bændasamtakanna talaði bestu íslenskuna og sagði ég er nýr formaður og ég ætla að vera í grasrótinni. Og daginn eftir stóð hann upp á fundinum og sagði fyrir okkur hvaða verkefni sem við förum í, við ætlum að vinna út í grasrótinni. Þá snýrum við hingað. Þetta frábært erindi hér, margt nýtt og gott. Ég heyri það eins og Björn Ármann, hann í grasrótinni, það ekkert farið að tala við okkur. Það er söguskýring, Austfirðingar. Gerðu það fyrir 25 ára síðan. Þeir ræddu sín á milli hvað ætti að gera á niðurskurði í sauðfjárrækt og þeir settu á stað grasrótarsamtök. Töluðu sérfræðinga í skógrækt, við gengum síðan inn í bændasamtökin með Landssamtök skógrækta og það var unnið saman að uppbyggingu skógrækt við Sunnlendingar dáðust og settu líka á stað. Aðrir landshlutar dáðust líka og stofnuðu félög og við unnum þetta í grasrótinni með sérfræðingum, með bændasamtökunum og samtala sér strax. Ég sakna þess sem skógarbóndi hafa ekkert fengið raunverulega að heyra af þessari vinnu sem mörguleyti frábær. Ég sakna að sjálfsögðu marsið í þessu, hvernig á yfirbyggingin að vera, hvernig á ráðgjörn að vera. Við fórum á stað með Suðurlandsskóla, byrjuðum við áður við fórum á stað með fræðsluna, vegna þess að vanalegur venjulegur sauðfjárbóndi, hann þekkir ekki endilega til skógræktar og varð að fara á námskeið. Hvað kostar þetta og hvernig er vinnu og það er margt í stjórnbeltarækt. Við Sunnlendingar veiðum flest stjórnbelti á Íslandi, þeir eru ekki að binda kolefni svo mikið sko. Sumir bara alls ekki. Bestu stjórnbeltar á Íslandi eru Gunnarsholti. Það er 9 kílómetrar. Þau binda ekki neitt. Það er bara núll. Vel viðhaldið, klippt, formuð, þau voru ekki að binda neitt. Þannig að taki þessa umræðu upp í okkur vegna þess að það er vont að missa þetta núna í grein í morgunblaðinu að við séum að setja okkur á stað sem er óraunhæft. Gott stjórnbelti getur bundið. Þessi umræða á að eiga sér stað með okkur í grasrótinni. Við talaðum að þetta erindi á að fara í þáttana, sem er gott, en það er líka að tala við okkur í grasrótinni vegna þess að við vitum bara ýmislegt. Annars bara takk fyrir þetta. Ég naut þess að horfa á þetta hér og hlusta og margt mjög gott, margt nýtt, skemmtilegt og ég er þar. En ég líka vil vera hinum megin þar sem að við erum cirka 1500 kennitökur, jafnvel hátt í 2000 sem höfum reynslu og talaði við okkur. Björn Ármann, þú ert góður. Takk kærlega fyrir. Þetta eru gríðarlega góðir punktar og mér langar bara að koma með eftirfylgjandi tillögu. Hér erum við náttúrulega, þetta er rosalega yfirborðskennt. Við erum í rauninni svolítið að útskýra hvað er skógrækt og hvað gengur hún. Það eru mismunandi skógar sem við getum ræktað, það eru mismunandi afurðir sem við getum fengið af þessu. Það eru einhver vankantar í kerfinu. Þetta er svolítið svona, yfirborðskennt, svona yfirferð það hvernig lítur greinin út í dag og hvernig getum við rauninni unnið á þessum hindrunum. Auðvitað þegar við eins og minnumst á það ég er ekki sérfræðingur einmitt í skógræktinni, ég er ekki sérfræðingur í heldur það hvernig við förum að stað með þessi verkefni. Þannig að þegar við förum að stað með skilgreiningu á þessum pökkum, þetta sé nákvæmlega sniðið. Okkur langaði að taka þessa kynningu fyrir með ykkur af því að eitt er það að ég setjast niður með Líni með reglum millibili og skilja betur út af hvað verkefnið stóra gengur og reyna að setja saman og næsta er í rauninni að geta átt í samtali eins og segir við ykkur. Ég er mjög svo góð að gera glæður en ég er góð að gera í að búa til skóga, alveg eins og segir.
Þannig að í rauninni það sem að ég myndi kannski vilja leggja til, svona út frá þessari umræðu og út frá því hvað svona ferlið fara af stað hérna, að þó sem þetta þessu 6 markar svona sýna kannski gróflega í hvað átt og í hvað áttum við að fara og hvaða móti við viljum vinna að betri kerfi og skilvirkara kerfi. Þegar þetta kannski svona komið í einhverju afgreiðslu, þannig að segja að við sem komum með kannski svona skýra línur með það að við viljum vinna á þessum 6 mismunandi hindrunum, eða það sé nákvæmlega tímapunkturinn fyrir okkur til að setja það eins og það segir. Og minnist ég þá kannski sérstaklega til að mynda varðandi verðskýrast. Því að ég ætla ekki að reyna að segja einhvern að ég viti nokkuð það hvernig á að byggja afreiðslu. Hvað þurfum að gera til þess að það verði sem skilvirkastur að halda fyrir greinina. Og það nákvæmlega þessara ástæður sem við þurfum að eiga þetta samtali eins og segja saman. Og saman náttúrulega með vátryggingar. Í rauninni, en sem ég kannski reyna að segja að með því að kortleggja þessar hindranir og þessar mögulega lausnir, þá erum við kannski svolítið að reyna að benda á, hér sjáum við fyrir okkur við gætum unnið að einhverjum lausnum, en við þurfum að gera það í sameiningu. Af því að eins og segi, ég hef ekki lent í sveitarfélögum þó sem ég hef hægt sögur hvernig að lenda í skipulagskaosi eins og búið að minnast á þessari nýliðin eða öðru slíku. En þið vitið best hvernig hægt að gera þetta á sem skilvirkan hátt. Og það það sem við viljum gera. Við viljum koma með tillögur til viðkomandi aðila út frá ykkar reynslu sem eru tillögur að því hvernig hægt að gera þetta skilvirkara, þannig að báðir aðila vinni. Þannig að ef við ekki bara líta á mig og mögulega myndi hlýna í þessu tilliti sem svona einhvers konar mediator, þið eru sérfræðingarnir og við aðstoðum okkur við það að skilgreina þessa pakka, aðstoða okkur við að eiga þessa samræði við opinbera. Þannig að við getum tekið þessi skref og dregið greinina aðeins áfram inn í framtíðina. Já. Þá komið að, ég byrja þig að kynna þig. Hljóðið er gott að fundar á það. Hvað ætlum að segja á það? Kannski komið þarna. Ég hef þótt við ekki vilja stíga á tærnar á neinum, ekki gera neitt misjafnt og það verður að hræri saman pottinn, skóra til skjólbertar, skóra til landgræðslu, indiskóum, sveppagleði, timburrækt og einhverju öðru. Sveitarfélögum til dæmis vorkunn, eins og ég skilði þau trúa því að ef það leyfðu skógarekstar þá megi ekki höggva. Ég get ekki losnað við hann aftur. Á hinn bóginn skógur oft bara svipað og gras í túni. Það ætlaði vera og ekki erlendir sem eru kolefnisskógar eða orkuskógar. Þessi ætlaði vera stutt. Mér skóð þessi aðgerðingi sem kom þarna áðan, hún þarna einhver byrjun. Ég vil sérstaklega biðja við þorum að taka umræðuna, við þorum að skipta. Ég til dæmis tala við þeim á Land og skógi þar sem að ég hef bara ráðist á mig látum að ætla að fara að flokka þetta í sundur. Þetta væri alveg ómögulegt því að má ekki gleyma því að margir af frumkvöðunum voru að berjast fyrir þessu og þetta var þeim hjartast mál. Ég má horfa hérna á Öskjuhlíðina sem dæmi, þar sem að barntré sem komin á lokahöggi eru orðið bara indi og sáli og fullt af fólki í staðinn fyrir að rækta útvegsluskóg, ef þetta var útvegsluskóg, eða var þetta timburskóg. Hvað ætlum við að hafa hvernig að fara og mér langar eiginlega til að við vorum að flokka þetta og það getur orðið leiðbeining til dæmis til sveitarfélaga, því það bara ekki sama hvort að vera að rækta ykkur holt og móa og þá eina rétta plantan gamla virkið, eða hvort að vera að rækta skóga til tekna sem það timbur eða jólatrí eða whatever. Mér langar til að við bara þorum að taka umræðu eins við aðra bændur, sjá þarna á kolefnissporinu hvað við erum að gera lítið við að hitt sem þó sannlega mest landnotkun, sem óheft beit og land sem óhæft. Það má alltaf taka þá umræðu henni. Takk. Næst á verðarskrá Jóhann Gísli. Fundarstjóri, góðir fundarmenn. Ég ætla takk fyrir þessa vinnu, Ragnheiður. Þetta
það var svolítið upplifilsi fyrir mig á Kolefnisbrúarfundi fyrir ári síðan, en þessi manneskja steig þar inn. Og hún talaði svo rosalega mikið að ég alveg vissi bara ekkert hvert við vorum að fara, það var bara þannig. Og mér leist strax mjög vel á þetta allt saman sem hún sagði og það að koma hér svolítið að því fram. Ef hún sagði mér nánar hvernig hún ætlaði að gera þetta og það var reyndar á búnaðarþingi og bak við okkur var hljómsveitarspil eða eitthvað og ég heyrði ekki neitt sem hún sagði, sko. Það var bara þannig, þannig að þetta bara ránaði með þetta. En þá var eiginlega gengið á það að fá hana til þess að koma inn í þessi mál. Og það var nú aðalega út af kolefnismálunum sem vorum að hugsa þetta þá en nú þetta gengið lengra sem bara gott og ég bara fagna því að þetta komið á stað. Það alveg eins og ég bara tek undir með Birni að áðan, hann sagði að það þarf að tala við fleiri og þetta bara byrjunin, Björn. En við þurfum svolítið að ganga hratt núna vegna þess. Og ég sagði það hér í fyrra, held ég, á þessum sama fundi, að við erum að fara inn í búvörusamninga. Og það gífurlegt atriði fyrir þessa grein að koma mjög sterkt þar inn í þá umræðu og ef við ætlum að ná peningum út úr þeim samningum, þá þurfum við að ganga þessi hratt núna og við þurfum að eiga þetta samtal mjög fljótt núna að hvernig við ætlum að gera þetta og hvað við ætlum að leggja áherslu á í þessu, nákvæmlega þessu plaggi. Því að við fáum örugglega ekki allt, en við getum farið á stað. Næstu búvörusamningar verða til 4 ára, 10 ára, guð má vita hvað. Þannig að við þurfum að vera svolítið með það á hreinu í hvað ætlum við að fá pening. Og ég hef nú oft talað það að ég vil náttúrulega ná peningum á land og skó öllum saman og fá bara starfsmennina til okkar sem væri bara mjög gaman. Og ég held að við getum ráðið við það. Við værum bara eins og eitt gott verkefni sem var hér áður, sem Björn og meðalans Björn stjórnaðinn og einn af framkvæmdastjórnum hér, sem við getum alveg ráðið við. Við getum alveg ráðið við að vera með þessa skóga sem bændaskóga, alveg. Og stjórna þessum peningum sjálfur, með góðu starfsfólki. Það er ekki vandamál, við þekkjum það Björn, að þetta er ekki vandamál. Nei, þannig að við þurfum að hugsa svolítið hratt og við höfum fólki til þess og Ragnar, þú raðar þessu saman með Hlyn og Hlynur hann var í basli að raða þessu saman en það er komið og ég bara fagna því. Takk. Já, takk fyrir. Hrefna, þú hefur? Já, ég kemur á að þakka fyrir að gera það þá sem skógarfólk þá er ég alltaf mjög ánægð að sjá ákvæði að bændasamtökum á því sem við erum að gera mér bara frábært og tímabært og bara vonast til þess að fleiri vilji taka þátt í því að skóga með okkur, þess að okkur skógarbændum, eins og segir þetta. Það eru náttúrulega ýmis ljón í veginum, við vitum það, en það kom að sinna þeim. Ég vildi bara taka undir það sem Björn sagði áðan, mér fannst það ég er sammála Birni þannig ég segja eitthvað við sammála með margt þannig að það verður ágætt. En þegar Björn talaði um grasrótina, ég er bara hjartanlega sammála því, en ég vil þá líka bara benda á það að ég lít á það sem svo og ég vona að skilja það líka að ég sviði mitt ræktur að við förum með skólatöluöldinum og ég lít á það sem bara okkar stærsta hlutverk að þjónusta þá sem eru með samninga við okkur og við erum alltaf að reyna að gera betur. Það fyrir maður svolítið tími í stjórnsýslu og annað slíkt en það eru alls mál í gangi hjá okkur sem eru bara gagnleg og ég finnst ég að samfélagið getur mikið meira. Þannig það ekki bara grasrótina, það líka á okkur sem bara þjónusta grasrótina og öll svo vinna sem í gangi innan þessu okkur, annarkvæmt bara yfirstandandi eða búin að kannski nýtist í eitthvað. Þannig að bara að gera að nýta
og mér langaði kannski bara líka að því að áður en að fundurinn byrjaði áðan Jóhann, þá spurðirðu mig hvað væri stórt hlutfall af þessum fjármunum sem færi til skólakerfi á lögbýlum og fjárlögum, hversu hátt hlutfall væri við að útdeila. Ég kallaði okkur eftir þessum tölum fyrir árið 2024 frá það Ólöfu núna á áðan. Við fengum einhver smá yfirkeyrsla hjá okkur á milli ára sem er kannski gott, en það er betra að fara aðeins yfir heldur en að vera undir, þannig að við erum að nýta þetta fjármagn alltaf. En af þessum 445 milljónum sem við vorum til úthlutunar í fyrra, mínus mögulega smá þá yfirkeyrslu frá 23, það voru 429 milljónir tæpar í beina styrki. Þannig að við erum að nýta þessa styrki, þetta sem kemur á fjárlögum, það er að fara til framkvæmda. Þannig að það þarf að hugsa það líka að fara aðeins overheadin á þessu öllu saman og öll þessi kerfi og allt saman. Það er töluverður pakki en ég er ekkert að það er bara eitthvað sem þarf að finna úr sögðu til, en bara þannig að þú veitir að því að þessi peningar Takk fyrir það. Já. Þakka fyrir Rönnu. Það er ekki fleira valdarsjóðandi Ragnheiður þarf að fara að komast, þannig að við skulum nú þetta enni ekkert að Það er bara mjög góð punktur líka með samtala við Landaskóla. Þetta er kannski líka eitthvað sem við höfum lært af öðrum bókunum. Við höfum verið að taka þess að núna í vinnunum við útlagsvægus og bænda sem verður til umfylgjunar dag líka. Þar höfum við verið svolítið dugleg að bara vera í einu sambandi við opinbera aðila, hvort sem það er hjá Umhverfisstofnun eða hjá viðeigandi ráðuneytum. Og í rauninni teljum við svo að við séum að græða mun meira með því að vera í þessu samtali við viðkomandi. Það eru, svo að veiðist, allir í öllu kerfinu með mikið vilja. Og ég held að það sé alveg við náum að virka í rauninni samtali bæði við grasrótina en sömuleiðis við Landaskóla og við ráðuneyti og hafa þetta með svona, reglubundnum hætti, þá mögulega náum að leysa ennþá meiri hreyfingar og læðingi og mögulega með að þeim skilvirkar niðurstöðum það hvernig leysa má viðeigandi áskoranir í kerfinu. Takk hérlega fyrir mig, ég ætla að þjóta og ef þið eru með spurningar þá bara láta það hrynja á Hlyn Þetta er komið, þetta erindi. Og við höfum nú örlítinn tíma en þá ef að menn vilja ræða skýrsluna hennar Laufeyjar, þá höfum við einhvern tíma en þá Björn Bjartar. Fundarstjóri góðir skógarbændur. Ég vildi standa hérna upp vegna þess að ég held að ég sé svona með þeim eldri og þakka stjórninni fyrir gott starf. Laufey fór vel yfir hvað er búið að vera að gera á síðasta ári. Þessi listi sem er búið að vera að gera núna er lengri en áður og dýpri. Og ég skora bara á stjórn sem verður kosin í dag að halda áfram þessu mörgu góðu störfum. Við erum búin að taka þátt hér í smá umræðu framtíðina. Sjálfur ætla ég að fá að standa hér upp í dag og leggja til að tillaga sem að stýra þessu að við fáum að draga Land og skóg inn í þessa vinnu með okkur. Þar eru sérfræðingarnir og þar er þekkingin en það kemur ljós hvort að sú breyting á tillöguna er fram að ganga. Aðeins meira varðandi það sem sagt var hér í Laufeyju áðan að hún talaði tryggingar, bara hafa það á hreinu þetta er að tala tryggingar á skóg. Ég er oft spurður á því af hverju á maður að vera í bændasamtökunum. Og ég hef nú sagt það nú aðalega vegna þess að það eru góða tryggingar. Og við láta ykkur vita það reyndi á hjá mér
tryggingamál bændasamtakanna, það eru slysatryggingar á fólki. En því miður að við sem höfum vonda gemtölu að við erum ekki lengur slysatryggð en þið unga fólki þeir eru slysatryggð og svo slysatrygging er virkilega góð. Þannig bara að það sé að fara út í gaslandina. En varðandi hina trygginguna, ég hef oft fengið símtal frá Hlynni og hann að spila með tilbúin að ræða við lögfræðing bændasamtakanna varðandi tryggingamálin sem að komst inn áðan, það er sett skógatryggingarnar og ég segi bara alltaf já, en lögfræðingur bændasamtakanna er mikið að gera og ég hef ekki fengið tryggingu, en þessi mál eru ákvæmlega einföld, segi ég, við vorum búin að fara alla leið, eina sem vantaði það var smá lagabreyting á Alþingi. Annars eru tryggingafélög á Íslandi tilbúin að fara að brunatryggja skóga. En þetta þarf ekki að vera flókið og vonandi verður grænt letur á þessu eftir ár. En ég vildi bara þakka fyrir starfstjórnar, virkilega búið að vera fínt starf hjá okkur og margt sem að þeir eru að taka upp í þessari vinnu. Þannig að ég er bara stoltur Skógabjörn. Takk. Þakka þér fyrir Björn. Eru fleiri sem að vilja taka til máls undir umræðum skýrsluna, stjórnar? Þá ætlum við bara Laufey að gefa þér orðið. Já, ég var að velta í hlutu og sýningu drög að stefnu stjórnar eru, fyrst við höfum þarna nokkra mínútur og býtum við, það er nú vafrar hérna. Vegna þess að eins og Ragnheiður talaði þá er þeirra vinna einhver leyti byggð á á þeim pælingum og ég veit ekki einhvers staðar. Ertu búin að breyta síðan Hlynur frá því að við Ok, já, ég skil. Fyrirgeðu, já. Þú vinnur of hratt. Hefur eitthvað sagt þér það áður? Næsti gluggi, segir þig. Þannig við. Já, þetta er streymið, það er næsti gluggi fyrir neðan. Músin hlýðir mér ekki alveg. Nú er hann að hugsa. Vegna þess að það væri voðalega gaman að við værum öll svona það bil sammála hvert við erum að fara og þannig að ég held að sé skynsamlegt að við notum tímann kannski til þess að horfa á þetta. Hvaða klukka er rétt? Er þessi hérna rétt? Hún er svo fljót. Hún er 20 mínútur yfir, ok. Já. En sérst, hér er þetta plagg, nú langar mér bara að spyrja, var einhver búinn að lesa þetta áður en hann kom? Björn náttúrulega. Já, þetta er nú ætlum ég ekki að reyna að halda þið fram að ég lesi alltaf allt fyrirfram þegar ég mæti og fyndi, karlar ekki að mér. En hér sérst þetta verður lagt fyrir tillaga á eftir og bara svo ég renni yfir hvernig þetta byggt upp, að þá erum við að vinna með þessa 3 þætti. Við erum að horfa á að skógarnir séu auðlind og síðan að í þessu máli skiptir búseta og samfélag máli. Það sé ekkert endilega tilgangurinn að byggja bara skóg af því við ætlum að koma upp skógi, heldur viljum við að skógurinn hafi einhver tilgang í sínu samfélagi. Og síðan verðum við náttúrulega að horfa á það að við vinnum út frá sjálfbærni, svo við skilum landinu í betra standi til þeirra kynslóða sem á eftir kom. Það er bara á því berum við ábyrgð. Þannig að hún er sett upp þannig að við reynum að flokka áhersluþætti undir viðkomandi yfir fyrirsagnir og síðan er í kjölfarið einhver greining á því, eða greinagerð hverju við erum að velta fyrir okkur.
Já, þannig ég ætla bara að leyfa þessu að vera hér. Hlynur, hvað heldur þú með tíma? Er eitthvað fleira sem við getum rætt fram að hátíðishlé eða eigum við að taka hátíðishlé fyrr? Ok. Já. Já, ég veit svo sem ekki alveg hvað væri gáðlegt að ræða í kringum þetta. Er eitthvað spurningar sem að svara þessa vinnu eða á ég að reyna að segja meira frá því hvað við vorum að hugsa? Ég kom með eina pæling. Sjálfsöglega sett í gegn tvisvar, satt í nefndinni og mér finnst þessi stefna, ég hef ekki búið að kalla eftir mér í mörg ár og ég fagna mjög og hún sé komin. Ég hef búin að vera allt og lengi í félagsmálum. Þegar ég vann hjá ungmennafélaginu þá voru við bara ein heild á Íslandi, allir ungmennafélag. Saman hvort að voru einskráði ég að setja félag ekki. Og það eina sem að fer kannski svolítið í mig, það eru við og þið. Segja að félagar skópi eiga að fá góða ráðgjöf og fræðslu. Við finnst bara allir skógarbændur á Íslandi eiga að setja við saman borð þótt þetta sé okkar stefnu. Að vera ekki að taka út okkur sérstaklega sem erum í skópi. Þetta segja bara að skógarbændur á allir Íslandi eiga, en kannski engin sammála mér en ég bara svona gegnum árin að hugsa þeir bara heilt. Við erum 15-20 skógarbændur, allir eiga að fá góða ráðgjöf og góða fræðslu. Já, ég held að þetta sé í sjálfu sér eitthvað sem við ættum að geta brugðist við bara mjög spennilegt. Auðvitað náttúrulega erum við alltaf að velta fyrir okkur stundum verðum að pínu árgur yfir því allir hínir skógarbændir sem ekki löngu komnir inn í bændasamtökin og maður fyrir að velta fyrir sér á ég að vera að vinna fyrir alla eða á ég bara að vera að vinna fyrir þá skógarbændir sem eru innan bændasamtökina. En í Þetta bara einu landssamtökin. Þetta eru einu landssamtökin og ég held að það sé full ástæða til þess að laga þetta. Ég get að leysa ríkum gjaldtöku, það sé bara gælskráin á ráðgjöfinni og þú hefur félagið auðvitað. Þetta er þannig að þú verður að borga aðeins meira á námskeið, meira fyrir ráðgjöf ef þú ert ekki félagið. Ég segi það, að leysa það með gjaldtöku, en það námið. Jú, það getur alltaf ekki dólegt að það er einhverja svoleiðis leiðir, sko. Alveg reynd, já. En deila allir sömu rómantísku sýninni og við Bjarni að við viljum bara að skógrækt sé sjálfsagður hluti af öllum landbúnaði. Nú er ég bara að tekja upp í okkur bæði. Að á hverju búi sé sjálfsagt mál að menn séu með skóg, menn séu með skjólbelti. Og þetta bara styðji hvert annað í að já. Já. Og það fór heilt sveitarfélag á hliðina því að það var skóggjast í þessum skógi. Það fór nokkuð sveitarfélag á hliðina vegna Mosartanga. Ég var fjallinu svona ráðfólk á það sett ég. Ég svona aðeins að velta fyrir þessum mörgum sko. Ef ég bóndi og hendi maís í túnið eða hann, það var öllum saman. Það er engin neitt með það að gera. En nú er ég bóndi að ég hendi trjám í túnið. Það voru allt brjálað. Og ég vil bara minna það að forfeðrum okkur tókst á útrýma skógi á Íslandi á svona 50-100 árum og voru þó hvorki með Roundup eða vinnuvélar. Þannig að sko, ég held við verðum að fara að þora að taka þessu umræðu skóg sem landgræðslu til heiða og krútlega út að lappa og börnin og allt það og skógrækt sem atvinnuveg. Ég er alveg sammála því að þetta skiptir óskaplega miklu máli og manni líður svolítið núna eins og maður fari bara hreinlega inn á sko jarðsprengjusvæði. Hvað þá maður segir frá því að maður hafi einhvern tímann plantað niður stafi fyrir sko, þá
hún er bara von. Já, náttúrulega, já, er ákveðin hægt að maður sko fyrir færi bara fljótlega. En hérna, já, en þetta við erum að glíma við ímyndar vandamál, sko. Já, Við erum bara að halda áfram ekki að berja og ekki gefast upp. Við meðum löngu byrjuð að tala þetta. Það er hægt eins og þú sagði, það er hægt bara með skó, þú fara til kornakur eða ávaxtapakur inn í þessu. Þetta er alveg, það er mögulegt ekki. Já, þetta er bara að vita. En ég bara að þessa umræðu skilgreining á óreglu sem hvernig viljum við sjálfskilgreina eftir sem við höfum nótnar skilgreiningar í óregluverði ekki óreglu. Ég hef alltaf talsmaður þess að óreglu sem verði skilgreining til landbúnaðarins skilgreining aðskilgreiningarna og þetta kemur það fram að því mjög ánægðlega að þetta sé bara hlut í allan. Það verði ekki sagt í annan. Það er bara höfuð allir ára mál og ef við skiptum það ekki inn í okkar stefnu, þá var ég ekki að pakka okkur. Ég hef mjög ánægð þetta ekki. Svona höfum við einst að tala innan varðandi þessi mál. Ég er mjög ánægð með þetta og ég er ánægð með þetta er ekki stefnu. Það er gott fyrir. Kjörðsvöld. Nú talaðum við að segja stefna útreynadeitar skógabænda og ef við skilja rétt, þá kom fram hjá þér, það verið 185 skógabændur í innan BÍ. Já, en ef ég heyri líka rétt, þá var kannski 1500 skógabændur á landinu. Þannig að ég velti fyrir mig, hvernig er hægt að vinna stefnu fyrir skóla, öðruvísi heldur að opna þeim sem að stunda skóla og með aðeins með einhvern hætti. Og nú eigum við eitthvað sem heitir félög skógabænda allt land. Af hverju hafa þessi drög ekki farið til umræðu þannig að til almennu skógabóndi fá að taka þátt í þessu í fyrsta lagi. Og svo öðru lagi, til þess að fjölga í skógum, þá finnst mér að við hljótum að þurfa að vita hverjir eru hagsmunir okkar að vera í skógi. Ég veit að þetta með tryggingamáli, ég veit ekki að maðurinn minn hann er að noka á þannig að það er ekkert úr tryggingum að þetta er með flóð. En hún hljóta að vera einhver aðrir hagsmunir og af hverju er það ekki bara hægt að skýra það á mannamál til þess að þessi 1350 skógabændur vilji þá ganga til þess. Vilji taka þátt og vilja hafa áhrif í þá átt að það verður til stefna fyrir alla skóla til landinu, ekki bara sem fyrir. Já, þetta er allt þetta er allt gildarspurningar, samanlega. Og ég bæta við Já, þetta er allt gildarspurningar. Varðandi stefnuna þá þetta ásakast nú kannski fyrst og fremst af tímaskorti að klára þetta fyrir deildarfund. Að vera að koma með einhvern drög sem við gætum kynnt á deildarfundi, að við sáum ekki fyrir okkur að við næðum þessari umræðu. Og við erum bara allt og sein að skrifa þessa stefnu. Það verður líka að segjast eins og er. Ég einhvern veginn vil horfa á þetta þannig að við lítum á stefnuna sem svo að hún verði til umræðu á hverju ári. Þannig að þetta sé ekki eitthvað sem er samþykkt í eitt skipti fyrir öll, heldur verði tekið til athugunar og vonandi verður þá leiðin núna svo að þetta fari til umræðu hjá skógabændafélögunum núna, eftir þennan deildarfund. Þannig að það verði hægt að koma á framfæri athugasemdum og breytingum og gera það sem þarf að gera. Við erum samt líka í vandræðum, já, fyrirgefðu Bergþóra. Já, ég hugsa að það var eftir að koma því inn í tillöguna þegar þetta er lagt fyrir. Ég fara að byrja
Nú það er að segja að það verður ekki bæði haldið og sleppt. Allir verður að leggja það stefnu fyrir þá skólabændur sem eru partur af bændasamtökunum. Ég var ekki eitthvað hrifinn að við gengum í bændasamtökunum og það er staðurinn. Annarkort erum við að vinna með þeim út að þá að vagnin með okkur að vinna fyrir hagsmunum skógarbænda sem part af bændasamtökum Íslands. Og þar með er þetta bara skrifað af þessum hópi til að trykka inn í bændasamtökum. Já, þarna eru svona hluti sem við erum að lýsa eins og þetta sé landbúnaður eins og hvernig landbúnaður. Við ættum svo til að fá skjól af því og vera talin með. Getum held ég ekki verið bæði haldið og eftir. Ég held að þessi komin er að tími til þess að við reynum að tala skýrt og þannig gott ekki það. Þannig erum við að segja bara að þetta sagði mjög skýrt. Við bara lítum á þetta svo hvernig landbúnað, við erum að vera höndluð eins. Og það getur ekki bæði verið það og áhugamannasamtök. Já. Þetta er líka bara mjög gett sjónarmið. Það er bara þannig og við gætum velti bara fyrir okkur fram að því að við afgreiðum tillöguna sem verður hvaða stefnu við viljum taka þessu. Hvort við viljum bæta eitthvað inn að þetta fari til kynningar en landshlutafélögin eða hvort við viljum að landshlutafélögin geti haft áhrif eða ekki. Það er eitthvað sem ég held að við þurfum bara að bræða svolítið með okkur og ég persónulega, mér fannst einhvern veginn alltaf mjög lógískt að gangi í bændasamtökin vegna þess að bara þannig er minn uppruni og ég bara er alveg búið og mér finnst þetta einhvern veginn bara að passa saman, að vera með allar búgreinar og ég plantaði þessu skjólbelti bara sem krakki heima og allt þetta og þetta var bara einhvern veginn hluti af þessu, en en ég held að við þurfum bara að hugsa þetta og og við erum bara sem Já, það við höfum rætt að töluvert og svo sem ýmislegt gert og reynt til þess að ná því og já. Ég það bara hvergi hafa komið skýrt fram hvernig hagsmunirnir eru. Það hefur svo sem ýmislegt verið gert eins og það hefur farið kynningu á orlofskostnaðinum verið búið í gegnum bændasamtökin og lögfræðiþjónustu og alls konar einhverju svoleiðis en við höfum kannski ekki náð að koma þessu skilaboðum nógu skýrt á framfæri. Það er ég held að við getum alveg meðgengið það. En þetta er ekki, svo er þessi landræði með að fólki sem eru að vinna með innan bændasamtökin er ekki sama fólki við erum að vinna með í landshlutafélögum. Það er vandamál, það er sannarlega vandamál. Við vorum öll í bændasamtökum. Landssamtök skógareigenda voru í bændasamtökunum allir félagar. Síðan það skópi stofnað og gerir þessi undir og stórmerki að við erum ekki skráð sjálfkrafa inn í bændasamtökin, hver og einn þurft að sækja um. Það var virkilega vandamál. Og nú ég tek bara undir sjálfsögðu með Jóhanni og ykkur sem er að tala um þetta, að það að gera átak að því ekkert að tala eitthvað fallega, að bara búa til ykkur til þess bara upp á gamla mátan, ykkur góðan bækling og senda á þessa 1500 aðila og segja bændasamtökin, skópi er að gera þetta frábæra, sjáðu töfluna en hefur á það. Það væri nú ekki gaman að láta þessa 1500 skópandi vita á þessari töflun. En ég veit að það er ekki sendt út. Það er bara þögn. Þess vegna á að gera þetta bara skipulega. Við höfum tíma til þess að ræða þetta nánar og eftir þegar við tökum tillögurnar fyrir. En nú skulum við taka hádegisvél. Við láta klára matinn.
Og þó þið séð kannski að klára kaffið og svona, skulum við bara halda áfram með umræðuna og reyna svona að standa tímaplan. Og næst á dagskránni eru tillögur lagðar fram til afgreiðslu og það fyrst á dagskránni stjórnsýslunefnd Dagbjartur Bjarnason. Hann með það. Og Laufey hérna í tölvumálum. Ég aðeins að fikta hérna. Ég bara fór það mér. Nei. Sko, ég hérna að spáði hvort ég verði ekki bara að tengja í lífinu. Já. Ég ætla hérna að færa á milli. Sko. Já. Sko, ef ég Nei. Sjást, eitthvað frosið á Svona, tillögur. Ég verði að gera það sem ég verði hérna. Þá stend ég bara hérna eins og fáið. Fundarmenn og gestir, ég ætla að kynna tillögur sem að stjórnsýslunefnd sem að voru þó nokkuð margir aðilar sem koma að og það auk mín Þorsteinn Pétursson, Hjörtur Bergmann, Kári Steinar Karlsson, Sigfús Jörgen Oddsson, Lilja Sigurðardóttir, Línu Gauti og Bjarni G. Björgvinsson. Og síðan hafa komið fleiri af þessu máli. Fyrsta tillagan sem að við smíðuðum var tillaga evrópskt samstarf að hún hljóðar svo: deildarfundur búgreinadeildar skógarbænda haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025 leggur til að formfesta samstarfi samtök skógarbænda í Evrópu. Og við ætlum að setja þessa tillögu fram og kjósum hana hér og síðan þetta tekið upp fyrir okkur. Því við ætlum að senda þetta til aðila í Evrópu sem að eru inn í þessum CEPF samtökum og ætlum þá að gera þetta á ensku. Og þannig að við ætlum að kjósa þetta tvisvar með handuppréttingum og þá kjósum við fyrst á íslensku til að sjá hvort að þessi tillaga verði samþykkt og ef hún samþykkt þá gerum við það aftur á ensku. Ég tala nokkur ensku orð. Og þá látum við fundarstjóra og berum við fram þessa tillögu samstarf. Þá berum við þessa tillögu upp og þeir sem eru henni samþykkir vinsamlega skerið merki. Já, takk fyrir það. Einhverjir á móti? Steinvin, ertu ekki bara? Já. Já. Þá skoðast þú tillaga samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Viltu ég fara að tala ensku? Nei, ég skal taka það. Ég nú ekki góður í því en ég skal prófa það. Dear European friends, we will do the vote about the participate to CPF. Our European Forest Farmers Alliance. Please raise hand who is positive with the proposal. Raise hand who is against the proposal. Nobody is against, so the proposal is agreed. Thank you. Þá erum við búin að uppfella það.
Tillaga 2 er auki fjármagn til skógarbænda hjá Landi og skógi og þetta er umverulega endurflutt tillaga frá fyrra ári með uppfærðum tölum að hluta. Deildarfundur búgreinadeildar skógbænda í BA haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025 hvetur stjórn Bændasamtaka Íslands og Land og skóg til að berjast fyrir auknu fjármagni til nytjaskógræktar og lögbýlum til plöntukaupa, skjólbelta, snemgrisvinna, slóðagerða, girðinga og annarra tilheyrandi framkvæmda. Þá berum við þessa tillögu upp til kosninga. Já, þá berum við þessa tillögu upp. Þeim sem eru samþykki, gefur merki. Já, og einhver sem er á móti. Samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Já. Ég langar að fá að skjóta einu inn hér. Við þurfum að fórsetja því að það er sóttum framkvæmdir 458 megnir. Það var ekki framkvæmt fyrir núna 428. Það verður bara helst ekki láta það gerast. Það var ekki annað. Við erum með tillögu 3. Deildarfundur búgreinadeildar skógbænda í BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025. Samþykki tillögu frá laganefnd í BÍ breytt utanumhald búgreinaþings og ítarefni er á PDF-skjali. Já. Það var náttúrulega allir keypt sér þetta skjal þannig að þeir eru í stakk til að kjósa það. Er þetta ekki linkar hérna, Hlynur? Nei, þetta er ekki. Ég gat ekki opnað. Ég hef ekki klikkað. Já. Það er ekki hægt að opna þetta. Þetta snýr raunverulega að því að getur þú hendir líka á því? Það snýr raunverulega að því þessi að fyrirkomulagi verði þannig að í staðinn fyrir að það verði eitt deildarfundur og eitt búnaðarþing og þetta verði í tölvulagi þá verði þetta í einu lagi. Og þetta er fyrst og fremst til að spara peninga. Þetta býr til vandræði þannig að þá þurfum við að hvað segir það er eftir þessi músin er. Já, þetta er raunverulega að grasrótarvinnan þarf að koma fram fyrirfram og vera mjög vel unnin. En þetta er tillagan. Við skal snakka hana þannig við sjáum hana betur. Hér er umfjöldun hvað er að gera og þetta er þá útfærslan sem þau sjá fyrir sér. Þetta verður 3 daga viðburður. Á fyrsta degi verði setning. Núna sett almenn umræða landbúnaðarverðlauna samtal við stjórnvöld og þjóðarinnar. Helgar landbúnaði úthafi og málum sem snerta bændur og landbúnaði sem tengd. Það eru 2 deildarfundir. Fundir í búgreinadeildum þar sem rætt eru málefni einstakra búgreina og kosningar í stjórn í deildarinni ef á við. Fulltrúar ráðgjafarfélag ræða fagleg málefni og tengsl við BÍ og hafa eftir atvikum áheyrnarrétt á fundum búgreinadeildar. Dagurinn er þá helgaður einstökum búgreinum og málefnum aðildarfélaga BÍ. 3. dagur ársfundur
málefni bændasamtakanna og dótturfélaga, aðalfundur, kosningar í þarf, framvikning reikninga, stefnumörkun, afgreiðslu mála. Það verður starfi bændasamtakanna, félagskerfi bænda og landbúnaðarmála. Ég held, ég veit svo sem ekki hvað ég á að segja meira þetta að kannski, nema ég held að þetta krefist fyrst og fremst þess að hver búgrein sé mjög öguð í sínum störfum og sinni sínum málum mikið fyrirfram, þannig að þau málefni sem þurfa síðan að fara þá til BÍ, sérstaklega þar til umræðu, þau þurfa að vera mjög vel ígrunduð og þau þurfa að vera búið formvinna þetta vel til þess að þetta gangi þokkalega. Já, takk fyrir það, Laufey. Tillaga, já, við höfum eftir að kjósa þetta. Já, kannski ef menn hafa einhverja örstutta athugasemdir við þessa tillögu áður en við greiðum atkvæði. Það svo ekki, þannig að þá biður þá sem eru samþykktir þessara tillögu rétt upp hönd. Og einhver sem að væri á móti, það ekki samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Tillaga 4 framgang skógræktarverkefna í loftslagsvegvísi BÍ og það sama rullan deildarfundur búgreinadeildar skógarbænda í BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025. Beinir því til stjórnar BÍ að í komandi búvörusamningu verði unnið að því að tryggja framgang þeirra skógræktarverkefna sem tilgreind í nýjum loftslagsvegvísi BÍ. Og allir náttúrulega búin að kynna sér loftslagsvegvísi BÍ, þá kjósum við bara þetta. Enginn sem svo að ræða neitt. Já, fundarstjóri, fundarmenn, ég raunverulega búinn að leggja fram, ég gerði það í morgun tillögu við þetta hér, að mér var alls ekki sama þegar ég komst að því að það væri verið að búa til framtíð fyrir skógarbændur á Íslandi á þess að við værum höfð með í ráðum. En hér komið tillaga sem að fer fyrir búnaðarþing og ég á ekki vonað öðru og hún verði bara samþykkt samhljóða. En ég ætla að leggja til að til þess að fá svona faglega umræðu inn í þetta að Land og skógur komi inn í þessa vinnu og þess vegna breytingatillagan þannig að verði unnið að því að koma í sambunni við Land og skóg. Unnið að því í sambunni við Land og skóg að tryggja þeirra skógræktarverkefna. Og þarna tel ég að allavega ég sem skógarbóndi mér líði betur með að vita sérfræðingar Lands og skóg sem að vita allt okkur, allt grasrótina, hvernig við vinnum og hvernig þetta var byggt upp, komi inn í þessa með faglegum vinnubrögðum. Sjálfur hef ég góða reynslu af því að ég hef búin að vera með nefnd í vetur til þess að finna út svona hvað við getum notað skógana okkur í. Og mér lánaðist að fá 2 fulltrúa frá Land og skógi inn í á nefnd, hrefna þið voru mjög góð og björguð okkur og ég held að skýrsla sig í kynning dag hefði ekki verið svona góð nema að hafa Land og skóg með. Takk. Takk að þið fyrir, Björn. Viljið ræða þetta fleiri? Þá ætlum ég að bera upp þessa breytingatillögu að það sé bætt inn í tillöguna Land og skógur eins og Laufey búin að gera þarna. Þeir sem að samþykkja það gefur merki. Einhver á móti. Einn á móti. Það er samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta, einn á móti.
En þá tillagan borin upp eins og hún núna með þessar breytingu og þeir sem að samþykkja það, gjörðu svo ekki að merki, samþykkja með þessar breytingu, já. Einhver á móti? Enginn á móti því, þannig að það samþykkt með öllum breytum atkvæðum. Þá komið að tillögu 5 í sambandi við framkvæmdaleyfi. Deildarfundur búgreinadeildar skógarbænda í BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025. Beinir því til stjórnar BÍ að unnið verði að einföldun á afgreiðslu umsókna framkvæmdaleyfi í skógrækt og skógrækt verði skilgreind sem landbúnaður. Einhverjir sem vilja koma með athugasemd, gjörðu svo vel, Jón. Já, eða fyrir þá skógrækt eða landbúnaður. Það er skógrækt. Já, en jarðskipulög. Hvað segir þú? Ég ekki viss að skógrækt sé landbúnaður. Og það sem við gerum sé landbúnaður. Hvernig þetta brjóta það upp og segja þessi skógrækt landbúnaður en ekki þessi? Þarf það að vera bóndi eða eitthvað vera í skópi? Þarf það að vera í skópi til að gerast skógabóndi eða hvernig? Ég aðeins að halda að ég sem er sett í þungstífi að vera sett í með alltaf öllum öðrum sem er mögulega hægt að skópa líka til vona heldur en segja. Og ég held að vera bara að ég heiti það innan skipulagi hjá sveitarfélögunum að ég held að landbúnaður í Borgarfirði eigi auðveldar aðkomu að skipulagi heldur en skógrækt undir alls konar öðrum formum. Þá er ég að tala um þennan ótta að illar plöntur taki landið yfir og skemmi bara framtíðarmann okkar og það sem að Veitar þá að land sem er landbúnaði, þú getur sett álnar, þú getur sett skóg eða hvað sem er. Einhverju fleiri? Gjörðu svo vel. Ég velti aðeins fyrir þegar það segir að skógrækt verði skilgreind sem landbúnaður. En er það ekki þannig í dag að skógrækt og landbúnaður, þá erum við að tala um hefðbundinn landbúnað, er ekki sikur áður? Það er með að nefna svo að mikið alltaf heitt hatt. En er það ekki það sem við erum að reyna að setja þetta á heitt hatt þannig að við séum ekki dreifð út öll ráðuneytin? Það er þetta við vorum að tala þessar 100 og síðan þessar 1350. En ef að við séum sem skógarbændur í skópi, ef að við verðum tilfætt sem landbúnaður, þá förum við undir landbúnaðarráðuneytið og þá þurfum við ekkert að spá í hina hvað þeir eru staðsettir. Viljum við vera með þetta svona algjörlega skipt, þetta sé skógræktar bændur sem eru í bændasamtökunum og síðan skógræktar bændur sem eru ekki bændasamtökunum og þeir eru margfalt fleiri. Nei, við viljum náttúrulega setja þannig ramma, skipja á þessu, að þú setur einhver ramma í þetta og einhver annmarka, að þá sjá þeir sér hag að koma til okkar. Þetta eru það 2 ráðuneytið. Ég held reyndar að í þessari tillögu þá er ekki verið að tala hvort þetta sé landbúnaður ekki, það er verið að tala skilgreiningu á skipulagi. Og ef það er að landið sé Ok, við erum að tala það bara einhverjum að þetta skipulagi. Þetta snýr fyrst og fremst að skipulagi eins og ég skil það nú. Einhver sem vil frekar tala þetta, gjörðu svo vel. Það sem kom að það, þetta sé mikilvægt svona að koma þessu inn í einhver borði í skipulagi því að þetta er algjör grautur í dag, algjör grautur og sveitarfélögin eru að afgreiða sitt með hverjum hætti. Menn eru að lenda í alls konar vandræðum. Við erum bara að spyrja einu spurningum.
Hverjir hérna inni hafa þurft að greiða fyrir fólkið á leyfi? Einn maður. Nei, ég líka. Einn maður, þú, ok. Viltu þú að greiða fyrir það? Já, en ég þurfti ekki á hann að halda, ég gera það bara fyrir okkur. Man fer ekki skógræktum að þorta að skrá. En það var ekki þannig að þurfti að greiða fyrir það. Þetta byrjaði 2018-19 eitthvað. Og frumkvæði Minjastofnun. Hún fór að terrorista sveitarfélögin með því að skipa þeim að þau þurftu að gera þetta. Það er svo gömsaga, ég hef ekki tímt að tala nánar við það. Þetta er algjör gröður og þetta er fröskuður fyrir nýja aðeina. Þannig að það eru öll margir hérna inni sem að þekkja þetta því þeir fengu leyfin áður en að þetta ferli fór í gang. Áður en að Minjastofnun hóf þetta skrif. En við erum nýja aðeina sem að koma inn og þetta er sem mikill fröskuður. Ég var að veita svona dæmum og ég fór í gegnum og orkaði ekki af því að ég kærði málið til úrskurðarnefndar og það tók heilt ár að klára það og vandamál. Þannig að ég borgaði neitt. En Minjastofnun tekur eftir markáðum úrskurði að ég minnst á hann á heimasíðum Minjastofnunar. Þessi úrskurður hafa aldrei á sér stað. Hann hefur lagað gildi þangað til að hún hafi verið nefnir dómið. Og ég fór bílega í mál með einum aðila sem var fullgert þess að kæra þetta. En þá bara, það er ekki bara aðeins að geta að borga þess að 100 áskalla eða milljón eða hvað. Allir sveitarfélagi borgaði milljón, já. Einn okkar sveitarfélagi borgaði milljón. Já, það var áður en að síðan það hefur Dalabyggð ekki ábyrgð borga. En þið fórum með okkur í svo. Fórum með okkur í. Við skulum halda okkur við þessa tillögu hérna. Önnur sveitarfélög eru að gera þetta á ýmsum hætti og sumt gert með ákvörðun sveitarstjórna. Annað er bara að láta skipulagsfulltrúi segja viðkomandi það er best að þú borgir þetta bara það leysir málið. Það er bara ég ætla að leggja það mikið ástæða að þetta haldur ykkur upp og stórt vandamál og þetta er mjög mikilvægt að taka á þessu. Já, við skulum, ágætis innlegg. Þessi tillaga snýst það að þetta sé skilgreint sem landbúnaðarland í aðalskipulagi hjá sveitarfélögum. Tillaga snýst það, en við leysum ekki vandamáli með fornleifastofnun. Já, þetta er huga hvort það er megi breyta þessu þannig að segja að framkvæmdarleyfi skógrækt og skógrækt verð og bændaskógrækt eða nytjaskógrækt verður skilgreint sem landbúnaðar í aðalskipulagi. Breytir sem nytjaskógrækt. Eða bændaskógrækt, hvort er betra. Skógrækt á bújörðum. Skógrækt á bújörðum, það var rétt orðið. Já, skógrækt á bújörðum. Á bújörðum. Og skógrækt verður skilgreint sem landbúnaðar. Það er ekki í þjóðum það. Þessi aðeins þá. Ég verðum að sleppa einhverjum Aðeins. Það var að benda á að Þú heitir Guðrún Steinþór. Já. Við Dagbjörtur stöndum einmitt á þessum þröskuldi að vera tækjum. Það sem að sveitarfélagið segir já, og svo kemur ríkið og segir nei. Það hjálpar ekki að sveitarfélagið ríkið einnig sem landbúnaðar samt stopp í kerfinu. Hvað kemur ríkið? Skipulagsstofnun. Skipulagsstofnun. Til að setja inn í það að þetta við vorum 50 hektara og það er skilgreint sem landbúnaðarland í dag. En við fengum á einni viku framkvæmdarleyfi og gekk mjög fljótt í gegnum sveitarfélagið. En svo hafði einhver lesið í bæjarblöðunum að það var eitthvað framkvæmdarleyfi og skógrækt í Dýrafirði. Viku seinna var hringt og sveitarfélagið sagði því miður,
Við verðum að draga framkvæmdaleyfið tilbaka vegna þess að Skipulagsstofnun er komin í málið og þeir segja þetta mig ekki. Þannig var að því að þetta væri friðlýst. Skæin á milli Arnarfjarðar og Dýrafjarðar á svona náttúruminja. Minjaskrá. En þeir vissu það náttúrulega ekki að þú þarft að fara upp í 200 metra hæð áður en það verður náttúruminjaskrá og þá er það bara klettar. Það er ekki eitthvað hægt að setja tréðar. En öll framkvæmdin er slegin af út af þessu. En þeir náttúrulega, ég veit ekki hvað Skipulagsstofnun veit ekki betur. Það er náttúrulega eitthvað þessu. En þessi þetta að taka aðra hindrun í burti. Já. Hrefna í málum það þetta með, sko, ef það einhver vernd á svæðinu, hverfisvernd eða eitthvað svoleiðis, þá þarf ofta að fylgja inn í greiningu til Skipulagsstofnunar til að sóttur framkvæmdaleyfi, en það er ekki þarna sem sagt ekki Skipulagsstofnun að stundum gerir hún bara engar athugasemdir, bara svo það komi líka fram. Mér langar bara að bæta við hérna því að sko, það skilning maður leggur í þetta hérna. Framkvæmdaleyfi í Skógrækt á Bújurum á það hann týtik í Skógrækt og Skógrækt á Bújurum. Það er skilgreint sem landbúnaður í aðalskipulagi sveitarfélaga, bara þannig að þið vita að því skipulagsreglugerð, þar kemur fram að gera sérstaklega grein fyrir skógrækt og landgræðslu innan landbúnaðarsvæðinu. Þannig að það er ennþá þetta að þó að þessi skilgreint sem landbúnaðarsvæði í aðalskipulagi, þá eru sveitarfélögin að fara fram á að þetta sé skilgreint sem SL innan landbúnaðarsvæðina og ég myndi persónulega hafa meira áhuga á því að kannski maður þurfa bara að greiða fyrir og að breyta aðalskipulaginu. Ég finnst það vera bara alltaf stórt mál fyrir skógarvörður. Þannig að bara svo við líka því að ég veit ekki hvort þér hafi sko hugsað að í tengslum við þetta. Það er það með þessi stendur í skipulagsreglugerðinni. Þetta er grein 4.3.1 viðfangsefni og efnistök aðalskipulags. Það kemur þá liður ljóð, skógrækt, landgræðslu og endurheimt þar undir. Já, það er náttúrulega getum endalaust nefnt dæmið þar sem að eitthvað hefur einhver vandamál í samskiptum í þessu leyfis frumskógi. Jóhann Gísli, hérna, þegar þér orðið þess. Já, fundarstjóri, góðir fundarmenn. Ég ætla bara, því að svolítið skilt mér þessi skipulagsmál í sveitarstjórn, eða ég er í sem kallað heimarstjórn á Héraði, eða Múlaþingi. Það er verið að vinna þetta núna fyrir 28 til 45, þetta skipulag, og það á að klárast núna held ég á næsta ári. Það á að fara í kynningu núna í sumar held ég, eða frekar en núna í vor. Og þar verðum við gefin kostur á því að fara og greina, sitja inn á sitt land, mögulega hvað menn ætla að nota það. Bara svo ég taki nú mína jörð sem dæmi, ég á hann ekki lengur, sitta á henni, þá er skilgreint skógræktarsvæðið á henni sem var, en hitt er allt skilgreint sem gott landbúnaðarland. Eða hluti af því er gott land og annað er í öðrum flokki sem er þá lélegra, sem sagt aðeins lakara. Ég er búin að búa í það lengi að ég veit það að stór hluti af þessu landi sem er greint þarna í öðrum flokki er svona ónótæft til hefðbundins landbúnaðar vegna þess að það er annarkvort mýri eða ásar og ég ætti samkvæmt því ekki mæga að fara í það. Þannig að núna þarf maður að fara þarna inn, núna þegar manni gefst kostur á því og breyta landnotkun á þessu svæði. Og það á að gefa öllum landeigendum kost á því að fara inn og breyta því. Eða þannig skil ég allavega fræðimennina sem er að vinna í þessu. Það er gefið kostur á því, sem þýðir einfaldlega að þá breyti ég þessu landi í einhverja aðra landnotkun, skógrækt eða eitthvað annað sem að, ég veit ekki hvað það ætti að vera. Þá breyti ég því,
þá þarf ég ekki að fara í gegnum aðalskipulag aftur ef ég ákveð að setja skóg í þetta land. En ef ég ger þetta ekki, og þetta verður bara svona, eins og þetta núna, og svo fer ég og ætla að setja skóg í þetta land, sem ég tel að sé ónothæft, þá verð ég að taka upp aðalskipulagið og borga fyrir það samkvæmt gjaldskrá, sem að þýðir einhver 1 til 2 milljónir, cirka svona. Þannig að það mjög mikið atriði fyrir menn að láta þetta spurjast út, þar sem verið að vinna þetta, að menn fari yfir sínar jarðir og skoði hvað verið að gera þar. Það ekkert sjálfgefið að það sé akkurat það sem þið viljið. Það bara svona að koma þess að þetta kannski ekki alveg tilhæðan fyrir gefðu. Já, heyrðu, þetta nú ýmislegt komið fram, en Dagbjartur ætlar aðeins að fara í gegnum þetta með þessa tillögu áður en við göngum lengra. Hérna, það sem vakir fyrir okkur, það að ekki endilega finna rétta svarið, hvernig við ætlum að einfalda framkvæmdaleyfið, en fókusin við ætlum að fá bændasamtökin með okkur, og ef að Land og skógur, þeir eru kannski líka aðili, við erum öll aðilar að því að einfalda framkvæmdaleyfið, hvernig sem það verður gert. Við eigum eftir rannsakað, hvernig ætlum við að einfalda það. Hvað þurfum við að gera til að einfalda þetta framkvæmdaleyfi? En það númer 1, 2 og 3, það að einfalda málið. Hvernig sem það verður gert. Og við teljum að Bændasamtök Íslands séu sem sagt rétti vettvangurinn, en ég veit það ekki. Land og skógur, ég veit ekki hvað við að blanda honum mikið í deildina okkar. En að sjálfsögðu, við erum félagar í þessari skógrækt. Það ætti náttúrulega bara að vera ein og sama stofnunin. Ég held að Bændasamtökin séu rétti vettvangur, auðvitað til þetta komið, það ekki á borgaryfirnum, að mantran fæðuöryggi, ekki taka þetta kortrækt, við horfum á búin í borgaryfirnum sem eru stórlega ekki slegin, af því að borgaryfirnum fækkar menning eða meir. Það ekki verið að nota landskólastíl, það ekki hörgull á því, en þetta nýja markaði í borgaryfirnum að missa ekki allt landið sem hægt að nota til fáðu framleiðslu til helvítis tré, eða helvítis öðrum. Þannig að ég held að hugræðan mjög gætið heima innan bændasamtaka. Ég svona aðeins að berjast hvert til annað bændasamtaka í þessu. Og það sem ég bara vantaði umræðu það að tré ekki eilíf nema menn sé að burðast við fólk trúna sína þegar menn börðust við náttúrulega og setti niður fyrstu tré sem engin trúið myndi lifa. Það bara, ég sýni alveg skilning. Þetta okkur hinn tré eitthvað svo ræktar. Og ef svo verður þetta bara fjarlægð. Fjarlægð trén og heldur áfram með eitthvað annað. Ég held að umræðan heima innan bændasamtaka. Eigum við að greiða? Já, þá skulum við bara klippa þessu umræðu og greiða atkvæði þetta. Þetta fer til frekar umfjöllunar innan á búnaðarþingi. Þannig að nú ætla ég bara að biðja ykkur að gefa atkvæði þeir sem eru samþykk þessari tillögu eins og hún hljóðar þarna og stendur. Og þeir sem einhver á móti, enginn á móti, það þá samþykkt með allir breytingum. Já. Þá það tillaga númer 6, verðmæta mat og tryggingar skóga. Deildarfundur búgreinadeildar skógabænda í BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025. Leggur til að komið verði af stað formlegri vinnu við að verðmeta og tryggja skóga. Sú vinna verði leidd af BÍ með aðkomu búgreinadeildar skógarbænda BÍ. Þetta tillaga. Þessi tillaga þá liggur þá fyrir einhver athugasemd. Þetta bæta við vinna við að verðmeta. Vantar eitt að verðmeta, smá orðalag. Það farið. Þeir sem samþykkir þessari tillögu gefur merki. Takk fyrir, einhver á móti.
allra benda að þeir sem að fara í verkefnaskóla að fasteignamat ríkisins býður eftir þessu mati. En þetta samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá þarf að vinna á móti fasteignamati. Setja ykkur í að annmarka þar. Tillaga 7, lausaganga búfjár. Deildafundur búgreinadeildar skógarbænda í BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025. Leggur til við stjórn BÍ að stjórnir annarra búgreinadeilda að kortleggja svæði þar sem ágreinings ágang búfjár gætir á milli landeigenda. Með kortlagningu betur hægt að greina hvar og hvers ágreining sætir með það að leiðarljósi að aðstoða við að leysa. Þetta nú ekki smá hlutverk. Tillaga liggur fyrir. Einhver stutt athugasemd. Þeir sem eru samþykkir tillögunni, gefum merki. Einhver á móti, 2 á móti, samþykkt með 12 atkvæðum. Þá hef ég nú lokið störfum í þessu dóti og þakka fyrir mig. Þakka þér fyrir Dagbjartur Þorsteinn. Undir hvaða lið komum við? Það eiginlega, það eiginlega bara áskorun á landskóla að framfylgja lögum sem að þetta er. Já, en byrju, það ekkert í dagskránni núna. Þetta á einna með tillögum sem að við beinum til stjórnvalda. Það má alveg koma til að Já, þú kemur þá bara undir önnur mál. Núna eru nefndirnar að skila. Þetta var ekki inn í nefndinu, var það? Nei, þetta er umverulega, já, ég skýri þetta á eftir. Næsta nefnd sem að skila af sér, það er fagnefnd. Og Guðmundur Sigurðsson skilar fyrir hennar hönd. Já. Já, fundarstjóri og fundarnefnd. Fagnefnd vann nokkrar tillögur eða 3 tillögur og það var unnið gegnum Teams og það var í nefndin var hér Friðrik Jóhannsson, Ásmundur Skeggjárson, Agnes Þórunn Guðbergsdóttir, Lilja Sigurðardóttir, Dagbjartur Bjarnason, Hjörtur Bergmann Jónsson og Hlynur Gauti Sigurðsson. Og fyrsta tillagan er samkeyrslu gagna. Það segir deildafundur búgreinadeildar skógarbænda í BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025 hvetur BÍ til að fá stjórnvöld bæði ríki og sveitarfélög til að sameina gagnagrunn stofnana. Hér átt við opinber gögn, kortagögn og álíka efni sem gerir ákvarðanatöku landsskipulag, skilvirkari og upplýstari. Það myndi flýta fyrir útgáfu framkvæmdaleyfa til skógræktar sem myndi nýtast öllum hagaðilum, samanber landi og skógi, skipulagsstofnun Samband íslenskra sveitarfélaga, Vegagerðinni, Minjastofnun, Loftmyndun, HMS eða Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, Jörð og RML og fleiri. Það er greinargerð sem að segja þetta rauninni til þess að gera aðgengi gagnanna skilvirkari og fleiri myndu nýta. Ég veit að það er einhver vinna í gangi í sambandi við þetta. Þetta er svona með að ýta á þetta og þetta verður mikið hagsmunamál fyrir skógarbændur að geta fengið aðgang að sínum gögnum beint. Þessi tillaga liggur fyrir, eins og þarna stendur, einhver sem gerir athugasemd eða vill
bæta við að breyta? Það er enginn, þannig að ég bið þá sem eru samþykkir að gefa merki og einhver á móti. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Það var næsta tillaga. Deildarfundur búgreinadeildar skógarbænda í haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2025 beinir því til Landsskógar að endurskoða ráðgjöf þéttleika nýgróðursetninga þegar gott skógræktarland á í hlut. Leggi þar áherslu á þéttari gróðursetningu þar sem við á. Samanborið við núverandi viðmið. Ég ætla aðeins að fara hérna í greinargerðinni líka. Ástæðan fyrir þessari tillögu nú kannski miðað fyrst og fremst verið að ræða svona betra land. Undanfarin ár hafa áherslur í ráðgjöf skógræktar viðkomandi ríkisstofnana, nú land og skógar, snúist gróðursetji æ gistnar í nýgróðursetningu og nú almennt viðmið gróðursetji 2500 hektara fyrir greni, furu og lerki. Öðru máli gegnir öst. Það kann að vera hagkvæmt að lakari ræktunaraðstæður og þær nokkuð algengari nýskógrækt. Betri aðstæðum á þó réttlæti þéttari gróðursetningu. Þannig má segja að möguleiki sé verið að hlunnfara skógarræktandann gæðavið sem annars hefði verið gróðursett þétt með gistinni gróðursetningu í ríkulegt land og reikna með miklum vexti, bæði ásport og greinavexti. Þannig má búast við gróðkvista við sem hefði verið hægt að losna við. Þetta er sem sagt svona ástæðan fyrir þessari tillögu. Já, þessi tillaga liggur hér fyrir framan ykkur. Einhver sem vill breyta þessu með breytingatillögu, vill ræða þetta frekar. Svo er ekki, þá byrja þessa tillögu upp til atkvæða. Þeir sem eru samþykkir gjöra svo vel ekki á merki. Einhver sem er á móti. Það er ekki hún samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Það er þegar fram hjá, þannig að við erum að reyna að fara skoða aðstæður fyrir þessari sig, þannig að maður sé ekki með eitthvað svona ríkis, hvað maður segja, uppskrift fyrir allar tegundir og allt land, þannig að við erum bara að gera samtal til okkar. Gott að heyra, þetta var svona kom frá ákveðnum aðilum sem að vera að berast þessu. Og næsta til er líka til Landsskóga og hún segir, deildarfundur búgreinadeildar skógarbænda, hvetur land og skóga að vera opin fyrir hugmyndum að rækta fjölbreyttari trjá og runnategunda íslensku skógi. Ég er viss það að þau eru alveg tilbúin í þetta á landi og skógi, en við erum bara ítrekk árétta þessa tillögu og það var hér áður fyrir mun fjölbreyttari trjátegundir en þetta er í dag og við viljum endilega auka fjölbreytni skóganna sem mest með sem fjölbreyttasta hætti. Ég veit að þetta er háð líka fjárveitingum öðru. Já, takk. Er einhver athugasemdir, einhver tjá sig þessa tillögu? Svo er ekki þá, já, þess vel. Fyrst og fremst plöntu framleiðendur. Hagkvæmni felst í að vera með fá tegundir og ekki fjölda. Það er áður fyrir bara eins og skógræktin, framleiðing, út af því enga fyrirbæri. Þá er það hagkvæmni skiptir máli. Í svo, kannski hluta þessu. Ertu með breytingatillögu í þetta? Það stóð fyrir móti. Það þarf að koma því á framfæri til ykkar að þetta er ákaflega einfalt.
Við vorum með þetta hjá Suðurlandsskógum. Það er víst að kaupa örfáa plöntur og dreifa. Við vorum alltaf með 3 ársins. Og skógarbændur tóku kannski 1 bakka á hverju bæ. Það var hlýnur 1 árið og svo eitthvað nýtt. Þannig að þetta kostaði lítið plöntuframleiðendur. Gátu það bara að rækta 3 ársins og ódýrt fyrir alla og kaupendur og þetta. Bændur eru svo glaðir við að fá eitthvað svona og fá að gera öðruvísi. Allir voru jákvæðir og það er ennþá að tala. En engin breytingar til að viðbæta þessar tillögur? Ok, þá greiðum við atkvæði þeir sem eru samþykkir. Og einhver á móti, samþykkt með öllum breyttum atkvæðum. Já. Já. Það er bara aðeins að upplýsa að við vorum með töluverðan fjölda af tegundum í síðasta útboði sem að var ekki boðið í, kannski meðal annars út af hagkvæmni. Líka bara, það er ekki alltaf auðvelt að fá þennan efnivið sem að við erum að óska eftir. Það er vist að fá að skemmta fræ eða annars líkt. En bara sem byrjum núna, úr þessu síðasta útboði, það sem að við áttum að fá. Þetta endurspeglar ekki endilega það sem við óskuðum eftir, en það sem var samið var meðal annars við áttum að fara hengivillki núna í vor. Það datt niður í 0. Við áttum að fá skógarföru líka. Það datt niður í 0. Við eigum núna blágrunni á næsta ári. Það átti að vera 162.000. Það er búið að draga og fleiri afhendingum niður í 50.000. Það við þurfum að sjá til hvort að það skilir sig eða ekki. Þannig að þetta er eitthvað sem við erum að vinna í og það sem er eiginlega öllum verða núna finnst mér. Það er bara, 2004 var bara mjög erfitt ár og meira segja þessar hefðbundnu tegundir okkar sem að okkur þótti nú bara frekar óspennandi. Við erum í töluverðum erfiðleikum með að afhenda þær vegna þess að framleiðendur lentu í vandræðum í hundleiðilegu tíðarfari 24. Þannig að akkurat núna, 2025, það er bara mjög glöð ef við náum að afhenda þessar hefðtegundir og það séu í lagi. En við tökum þetta bara til okkar, við höldum áfram að reyna þetta og bara góða hugmynd með 3 ársins. Takk að þetta. Við erum komin aðeins á undan áætlun, en þá ætla ég að leyfa þér, Þorsteinn, að koma með þessa tillögu bara núna frekar en að bíða fram í önnur mál. Fundarstjóri, góða fundarmenn. Þessi tillaga snýst það að beina til Lands og skóga að þau framfylgi lagagrein í lögum skógrækt núna frá 2019, nr. 33, 15. maí. Það er að birta skógaskrá. Í skógaskrá, þetta er 8. grein laganna, segir Land og skógur skal halda skógaskrá yfir alla skóga á landinu og kjarr. Skógar sem njóta sérstakra verndar samanber 61. grein laga náttúruvernd skulu vera hluti af skógaskrá. Skógaskrá skal að lágmarki innihalda upplýsingar staðsetningu skóga og kjarrs, ytri mörk þeirra, flatarmál, eignarhald, kolefnisbindingu og trjátegundir. Skrána skal uppfæra og birta að minnsta kosti á 5 ára fresti. Tryggja skal að upplýsingar úr skógaskrá séu aðgengilegar almenningi og ráðherra er heimilt með reglugerð að kveða á vinnulag, birtingu og efni skógaskrár.
Land og skógi er heimilt umferð land óháð eignarhaldi til mælinga og úttekta í tengslu við gerð skógaskrár. Á aðalfundi fyrir utan í fyrra var þessi tillaga var tillaga þetta samþykkt og ég veit ekkert í hvaða ruslafötu hún lenti því að nú hafa orðið skipti á samröðu þessara tveggja stofnana og ég finnst bara full ástæða til þess að við bara endurtökum og skorum á þessa stofnina að framfylgja lögum. Laganúmer. Já. Deildarfundur Skópi haldinn 27. febrúar 2025 í Reykjavík skorar á Land og skóg að birta skógaskrá eins og kveðið er á í lögum skóga og skógrækt frá 2019 nr. 33 15. maí. Nei, ég veit ekki hvort þú getur lesið þetta. Nei, já, Takk fyrir. þú þurfur ekki að vera hér bara til þess. Og ég verð ekki. Sko, þú séður á. En á meðan Laufey skrifar þetta inn og hann getið áttað ykkur á því, þá er bara frjálst að ræða þetta. Hrefna, gjörðu svo vel. Kolefnisbindingu í skóginum er bara málefni sem gæti nýst okkur í hagsmunamál. Þetta á að vera til og þetta á að uppfæra 5 ára fresti. 6 ára gömul og það verður ekki til. Ok, Hrefna. Kannski bara það bregðast við, ekki bara hérna upp. Já, þetta er ég ætla bara kannski aðeins að fara yfir fyrir hjá okkur innan hús, hvar málið er statt hjá okkur. Það er bara svo ég fari yfir þessa 8. grein sem búið er að vippa þarna upp. Þá kemur þar fram Land og skógur skal halda skógaskrá yfir alla skóga landsins og kjarr. Þetta eru við í dag að uppfylla með íslensku skógaróttektinni. Við höldum þessa skógaskrá. Skógar sem að njóta sérstaklega verndar, samanber 61. grein náttúruvernd. Það eru þá þessir gömlu og sérstæðu virkiskógarnir okkar. Þeir eiga að vera hluti af skógaskráni og þetta er líka verk í vinnslu. Þetta er það er búið að skilgreina skóga á landinu sem að við teljum að væru vel til þess fallnir að vera svona fyrstu skógarnir sem myndu falla undir þessa skógarvernd. Það er hins vegar ekki búið að klára það mál með hlutaðeigandi. Þetta er bæði þá geta verið skógar á landi í ríkiseigu, í sveitarfélagi en líka bara hjá prívatfólki. Skógarskráin skal að lágmarki innihalda upplýsingar staðsetningu skóga og kjarrs og þetta er líka gert með ISO og ytri mörk þeirra eiga að vera skráð, það er gert með ISO og flatarmál þeirra á að vera skráð, það er líka gert með ISO. Eignarhaldið er að mestu leyti skráð með íslensku skógaróttektinni eða ISO. Kolefnisforðinn í skógunum, hann er líka skráður þá eftir þessar mælingar og úttektir hjá ISO og kemur þá líka fram í loftslagsbókhaldi okkar og trjátegundir. Skrána skal síðan uppfæra og birta á að minnstakosti 5 ára fresti og ISO er þá að uppfæra þetta sem þessar mælingar sýnar á hverju einasta ári en ég held að þeir fari í hvern punkt á 5 ára fresti hins vegar. Þannig að þó að við séum á ferðina hverju ári þá fara þeir ekki hvern punkt á hverju einasta ári. Síðan kemur þetta sem þú nefnir Steini, tryggja skal að upplýsingar og skógaskrá séu aðgengilegar almenningi. Þetta er það sem að þú ert að kalla eftir núna ef ég skilji þig rétt. Og það er bara verið á fullu að vinna í þessu og við erum núna komið mjög öflugt landupplýsingateymi og erum vonast til þess að þessi skógarvefsjá að hún verði birt bara mjög fljótlega fyrir ræktuðu skógana og þá bara næstu mánuðum, vikum eða mánuðum og þá í framhaldi fyrir birkiskógana. Og
og bara þannig að það sé þá líka við séum bara öll upplýst það, að þá skógarskráin í raun ekki eins skrá heldur þetta samsafn af gögnum og til dæmis bara þá eins og ISO sem metur út frá mæliflötum og síðan erum við þá líka að taka útbreiðslu skóganna, ytri mörk, bæði útbreiðslu og ytri mörk skóganna þar fyrir utan. Þannig ég veit ekki hvort þetta svaraði einhverju, þetta hefði viljað vera búin að þessu fyrir löngu síðan, þetta kom fram í lögunum og búið að standa til lengi en þetta bara búið að vera dálítið tímafrekt að koma þessu koppinn með mörgum öðrum verkefnum sem við erum að vinna að. Og mér finnst eða ég að vona það að við séum þeim tímapunkti núna að það eru ýmis, eins og skógarskráin, það líka gæðaviðmiðið val á landi til skógræktarstaðallinn, það svo ótal margt sem svona bara við það að fara að losna að við getum farið að kynna það almennilega og koma því frá okkur. Takk. Þakka þér fyrir svona. Tillagan liggur fyrir, Þorsteinn, þú vilt. Þetta náttúrulega svar, já, en kannski, þegar ég hef reynt að sett þessu póst á Arnór og afla upplýsingar að ég var búinn að binda í mínu landi, skógurinn minn, það fæ bara einhvers svar það að það, nei, það hefði ekki verið þannig, en það sé ekki fyrir einstakar jarðir, heldur séu fyrir mestalega að taka landshluta og fyrir sem heild og gefa svona nokkurn veginn bindingu fyrir landshluta. En þarna greinilega verið að í lögum kveða á að það skuli fyrir hverju ein skógar, já bara hvernig og einn skógar eigendan. Og ég held að þessi hljótin á að vera til vegna þess að ISO búið að starfa í hvað? 20 ár? Nálægt því. Ég held að bara líka baka, þá finnst mér það að vera svona einhvern veginn. Já. Þetta skógurinn mjög víða sem núna gerast á leðsmunni og ekki sveitarfélagi sem komum hér til landa. Kortasjár að fara verða alltaf meira og meira upplýsingarvefir orkustofnun, það er grafin á hvaða borholur sem á landinu. Lesi borskýrslu frá því 17. skúrskal hvernig ég ætti að bora. Ég held við hljótum að vera á þeirri leið að þessar upplýsingar séu unnar af stofnunum og sveitarfélögum á opnum vettvangi. Það eru víst ekki allar upplýsingar birtar á stofnunum, en það er ákveðin það ekki birt en ekki ákveðin hvað birt. Og þess að það ekki steindarblöðum í gerðum út á fresti, heldur síðan lifandi upplýsingar. Það er bara tækning hér og okkur fyrir kleift í dag. Þessu kortisum sem við náttúrulega byggðum að væru samhæfðar, sem við náttúrulega ekki verða en ég get nú eitthvað þá sem þetta ræðum að ég skilji það vel að opinberar stofnanir vilja ekki vera að senda fyrir bréf sérstaklega biður einhverjar upplýsingar það er bara að vinna og móðis. Já, ég segi, það betur að þú leitir þessu sjálfur. Það þurfi enginn hinn megin að eiga tímina til að bríða bréfus. Heldur en að ég er að mæla með tillögum hans og þeim forsendum og þetta er opnur upplýsingar. Þessi tillaga liggur sem sagt fyrir. Þessum að viljið ræða það eitthvað frekar akkurat? Þá greiðum atkvæði þeir sem eru samþykkir, hún komið, já, þeir sem eru samþykkir þessari tillögu, gefur merki. Einhver á móti, enginn á móti, samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Eru þið búin að ná að skrifa? Hérna þá er klukkan orðin 14:10 og við erum ekki komin í kaffihlið, viltu ekki bara laufa í halda áfram?
með tillöguna stefnu skógarbænda og við gerum bara hlé svo þegar það kemur kaffitími. Leggi. Við erum á loftslagsvegvísi. Stefna skógarbænda er yfirskrift nefndarinnar. Viltu ekki Laufey koma og eða ertu ekki að kynna það? Nei, já, það ert ekki þú. Jú, þú ert að kynna það. Já. Já, við höfum rætt loftslagsvegvísin í dag. Aðeins, en sem þetta, ég sé ekki sko, það er sko að leggja töluverða vinnu í þennan vegvísi á vegum Bændasamtaka Íslands og þau senda frá sér það erindi að deildarfundurinn taki og ræði þennan loftslagsvegvísi og og hann fari síðan til samþykktar og boðar. Við tókum saman rökstyðning sem í raun og veru heyrir þá eingöngu til út frá okkar forsendum sem ég ætla kannski bara að fá að lesa. Loftslagsvegvísir bænda er mikilvæg og metnaðarfull stefnumörkun sem stýra því að efla íslenska landbúnað. Skógrækt er sannreynd og mælanleg loftslagsaðgerð og eina nýtingarleiðin í flokkum landnotkunar í kolefnisútreikningum landnotkun, það er þessi LULUCF sem var rætt í morgun, sem skilar jákvæðri niðurstöðu. Eins og kemur fram þetta er þá í raun og veru lið 5 í loftslagsvegvísinum, númerinn vísa í hann. Í liðnum aukna ræktun bændaskóga er ætlunin að efla skógrækt til bindingar innan allra búgreina, svo sem nytjaskógum, skjólbeltarækt, beitaskógum eða skjólskógum. Fyrir utan hreina kolefnisbindingu geta bændaskóga, skjólbelti og skjólskóga stutt við aðra þætti loftslagsvegvísins eins og hvað var það bættan afbúnað, aukna uppskeru og að bæta nýtingu ræktunarlands og aukna bindingu í jarðvegi með lífkolum sem dæmi. Skógrækt af ýmsum toga er nauðsynleg til að markmiðum loftslagsaðgerðir náist, hvort sem innan landbúnaðar eða þegar loftslagsskuldbindingar Íslands eru annars vegar. Já, þannig að tillagan er þá þannig deildarfundur búgreina deildar skógarbænda BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2005 leggur til að loftslagsvegvísi Bændasamtakanna fari til samþykktar á búnaðarþingi. Ekki flóknara en það. Já, þetta er mjög einfalt mál. Vil ég ræða þess tillögu? Einhver? Svo er ekki, þá greiðum við atkvæði þeir sem samþykkja þetta. Takk. Og þeir sem verða móti hugsanlega. Þetta er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Við tíma fyrir aðra tillögu fyrir korter. Já. Jú. Hvað segir þú? Já. Síðan er hér tillaga innheimtu félagsgjalda BÍ sem kemur líka frá Bændasamtakunni í raun og veru. Tillagan er svona. Deildarfundur búgreina deildar skógarbænda í BÍ haldinn í Reykjavík 27. febrúar 2005 styður áframhaldandi vinnu við þróun á nýju innheimtukerfi fyrir félagsgjöld Bændasamtaka Íslands. Stjórn deildarinnar er falið að vinna málið áfram í samstarfi við starfsfólk skrifstofu BÍ og ákvarða þær forsendur sem munu liggja til grundvallar mati á veltu félagsmanna í deildinni. Niðurstöður verði lagðar fyrir búnaðarþing 20. til 21. mars 2005 til umræðu og afgreiðslu. Þetta er já, ég ætla að lesa rökstuðningi líka. Verkefni hefur verið unnið í samræmi við ályktun búnaðarþings 24. Markmiðið er að auka skilvirkni í innheimtu félagsgjalda, auka gagnsæi og bæta yfirsýn yfir félagsaðild. Verkefni er hluti af þeirri þróun sem hefur átt sér stað undanfarin misseri á mínum síðum sem er aðgangsstýrt vefsvæði sem heldur utan um upplýsingagjöf til félagsmanna. Já, þessu fylgja fylgigögn. Ég ætla kannski bara að byrja að fara aðeins yfir hvernig félagsgjöld eru ákveðin núna. Núna er það þannig að við greiðum ákveðið grunngjald bara sem tilheyrir öllum í raun og veru en síðan er
hinn hlutin af félagsgjaldinu er ákvarðaður út frá veltu. Þessa veltu þurfum við að gefa upp sjálf með því að fara inn á mína síður og segja samkvæmt okkar samvisku hvað við höfum í veltu. Og síðan er okkar félagsgjald ákvarðað út frá því. Í þessu kannski ekki mikið gagnsæi vegna þess að það hefur engin leyfi til þess að fá gáða því hvað við erum raunverulega með í veltu. Þannig við getum bara haldið fram því sem okkur sýnast og látið samtökin berjast fyrir okkar hagsmunum fyrir sem minnstan pening úr okkar vasa. Þarna, það hefur verið á síðasta búnaðarþingi var samþykkt að fara í vinnu á þróun og nýju kerfi sem gengur þá út frá svona gagnsærri forsendum sem felast þá í því að 5 hænur og 1 minkur eru x margar krónur eða x að það verði gagnsæjar upplýsingar sem liggja baki ákvörðun félagsgjalda. Og okkar verkefni að við þurfum að ákveða hvaða grunneiningu við ætlum að miða við í okkar ákvörðun á félagsgjalda. Ég hefði nú eiginlega viljað að fá hann Unnstein hingað inn til að ræða þessi mál, til að fara betur yfir þetta. Ég bara náði ekki að hlaupa fram og leita hann. Hann er hjá sauðfjárbændum að tala? Já, ok. Ef að ræða þetta aðeins meira, já. Við skulum halda áfram að ræða þetta. Ég ræddi við Unnstein núna fyrir fundinn og mér skilst að við erum ekki að komast að niðurstöðu það hvernig reikna eigi þessi félagsgjöld út fyrir okkar búgrein núna. En við þurfum bara að hefja þessa umræðu, hvað eigi að miða við þegar félagsgjöldin eru reiknuð út og þetta síðan eitthvað sem verður síðan unnið áfram. Ég ætti kannski bara að reyna að finna dæmin sem eru inn á skógabóndasíðunni og sýna ykkur hvernig þetta virkar. Þetta náttúrulega þannig núna að þú veist, ef þú ert á stóru kúabúum rosalega veltu þá borgar þú há félagsgjöld. Það bara þannig. Vegna þess að þínir hagsmunir eru náttúrulega svakalegir af því að hlutinni gangi eins og þeir eiga að ganga. En forbidden, jaha, það var nú kannski ekki alveg hægt þetta. En við þurfum að hafa einhver viðmið og þá getum við velt fyrir okkur hlutum eins og Hann þessu ekki á Sauðárgötu. Ok. Já, ef ég næ að opna það. Við viljum fá hann þá kannski síðan þess. Já, það verður kannski skynsamlegt. Ég myndi gjarnan vilja að hann færi yfir þetta eins með okkur vegna þess að ég held að það skipti máli. En raunveru verið að kalla eftir því að upplýsingar verði sóttar í opinbera gagnagrunna eins og jörð og haustskýrslur og þess að út frá því verði félagsgjöld hvers og eins reiknuð. Ef við erum að sækja upplýsingar hektarafjölda í skógrækt, þá erum við samt sem áður, hektarafjölda í skógrækt, þá erum við jafn tekjulaus fyrstu 40 ára og værum, hvort sem við erum með 20 hektar eða 400 hektar. Það er það sem ég vildi koma framfæri. Já. Ég var nú er ég búin að leiða eins inn í þessa umræðu félagsgjöldin og var að reyna að halda því fram að við þyrftum kannski ekki að ákveða nokkurn skapaðan hlut alveg strax, heldur bara veltaði fyrir okkur að við berum ábyrgð á því að skilgreina hvernig við viljum hafa þetta. Ekki má ég biðja þig að leggja inn eitthvað pínlít í þá umræðu hvernig þetta getur gengið fyrir sig, kannski þá út frá því hvað opinber gögn og hvernig eðlilegt að sækja upplýsingar svona hluti og mögulega þurfa að vera einhverjir sérdílar eða einhver sérstakt skipulag fyrir hvert og eitt. Hverja eina búgrein. Já. Ég búin að fara milli nokkra deilda núna. Ég heiti Unnsteinn Snorri og að reyna að finna lendingu í hvernig við reiknum út félagsgjöldin og færum okkur frá því að skrá veltu yfir í það að reikna hana út frá þekktum upplýsingum úr framleiðslukerfum hjá okkur. Þetta auðvelt hjá sauðfjárbændum, þeir fá greitt frá sín afurðastöð og það eru vigtu kíló sem þeir framleiða og við getum notað það sem grunn í að áætla veltuna eins hjá öllum út frá því verður til þeirra grunnur.
Ég var hjá Geitfarbændum áðan og ég sagði við þá, ég get eiginlega sagt það við ykkur, það verður auðveldar að finna tölu fyrir landabruggara, koma honum inn í samtökin, en Geitfarbændum, ég held að þið séu kannski á svipuðum stað. Og þið þekkið það, þetta er langtíma fjárfesting og það þarf að bíða lengi eftir að ávinningurinn komi og hann getur verið ýmsum hætti og ég ætla ekki að fara yfir það. Í þessum breytingu sem það sem við erum að kalla eftir núna kannski svona bara menn ræði þetta og álíti bara að við séum á réttri leið og þetta verður unnið áfram. Einhverjar deildir munu ekki geta klárað fyrst og sinn hvernig þetta verður. Það þurfa kannski lengri tíma. Í ykkar tilviki sé ég það fyrir mér að við værum með upplýsingar frá ykkur hvað þið væruð að rækta á einhverju flatamáli og það gætu við fengið úr einhverjum opinberum grunni eða grunni frá ykkur. Síðan væri það ykkar sem búgreinardeild að ákveða hver væri meðal, bara sem dæmi, árlega tekjar á þeim hektara yfir líftíma fjárfestingarinnar sem skógræktar vaxtartíminn frá því að plantað og þangað til búið að fá fullkomnar afurðir. Hvað er það, 70 ár? 50 ár? Já, það verður alltaf erfitt að meta það með skýrum hætti. Það var hins vegar bara fróðlegt fyrir okkur og þið eigið kannski til þannig mótilega líka til þess að vinna með. En ég held samt svona allavega fyrir deildin og það fyrstum sinn og ég sé henni að koma inn að það eru flesti sem í deildin eru á einhvers konar lágmarkstjaldi og kannski í fyrsta þrepinu og við myndum þá bara byrja þannig þangað til að við myndum finna eitthvað kerfi sem að væri skýrara og betra. Bara spurning hérna til ykkar gæti þið farið í einhvern grunn og komið með yfirlit yfir hver og einn er búin að planta mikið inni. Einhvers stað til opinbert kerfi sem að ég geti farið inn í og sé það eða fengið úr því. Já. En hún nær ekki þið að framleiða plöntur sjálf og eru búin að planta út sem dæmi, þannig að það ekki. Nei. Já. Þá ertu líka að hugsa ekki það ef það við náttúrulega erum upplýsingar samningsbundin og skólasvæði. Já. En það náttúrulega ekki búið að fylla í það. Nei, svo það vandinn, hvað búið að planta út í? Við erum með alveg ágætlega kortakt sem við erum að gera. Já. En svo veist ekki hvað verður úr því. Nei. Þannig að það pínu erfitt að áætla einhverja myndi ég halda einhverja meðaltekjur á eitthvað sem þú veist ekki hvað verður úr. Það sem við myndum ekki að gera það er nú bara íslenskur og góða siður. Það sem var hægt að gera, þá var hægt að nálgast þennan gagnagrunn og sjá hvað maður getur unnið með hann og hvort að hann búið til einhverja mynd. Já, kolefnisbrúin, hvernig væri að drífa í henni? Þeir eru búin að vinna þarna í kjöld. En ég held það og það ekkert að því að það verður lending í okkur, að þið byrjuðu okkur lágmarkskerfi, haldið bara áfram með núverandi kerfi og svo þróum við okkur áfram. Það er eins og nauðsynlegt fyrir ykkur sem eina af okkur svona kjarnabúgreinum held ég í þessum umhverfismálum í dag. Það er bara þannig að skógræktin að verða mikilvægari sem búgrein á Íslandi, henni er ætlað stórt hlutverk, að þá verði þið líka fara að svolítið að hugsa meira eins og kapitalistar, ekki bara sem landbótafólk. Við þurfum að, það er ekki upp á endurinn á skógræktin, ég veit alveg, en það hjálpar okkur og við þurfum samt að vera að einhverju leyti með hugan á því, ef þið skiljið hvað ég er að reyna að segja. Kapitalistar, við höfum þannig aðastefni. Þið eru það, ég veit það. En sem það segir nú, og það kemur ekkert inn núna, þess vegna viljum við ekki setja neitt út. Nei. Þetta er kapitalismi, ekki svo. En grundvöldlega á þessu. Það er til greinin fyrir að skilja hagnaði. Já. En þetta er þú veist ekkert einfalt viðfangsefni og við ljúkum ekki samtalið þetta hér. En
ég segi, það var betra fyrir mig að væri bara landabruggarinn. Það var búin að sko. Þegar það er kannski líka, ég veit það ekki, hendur ekkert að því. Það er náttúrulega einhverju með skóarbíl og svona. Já, ég er nú ekki alveg út í skói. Já. Það er ekki átverðin á þessu. Já. Já. En ég er svo sjálfsögur ekkert meira þetta að segja, bara svona þessar hugrenningar. En má ég yfirgefa þetta að þetta er annars staðar? Ég var að segja að ég veit svona mikið sem ég var í grunnskóla. Hvort það er ekki allir þetta? Þakka þér fyrir kærlega. Já, eins og þið heyrið þá vitum við í raun og veru ekkert hvert við erum að fara með þetta. En það var gott að heyra í Unnsteini og við þurfum sannarlega að hugsa þessu hluti og hvernig við ætlum að leysa þetta. Mögulega höldum við áfram að vinna með lágmarksgjaldið og veltuna. Það eru einhverju örfáir sem eru komnir upp á næsta þrep í tekjuviðmiðum. En já, þetta er flókin umræða og við þurfum að taka hann einhvern veginn. Hvernig fjárhagurinn sem við förum að því? Ég veit ekki. Þannig. Við vitum bara að það getur farið allavega fyrir þeim plöntum þegar bara að Já, ég held að það sé, við getum svo sem alveg verið sammála því. Er eitthvað fleira sem ykkur dettur í hug sem við getum þurft að hafa í huga í þessu sambandi? Eða eigum við bara hreinlega að, við þurfum alltaf einhvern veginn að afgreiða þessa tillögu hvort við eigum að samþykkja það að stjórn deildarinnar verið falið að vinna málið áfram í samstarfi við starfsfólk skrifstofu og ákveða forsendur sem geta þá legið til grundvallar mati og veltu félagsmanna í deildinni. Þá væri engu að síður, já. Samanspennan og restina af landbúnaðinum þessu að fá gróðstyrki til áriðna eða eitthvað. Áður til máttaka stöður Þeirri stöðu sem við erum núna þar sem verið að styrkja plöntum, maður 40 árum áður en tekið velferðarstinn, þá tengingin börn. En ef það verður eitthvað niðurgreiðsla í skattinn og sölu og afurðinni, þá í leiðinni rauninni ástæða fyrir landbúnaðarinn hinni með að dýrnast að skrá. Vegna þess að hlutatilkynning kemur úr opinbergefinu. Arfið þessu plönur opinber. Já. Við eigum erfitt með þetta. Þeir búum að leggja skattafræði ástæðan eða eitthvað þess. En öðrum kosti, meira viðkomið kom eins og mann til skói á átökum áður, svona frekar slöku spákomið á átökum í tíkurum. Já, það getur vel verið að þetta verði það sem við þurfum að hugsa sko. Einhverju fleiri sem vilja leggja orðið bergum þetta mál? Já, ef ekki, þá ég að velta því fyrir mig hvort við leggjum þessa tillögu fram til samþykktar og stjórninni verði falið að treyst fyrir því að reyna að ná einhverju vitræðni niðurstöðu í þetta mál sem algjörlega óvíst að gerist. En jú, vonandi, eða þá í versta falli reynum við bara að fá að fylgja þá áframhaldandi kerfi þangað til við, eða þessi núverandi kerfi þangað til við náum almennilegri lendingu. Já. Þá er bara spurning það hvort við greiðum ekki atkvæði þessa tillögu núna áður en fyrir kaffifrí. Ég sáttu það. Ég aðeins kom með eina spurningu sko. Teljum að það verði komin einhvers konar niðurstaða notar eftir mánuð. Fyrir okkur? Nei. Mér persónulega finnst það ólíklegt, en við þurfum kannski að geta sagt eitthvað á búnaðarþingi samt. En við þurfum að vera búin að mynda okkur skoðinu hvað við ætlum að segja búnaðarþingi. Ég held að það sé alltaf fyrsta mál dagskrá og þá mögulega fá þeir bara að fylgja saman fyrirkomulaginu ári viðbót og meðan verða að nota þessar tillögur okkar. Það verði ímynda mér hvað gæti verið. Ég veit hvort að félagar mínir í stjórninni eru sammála því. Er þá ekki niðurstöður svolítið svona óstekt til orða tekið? Tillögur. Það gæti verið. Hugmyndir. Ekki þess Við getum þá bara í raun og veru kannski sagt
tillögur. Er það betra? Já. Svona. Það er minna slæmt. Það er minna slæmt, sko. Já. En ég, já, eins og það sem sagt, ég hef enga trú á því að menntasetningin vilja hafa þetta frammi að við stórtöfum oss. Það er ekki, það verður ekki aldrei lokaðið. En við eigum heima þarna inni og við höfum saman markaðstöðu og gerum gagnkvæmar innan þessara samfélaga og þannig að ég held að það sé í raun og veru frekar okkar að ná þeirri niðurstöðu sem við sættum okkur við. Það gangi þá bara nokkuð smurt í gegn. Sko. Það er alltaf mín tilfinning, en ég hef ekkert náttúrulega, ég get ekki lagt eitt konkrétt fram í því. Eitthvað, já. Vitum við nokkuð hvað meðalgjald er að koma í bændasamtökum? 50% minni mig, 50% af þeim bændum sem vera að greiða í bændasamtökin eru á lægstu 2 tekjuþrepunum ef ég man það rétt. Sem er sá 0 til 1,9 og svo þá 2 upp í 5. Og hvað er uppbótan að 50 gamla verð? Ég held að það sem 50 skallin mitt sem 30 skallin 0 til 1,9. Þannig að það er lungin af félagsmönnum í BÍ er ekki greiðandi nokkuð. Þannig og þetta er fólk sem bændasamtökin vilja ekki missa. Þessi samtök hafa miklu meira vægi með fjöldanum heldur en bara með, stórbændum. Hvað segir þú? Greitt að félagar í stórbændur getur greitt meðaltal af hinum þeim sem hafa þó veltu við. Ég held að það sé alltaf mögulega kannski. Þetta hjá okkur gæti verið talin svolítil að við teljum framlag ríkisins eða forrættarinnar til okkar og það væri innkoma. Þá er það svolítið velta, sko. Málið diskutera hvort það eru tekjur eða ekki. Það er ekki tekjur. Það er skattlagt sem tekjur. Það er skattlagt sem tekjur. Ég veit það, en það er saman. Þetta eru saman. Það er með það eins og tekjur. Þið langar ekki borga með? Nei, mér langar til að taka þátt í að það sé ekki vandamál sem hefur að geta samtökum. En verður þetta nokkuð ákveðið hér á fundunum? Er þetta ekki verkefni stjórnarinnar sem við erum að fela? Verður ekki bara verið í sambandi við stjórnina? Eða stjórnina kannski verið í sambandi? Ef við ekki bara greiða atkvæði þessa tillögu áður en að við förum í kaffi? Samþykkir? Á móti einhver? Samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá förum við í kaffi hlé og klárum svo stefnu Já, þetta var hittist þannig á að þau voru búin að bóka einhverja ferði fyrir tæpu ári síðan. Já, og það var eiginlega Sko, hvað er þetta skjál? Já, ég hendi bara hérna í sambandi. Nei, getur við. Það er þessi. Já. Sko, þá er hugmyndin að við
Við ætlum sérst að nú er ég náttúrulega ekki búin að orða þessa tillögu. Þá er meiningin að leggja fram þessa stefnu búgreinadeildar til samþykktar. Nú er ég búin að gleyma athugasemdum sem við fengum fyrir hádegi. Ég gleymdi að færa þær inn. Við vorum að tala um í morgun, Bjössi, að hann er hér. Já, fyrir ekki. Að þetta væri ekki útilokandi. Já, nú er ég búin að týna mér. Hvað við vorum að tala um í morgun? Jú, við vorum að tala um að við vildum að þetta næði yfir, talaði til allra skógarbænda, ekki bara skógarbænda innan deildarinnar. Svo reyndar vorum við ekkert endilega saman og það væri málið. Og en ég ræddi það líka að við vildum að þessi stefna yrði til umræðu sem oftast, þannig að þetta yrði ekki endilega mjög heilagt plagg, heldur mætti taka til umræðu á hverju ári. Þannig að það er svona pínlítið spurning hvað fundurinn vill gera við þetta á þessum tímapunkti. Gjörðu svo vel, Lárus. Ég ekki mótist tala til þetta skólan. Ég bara segja að við þessu fundur að gera tillögum okkar núna. Breytur svo hvað það aðinni og ekki stendur. Þetta bara þannig að mér finnst gott hjá Birni að við séum að tala til þetta skólan, þannig er velkomið. En ekki að við séum eitthvað að hafa ágjörði núna við mörgum stefnum fyrir hina 1100 mættirina. Heldur eru að marka stefnum fyrir þá sem innan bændasamtakanna og svo bara getum lagsið að þróast og tekið fleiri inn og allt það. Ég er alveg sammálaður í þessu. Það er bara orðalagi sem að ég skal hafa. Þannig við erum sammála að vera sammála með þessu. Já, ég er alveg sammálaður. Við erum með marka stefnum fyrir okkur. Já. En þetta er einu landssamtökin á Íslandi og þess vegna finnst mér að við eigum vera föður og móðurleg og tala til allra. Já. Þá er ég velta fyrir mér hvort við ættum mögulega að setja inn í að eitthvað á þá leið að deildarfundur leggi til að stefnan verði kynnt í landshlutafélögum á aðalfundi og verði þar tekin til umræðu og svo punktur. Ekki endilega neitt meir það og kannski þá í annarri málsgrein að stefnan sé lifandi plagg og meiningin hana sé rætt sem oftast. Til þess að stefn verði kynnt á aðalfundum landshlutafélaga skógarbænda og rædd og aðalfundum landshlutafélaga skógarbænda, eða ekki? Já. Og tekin til umræðu árlega á deildarfundi og greina deildar. Mætti ekki að hafa þetta kynnt og rætt til þess að hafa meiri þunga í þessu. Já, kynnt og rætt á aðalfundum landshlutafélaga skógarbænda. Já, taka rætt hérna út. Já, fyrir. Já, og tekin til umræðu árlega á deildarfundi og greina deildar. Hvað halda menn það? Já, kannski best að hafa þetta svo leitar upp þegar við sjáum að við séum að krukki í sig eitthvað. Já, er eitthvað fleira sem að þið myndu vilja leggja til? Þetta gætu við tekið og lesið okkur í gegnum allt saman. Ég hugsa að þá verðum við reyndar fram á morgundaginn að klára að ganga frá þessu. Ég var ekki meina breytingar til og ég var ánægð með þetta
fara í grasrótina. Já. Það er nú það sem ég að tala líka. Já. Sannarlega. Ég held að við náum því nokkuð með þessu móti ef við komum þessu á framfæri við landshlutafélögin. Viltu að ég gera eitthvað meir? Eða á ég að fara þá legg ég þetta bara svona til. Já. Liggur þessi tillaga frammi og hún hefur nú talstöru rætt hérna fyrr, eitthvað sem þið viljið bæta við. Svo ekki, þá greiðum við atkvæði hana og þeir sem eru samþykkir gefa merki. Einhver á móti, hún samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Ert þú með fleiri? Nei. Nú ég það ekki. Þá næsti liður á dagskrá kosning stjórnar. Og ég veit nú ósköp lítið meira það en það. Vilt þú eitthvað taka til máls í því eða þeir sem eru í stjórn? Það mér hefur verið sagt að einn aðili, það rétt? Guðmundur, þú? Já. Já. Þannig að það allavega laust eitt sæti. Já, við skulum bara setja það. Ég skal kannski bara reyna að segja eitthvað frá þessu. Já, upp á dagskránni. Jú, upp á dagskránni, það var eitt. Já, þetta stjórnin hérna fyrir ofan. Hér. Þetta ekki. Það hérna megin. Ég að tengja vitlaust. Já, ég skal reyna að standa fyrir mál okkar hérna. Stjórn búgreinadeildar félags skógarbænda svona skipuð sem stendur. Guðmundur gefur ekki kost á sér til áframhaldandi setu. Já, aðrir hafa svo sem ekkert sagt neitt til þetta en að þeir, þetta alltaf svo mikið vés. Já, ok, ég skulum orða þetta svona. Aðrir fulltrúar í stjórn hafa ekki beðist undan því að halda áfram í stjórn. Og en voru við komin með fleiri framboð, var það ekki, ekki fleiri framboð til stjórnar? Það eiginlega það sem ég að spyrja um. Já, Guðmundur. Það borist tillaga Guðmund Rúnar Vífilsson í stjórn búgreinadeildar. Já, það þá bara Með varastjórnina líka nú undir eða? Ein spurning. Já. Þetta getur svona varastjórn. Já, þetta kannski frekar að vera bara varamenn í stjórn. Þetta raun og veru þeir sem eiga að hlaupa inn ef að fulltrúar viðkoma. Formenn? Nei. Nei, það ennlega. Ég veit ekki hvernig ég lendi þannig að mitt náttúrulega. Það var komin að ég í næðist. Eitthvað sem ákveðið einhverjum bakherbyggjum og engin veit hvernig það gerist. Það ekki fólksinu bara einstaklega orð var. Nei, ég er formið sem getur að vera ekki stjórna orð frá það. Já, ég sé það bara núna því við vorum eiginlega bara konur inn í það. Já, þetta eitthvað að klikka. Þetta eitthvað að klikka eða þeir eru að sækja sér veðri strákarnir. Já, þetta eitthvað alveg einmannleg, það verður að segja þér. Þetta sveitlast svolítið. Já, sko, Hlynur, ég man ekki hvernig varastjórnin, hvort það nú var skipuð sérstaklega eða hvernig þetta var. Hvort það hreinlega, var það ekki þannig að þeir sem voru stjórn skógarbænda fundu einhvern til þess að vera varamaður fyrir sig í sínu
í Íslandi í raun og veru í sínum landshluta. Já, það var landshluti sem ákvæði það. Já. Já, það er tilnefnt af félögum. Já. Þannig er það gert. Þannig er það gert. Félögin tilgreina, já, þá einn fyrir sig. En þessu er mjög misjafnlega háttað, sko, þú veist. Þannig ég til dæmis, ég set upp með að vera formaður líka í félagi skógarbænda á Norðurlandi, en og Birgir er meðstjórnandi þar, gjaldkeri þar, og já. Og ég held að yfirleitt sé fólk í þá stjórn landshlutafélaganna. Nema Vestfjörðum. Nema Vestfjörðum, já. Jú, ég er í stjórn. Hann er í stjórn. Ég held þetta sé eins og... Nei, ég meina, hann er ekki formaður í stjórn. Varamenn. Já, þetta er varamenn í stjórn. Nei, þetta er varamenn í stjórn, já. Já, þannig að ég held að... Í Sunnlendinga við erum að nefna Kára Steinar sem varamann. Já. Staðið fyrir þennan Björn. Já, staðið fyrir þennan Björn. Við tökum því fagnandi, sjálfsögð. Eru aðrar breytingar fyrir sér? Af sjálfsögðu myndi ég gjarnan vilja einhverju myndi bjóða sig fram í þessi verkefni, bara eigin frumkvæði og löngun og allt það. Hvað heitir? Kári Steinar, staðið fyrir Björn. Kári Steinar Karlsson. Kári Steinar Karlsson. En ég skal til dæmis alveg viðurkenna, ég hef ekki einu sinni rætt það við Birgi Steingrímsson hvort hann til yfir áfram varamaður í stjórn. Fyrir fyrir félag skógarbænda á Norðurlandi og ég reikna nú með því að hann taki því bara af karlmennsku eins og hann með lagi. Ég legg til að það verði bara áfram þannig að félögin, landshlutafélögin, þau beri bara ábyrgð á því að manna varamenn í stjórn en deildin ákveði stjórn úkraðadeildina. Já, ég ætla ekki að segja orðum út af mér. Já, þá lítur svo út að stjórn eftir þetta, hann muni skipa Hjörtur Bergmann Jónsson, Laufey Leifsdóttir, Bjarni G. Björgvinsson, Dagbjartur Bjarnason og Rúnar Vífilsson, Guðmundur Rúnar Vífilsson. Það ekki fleiri framboð, eigum við ekki bara að klappa fyrir þessu. Viljið endilega greiða atkvæði af blöðum. Varamenn í stjórn eru þá Birgir Steingrímsson og það Kári Steinar Karlsson og Sighvatur Jón Þórarinsson, Sigurkarl Stefánsson og Þorsteinn Pétursson. Og þá klöppum við fyrir því líka bara. Já. Þá var einmitt YouTube-stöður til þess að einhver myndi kannski það sem hefur ekki á fundinum. Og gaman helst því að það enginn sögur. Nei, ég hef ekki vonandi heyrt eitthvað. Næst á dagskráni starfsáætlun næsta árs og það Laufey sem tekur það að sig. Það var hérna einhvers staðar. Já, það sem við vildum nefna sem hluta af starfsáætlun næsta árs eru þá að það náttúrulega halda áfram að vinna þessar tillögur af deildarfundi og búa undir búnaðarþing eftir atvikum eða vísa á aðra staði. Það málþing á Norðurlandi 11. október. Það verður haldið í Kjarnalundi í Kjarnaskógi og allar hugmyndir eitthvað sem ykkur langar til að heyra á þessum málþingi eru vel þegnar. Sólkol ráðstefna. Hlynur, viltu bæta einhverju það? Einhverju við? 9. maí. Ég bara Sólkol samvinnuverkefni Kolmundsbrúar og stjórnar á sólheimum í Grímsnesi. Reyndar þetta frumkvæði þeirra að halda nám, kynningu á hvað blessað kolefniseining fyrirbærið
og sérstaklega þá fyrir þá sem hafa áhuga að kaupa það. Það markhópurinn, það er að segja þeir sem hafa áhuga að kaupa kolefniseiningar. Við ætlum að búa til fyrir þá og búa þannig til markað sem að framtíðin að byrja með. Og þetta málþing átti að vera í október, því að frestaðum þarna, eins og segi, 9. maí. Ástæðan fyrir því var meðal annars það var aldrei hægt að treysta þessum stjórnvöldum hvort þau voru bara yfir höfuð virka eða ekki. En við ætlum að bjóða einhverjum sem yrði ráðherra það skiptið en það breytist alltaf eins og við þekkjum. En nú erum við komið með ráðherra sem nokkuð stabíl síðustu 2 vikurnar, þannig að við vongóðum að þetta verði gangi eftir. Þetta verður á sólhumum, og það komin drjúg dagskrá og ráðherra er búin að segja að gera svona þjónaböta að hann komi. Já, eins og segi, við erum náttúrulega að reyna að höfða til útgerðarfélagana eða þannig, en að sjálfsögðu opið. Við ætlum að hafa dagskrá meina á skóla. Já, þegar hún er ákveðin. Hún er ekki erfið neld ennþá. Þegar hún er ákveðin. Yes. Ég veit skóla allavega að mæta það. Sjálfsögðu. Og ekki segja frá því þetta verður streymi. Haldið því algjörlega fyrir okkur. Já. Fagráðstefna skógræktar 27. til 27. mars á Hallormsstað. Búnaðarþing verður haldið 21. mars, en þá væntanlega 21. og 22. Þetta er 2 daga þing. Þar erum við með 2 sæti og þurfum að manna þau. Svo náttúrulega drífum okkur á bólakafi í Evrópusamstarfið sem við vorum að samþykkja aðild að núna áðan, klárum þessa CE-vottun á gæðaviði. Og reynum að leggja okkar á mörkum í búvörusamningagerð eins og við hefum nú rætt mikið í dag og svo ætlum við að efla samstarfið Land og skóg, til dæmis með taxtanefndinni og svo framvegis. Einhverjar athugasemdir eða eitthvað sem þið viljið ræða þetta eða eigum við bara að fara í næsta nú? Þetta sé svo sem ekki endilega mikið þetta að segja. Já, erum við ekki bara komið í ennum Reyndar, að því þú talar fulltrúa búnaðarþing, þessar 2, við höfum ekki kosið þá. Nei, við höfum ekki kosið þá. En getum við gert tillögu að því að stjórn bara sjá að skipa þessa, með sátt við það, eða er einhverjir sem að sækjast eftir að vilja kjósa búnaðarþingsfulltrúa? Guðmundur. Formaður og varaformaður sem eru fulltrúar á búnaðarþingi. Þannig að það er ákveðið, það þarf ekki að kjósa. Já, en svo stilltum við því örugglega upp þannig líka að það ekki að... Það er varamaður. Já, að formaður og varaformaður færi en síðan voru settir varamenn ef einhver forfallaðist að þá var afganginn og stjórnmennir ráðan sem var. Ég vil ekki breynsút eða stjórna að velja sem Hvað segir það? Ég var ekki breynsút eða við samt í og það var ekki að Jú, við getum til þess að þessi á hreinu getum við bókað það að stjórn sé farið að velja fulltrúa á búnaðarþing og fulltrúa. Þá er komið að liðnum önnur mál. Það eru 4 aðilar, hún er að gera vart við sig, vilja veða sér ljós. Fyrstur þar á skrá er Björn Bjarndal Jónsson. Gjörðu svo vel. Það er bara að fá skýrslunni áður í glæðinu. Já, ágæti fundur. Ég það er örfá mínútur, ég lofa ykkur að vera ekki langorður, en þannig er mál með vexti að ég var svo heppinn svona síðustu ár starfsævi minnar hjá skógræktinni að fá að taka þátt í verkefni með skógarbændum og einstaklega skemmtilegt verkefni og úr var þessi skýrsla horft fram á við. Því miður eitthvað sem að setti Landssamtök skógareigenda í skúffu setti skýrsluna með. Þannig hún hefur ekki sést. Við Sunnlendingar höfum rætt þetta oft
af hverju ekki að halda áfram vegna þess að hér í þessari skýrslu enduðu kaflar hvað næst. Þannig að við Sunnlendingar við ákveðum að leggja af stað og skoða hvaða afurðir hugsanlega eru út í skógi sem við getum notað og sóttum styrk í þetta og fengum og fyrir klukkutíma síðan þá fékk ég tilkynningu að hann væri búið að prenta fyrir mig nokkur eintök en því miður var ekki tilbúið morgun, ég ætlaði allavega að afhenda formanni og eitthvað svoleiðis skýrsluna en þetta er glæni skýrsla sem að verkefni heitir Úr skógi, þetta er 30 ára verkefni, kemur aðeins betur inn á það og skýrslan er unnið faglega af starfsfólki Eflu og sett upp skemmtilega og hérna ræddum við margar leiðir og ég ætla aðeins að fara í örfáum orðum raunverulega hvað í þessu skýrslu en því miður hef ég ekki tíma til þess að fara djúpt í hana en Laufey kann ég hugsanlega að koma á málþing í Eyjafirði og kynna þessa skýrslu. Takk fyrir. Þannig að bara ég ætla að hlaupa yfir þetta verkefni sem Úr skógi skógarafurðir á Íslandi. Því miður gefur stundum fyrir að á Suðurlandi en leið og áður við fórum á stað. Þá sáum við þetta verið verkefni fyrir allt landið, algjörlega. Ekki eingöngu fyrir Suðurland. Og það var sem forval hugmynda fyrir íslenska skóga til verðmætasköpunar. Það hefði verið gaman að þetta hefði virkað hjá mér hérna en þetta er ekki að fara upp og niður og eitthvað svoleiðis. Á hverju ekki, bíddu nú við. Er þetta komið núna ekki? Er það komið núna? Já, ok. Hugmyndin þessi að þetta snýst að kanna og þróa úrvinnsluleiðir fyrir nytjaafurðir úr skógum. Ég les þetta bara eins og stendur allan, þetta var markmið að finna leiðir til að skapa verðmæti hráefnum sem fást við grisjum og nýtingu á og úr íslenskum skógum. Og til þess að þá skipaði stjórn Félag skógarbænda á Suðurlandi starfshóp og fékk úrvalslið með sér og raunverulega Efla verkfræðistofan leiddi þessa vinnu og skrifaði skýrsluna. En allir þeir sem eru þarna með þessu og ég ætla bara að nefna Björk, fyrstir aðalsendra hjá Eflu, hún þekkir okkur í verkefni með skógargjöfunum með þess að hvernig á að þurrka íslenskt timbur. Þannig hún þekkir til okkar. Björk Guðbjörnsdóttir, hún er skógarbændi en líka vöruhönnur og allt mögulegt. Síðan er undirritaður og Björn Steinar Blúmenstein sem margir þekkja var kosin einn af 10 bestu iðnhönnuðum í heimi, iðnhönnuðum í heimi fyrir árum síðan. Hann er rektor við Landbúnaðarháskólann, Eva María Arnardóttir, dóttir Árna Braga, sviðsstjóri hjá Listaháskólanum, Gústaf Jarl, skógræktarráðgjafi á Vesturlandi. Þannig náðum við að kynnast Vesturlandi betur og hérna sem situr hér, þannig náðum við að kynnast líka skógarbændum á Norðurlandi og þeirra hugsun betur en hérna var hérna strax í þennan hóp. Síðan er Silja Björk nýr umhverfisverkfræðingur á fyrsta starf sem hún fékk hjá Eflu, þá var að vinna með okkur í þessu verkefni. Við sáum strax að við gátum ekki vera bara að skoða Suðurland. Það eru meðal 3 svæði á Íslandi þar sem
svona týndur skógar að myndast. Og þetta var tölum oft Vesturland líka. Vesturlinga við nefndum ykkur en ekki oft. Við vitum af ykkur. Þetta nýtt kort frá Móbergsá sem við fengum í janúar held ég. Nei. Hörðu, ég ber ekki ábyrgð á þessu korti en það í skýrslunni. Síðan val á hugmyndum, þetta var hugmynd árið okkar. Við ætlum ekkert að finna einhverja vörur, heldur að hvað gætum við hugsanlega farið í að framleiða. Og markmiðið var alltaf, við ætlum ekki að fara að framleiða sem að skilar ekki arði. Og það var sem gróft forval var gert á hugmyndum úrvinnslur og voru flokkar eftir þessu og leggja þetta á milli vegna þess að við flokkum eftir timbuvörum, hliðarafurðir, sérstaka vörur, fóru sérstaklega í orkuna og síðan tókum við mat og drykki og uppskrifað. Og reyndum að meta þetta raunhæft fyrir skógarbændur á Íslandi að gera þetta og gera hitt. Og síðan vorum við hörða því að meta þær eftir raunhæfni og markaði og aðstöðu. Það var þetta þrennt. Sjáðu betur eftir. Og sem markmið verkefnis þetta að greina vörur sem hafa mestan möguleika að verða arðbærar. Og þannig fórum við að þessu, þetta smátt betur, en hugmyndirnar skoðum við þegar þeir skoðum þessar skýrslur, hafið í huga það sem kjarnauppí, það að skora hæst varðandi raunhæfni, raunhæft að framleiða þetta og ekki síður en markaði til staðar og aðstæður. Þannig að krosstýndar einingar að skora mjög hátt þarna. Og í næsta verkefni sem við erum að fara í, þá tökum við að hefsta hugmyndinni og þannig að en það kemur fram í skýrslunni að einstaka skógarbændur getur verið áhugavert að skoða þetta ekki gera. Þetta getur verið góð verkefni á hlaði. Fyrir einhverjum. En við erum að hugsa stóra framleiðslu hér, þannig ekki gleyma að horfa á þessar hugmyndir sem að liggja þarna niðri. Þetta viðarafurðir. Ég meina þessar þrjár þarna sem bent á þetta fyrst. Hérna. Niðri. Þetta gluggaramar. Svo þetta. Og síðan skaftagerð, það einn maður í Reykjavík að gera sköld og garðhúsgögn. Ég segi skoðum garðhúsgögn, hafið séð verðið, verslunum. Síðan orka, við lögum bara hellisvinnu í orku, möguleiki á orku úr íslensku skógi. Og þetta var spennandi, síðan fer ég áfram, sérstaka vörur. Þetta uppáhaldslæra mín og ég að vonast til að fá að taka þátt í næsta verkefni að koma að því. Og hér ég sé fyrir mér að timburföð, það verður allir fiskiplassar á Íslandi fremleitur og þessu innan fárra ára. Ef við skógarbændur stöðum okkur að fara að framleiða. Þetta steinleikur. Þetta umræða kemur heimri og hvaða orðaðum okkur tækna í sundur að það verður að leðja. Þegar hýpirinn losnar, þá verður þetta leðja og þá sprautar inn í þetta gas. Og það verður bara efni nákvæmlega eins og plastfröð. Og ég verður ekki aðeins í þessu, kannski þetta raunhæft.
glugga á tindri sem gegnsætt. En það eru margar hugmyndir sem eru bara virkilega skemmtilegt að skoða og ég búinn að senda þessar glærur á nokkra og ég segi það á blaðsíðu 32. Og hér eru hugmyndir sem eru að skora hæst. Þegar við skoðum þessa pílu, þá er hugmyndirnar, þær eru kannski allar jafn góðar í þessari pílu, en vinstra megin hugmyndir sem hægt bara að byrja á. Hér eru hugmyndir sem þarf mikla úrvinnslu eins og timburfrauð. Þannig að þetta jólatré hægt að bara byrja á morgun og síðan vandast málið það kostar meira og meira að setja framleiðslu. Hér liggja tæplega 60 hugmyndir. Þessar hugmyndir hér voru ekki skora eins hátt, en við erum með þær samt ennþá í skoðun vegna þess að hugsanlega leynist einhver hugmynd þarna inni sem að skógarbændur gæti hugnast að skoða betur. Og það næst. Þessi skýrsla er fyrsti áfangi í 3 ára vinnu við verkefni og næsta verkefni verður að metna hugmyndir sem eru taldar fýsilegastar í þessari skýrslu. Ég hef bara nefnt ykkur dæmi. Og með ítarlegri greiningu. Ég ætla að umorða það. Með miklu greiningu verður hægt að tryggja að valdar hugmyndir séu raunhæfar og hagkvæmar. Þetta kemur til með að kosta helling þessi vinna. Þetta er raunverulega bara gert á verkfræðistofum eða einhvers staðar af fagfólki. Við ætlum að reyna að fá eins og Háskólann á Bifröst með sérfræðinga í útreikningum inn í þetta með okkur. Það verður mikið dýrari skýrsla heldur en þessi sem ég er að segja frá núna. Það reynda félag skógarbænda þarf ekkert að kvarta, við erum búin að borga þetta upp. Það kostar, en við fengum góða styrki í þetta, þannig að við erum ekkert að væla. Og síðan bara í lokin að Ísland er land tækifæranna. Þetta kemur ekki frá mér. Þetta kemur frá sænsku manni sem að koma inn í þetta. Og hann segir, við hér inni. Við erum einstöku tækifæri í að við erum ekki búin að byggja risa verksmiðjur og við eigum að skoða þetta sem einstakt tækifæri í okkur að fara í einhverja úrvinnslu sem að er ný en lítur vel út. Þannig að hann segir verið núna skoðið þetta vel áður en farið að byggja risa pappírsverksmiðju eða risa sögunarmyllu eða eitthvað. Þannig að hann segir að við séum bara í tækifærunum. Ég er líka búinn að fara á fund í Rannís og spyrjast fyrir styrki. Og einhvern veginn jörðin er svo lítið þetta að fara að spyrjast út fyrir landstærðuna. Og það eru einhverjir, eins og einhverjir í Þýskalandi sem er áhuga að koma inn í þetta verkefni með okkur. En það við erum ekki komið þangað. En við þurfum að vanda okkur vel í hvaða úrvinnsluleiðir við veljum. Þá er ég að segja við hér. Við skógarbændur á Íslandi, við megum ekki velja hvað sem er. Við þurfum að tryggja hagkvæmni og hagnaði rekstri áður en farið er á stað. Og eins og þetta kemur frá mér. Okkar leið er hugsanlega nýsköpun sent alla leið. Og ég held að það sé ekkert erfitt að fjármagna nýsköpun í skógrækt á Íslandi. Og síðan bara í lokin nýtum okkur þetta að tala eitthvað jákvætt skógrækt. Hlynur vonandi setur skýrsluna inn á heimasíðuna. Land og skógur er að setja skýrsluna inn. Skógarbændur, formenn félaga,
Ég vil senda þetta á skógarbændur, endilega gera það. Þessi skýrsla á ekkert að verða ryggfallin. Við ætlum að bara nýta okkur hérna. Við ætlum að halda áfram að vinna þetta helst alla leið. Þriðja og síðasta árið á eingöngu að vera í að finna fyrirtæki, einstaklinga, samtök í að fara að framleiða eitthvað sem að annað árið segir að sé hagkvæmt. Þetta var lengra en ég ætlaði mér, en takk fyrir. Þakka þér fyrir, Björn. Næstur var búinn að biðja orðið Björn Ármann Ólafsson. Bjóðu þér að koma hér, gjör svo vel. Við setjum þetta í mót bara. Svona og ítið. Já, hérna sjáum við myndir af geitum. Einhver djöful ég að tala um geitur hérna, við erum að tala um skógrækt eða ekki. En málið er það að ég nú bara hérna inni vegna þess að Hlynur Gauti, hann vildi að ég gerði grein fyrir þessu hér. Ég átti viðræður við hann þetta eftir að vera búin að eiga við þá nágranna mína sem eru með geitur og síðan eiga við sveitarfélagi líka út af geitum. Og ég kalla þetta bara geitur en menn kalla þetta orðið geitfé sko. Og það er nú eitt af því sem að sveitarfélagið notfæra sér. Þetta er bara eins og sauðfé, þetta gengur laust eins og sauðfé. En eins og þið sjáu, þar er í hóp. Og það er nú gallinn við geiturnar, þar eru alltaf í hóp. Og nágranni minn, þessar geitur, það er koma frá Smýri og eru þarna í landinu hjá mér, það eru þarna rétt efst í Birnufellinu. Og ég fer með ykkur í smá túr niður rétt í Birnufellinu, það var auðvitað farið sko, það er nú vísu farið víðar landinu hjá mér. Og það er komið beint þarna frá Refsmýri í þessum hóp. Ég tala við þau, eða hana, frá frúin á bænum á geiturnar. Eigin maður var ekki að mánaði með þar, en sendi hann gjarnan til þess að fara og sækja geiturnar. En hann réði bara ekkert við það. Það er með geitur eins og ketti og það er ekki hægt að reka þetta. Hann vissi ekkert hvernig hann átti að hafa. En aftur öðrum bæ, þetta er það hjá mér að ég er með 3 bæi í kringum mig. Það var í upphæfi á Setbergi, það er auðvitað á milli, þannig að það kom ekkert mikið til mín þaðan. Síðan á Ormarstöðum, Austurlandi, hér Fljótsdalshéraði. Og bærinn sem ég kem frá heitir Meðalnes og er í Fellum. Og þær voru að koma til mín og ég náði nú öðru hvoru, það var ekki auðvelt að ná sambandi við eiganda af geiturinn á Ormarstöðum, en hún kom stundum þegar ég náði hérna og þá kom hún og sótti þær. Og hún var þess aðferð náttúrulega, hún tekur geithafurinn, var með band, batt hann í band og dró hann á eftir sér og þá fylgdu hina geiturnar á eftir. En svo aftur upp á Refsmýri, þar var 3. jörðin sem er alveg upp í mínu landi og þar komu geiturnar yfir til mín alveg stöðugt. Og þá sendi hún eiginmanninn til að sækja geiturnar sko. En það gekk náttúrulega ekki neitt sko. En það sem að gerist, það er spurningin um geitur og geitfé eins og ég segi. Hérna er mynd frá Námslæknastofnun og þar stendur geitur eru oft nefndar kýr fátæklegar. En kýr í mínum huga eru náttúrulega stórgripir, sem þeir eru ekki ganga lausir sko. En okkur á frekar þá að skilgreina geit með sauðfé, frekar heldur en með hérna stórgripum. Þetta er yndisleg dýr og Það er mjög datt hann út? Nú kann ég ekki meir.
Já, halló, heyrðu þið eitthvað? Halló. Ég ætla að hækka græðinu. En þetta er alltaf spurningin skilgreiningar. Þetta er yndisleg dýr, gaman að umgangast þau og allt svoleiðis og ég inn í Skriðdal, Lyngból, hugsa vel geitur og miklar afurðir frá þeim og mjög gott og fínt og gengur vel og ég spurði nú Jón bónda á Mýrum sem við liðina, hvernig gengur sambúðin við geiturnar. Þannig að þetta er allt í lagi, það nokkuð góða girðingar og haldið nokkuð vel utan þetta, allt í lagi sko. Og svo náttúrulega bóndi sko, hann náttúrulega fjósamaður hjá mér sko, það heimatökin. En það sem ég stend uppi með, það svona skemmdir á trjám. Og minna og meira annar staðar sko. Og ég skógabóndi og einu tekjurnar sem ég hef af skógrækt, það að geta selt einhver jólatré. Og það mjög vinsælt að kaupa furur sem jólatré á Austurlandi. En þessi tré verða aldrei að jólatré. Og ég missi tekjur og ég fæ enga bætur fyrir það. Við sjáum við hvernig þetta gengur fyrir sig sko. Og alveg skelfilegt að upplifa þetta og skelfilegt að upplifa það að þeir sem eru með geitur get ekki hugsað að hafa þær í gerði og hugsa því að ég held að geitur eru þannig að þær eru mjólkaðar, mjólkin er notuð og svo einhverja fleiri afurðir og annað af geitum. En þess vegna var nú gott að hafa þær í gerði bara heima við, ekki bara að leta það ganga lausar af því að þetta er náttúrulega ríkisstyrkt og mun hafa geitur og styrk frá ríkinu fyrir að halda geitur. Og það eru sumir sem gera ekkert annað en bara hafa gaman að því að hafa þær. Þá eiga það náttúrulega að halda utan stofninn og sveitarfélagið segir þetta kemur okkur ekkert við, þetta gengur bara laust eins og annað sauðfé. Sem náttúrulega bara alveg fráleit hugmyndafræði í mínum huga. Hérna sjáðu þið svona yfir svona landsvæði þar sem ég er með, þarna var búin að ganga eitthvað og hluta þessum myndum við vorum að koma úr þessu svæði. Og svo landið vitt breytt yfir 360 hektar landi og víða eru furur og greni og annað og eins og sagt við sveitarfélaginu og ég girða þetta úti. Það er sjálfsagður hlutur að ég girði sauðféð úti. Ég er bara með skóg og skógrækt. Tekjurnar sem ég hefur það náðar 500.000 ég hefast það á ári og ég fyrir að girða 360 hektara einri. Það er eitthvað 20 milljónar sem fyrir það. Ekki borga ég það. Og svo gerist eitthvað að ég næ ekki þessum litlu tekjum sem er að þess að hafa, þá getur ég ekki að fara að haka lerkiskóin kannski í vind því að það getur þetta fara ekki í lerkið. Ágangur geita, þetta sem ég var að segja þann, það er ómögulegt að reka þær, ég get ekki farið að smala þeim í burt, það er bara alveg vonlaust. Það er bara að stökka á næsta hæð og annað og ekki nema ég bara að teima þær í burt eins og heimasætan á Ormarstöðum. Geitum halda engar girðingar, það er bara að hoppa yfir út og suður eins og það ekkert sé. Og lendi nú í því með geiturnar á Setbergi, þar kom ég heimsókn til mín einhvern tímann, ég var með kartöflugarð, það var mjög afgirtur sko. Ég skildi svo ekkert í því að inn í kartöflugarðina var búið að éta sig niður í kartöflurnar víða og það er annað. Þá komst ég að því að geiturnar hefðu komið þarna. Svo var ég með rabarbar í einu horninu og það var ekkert eftir að honum. Það átu allan rabarbaran og nöguðu upp ræturnar og allt saman. Það var alveg svakalegt. Og skemmdirnar á trjánum, það vantar að þannig skemmdir hjá mér, eru þær afturgræfar. Það er það ekki. Í flestum tilvikum eru trén ónýt, alltaf þessi jólatré og ef þau vaksa, eða bara trén eru gefa bara hægt að vaksa og deyja. Og þá kemur einn spurning, af hverju ganga geitur í þetta frekar heldur en til dæmis sauðfé? Það er bara hluti af þeirra líffræði. Það lifa á miklu rýrara fæði. Þannig talaði einhvern tímann að það þurfti að gefa einn kjarnfóður áður fyrir. Það er vantilega til að vinna upp eitthvað sem það lifa á rýrara efni heldur en sauðgeitin. Og þær sækja í barðfrí. Og Obba á Lyngkól, hún biður það. Þetta dóttir mín hefur safnað fyrir hana
jólatrjám þegar verið að henda þeim eftir jólin, beða hann að safna þeim saman og þau að fara með þau heim og lingum og sem kjartfóður, borða trén og barrið og það allt svona. Þetta sást í sjónvarpinu daginn, það var í Landanum og það sást meðal annars eitthvað að jólatrjám þarna einmitt og það voru einhverjar getur að naga í það sást það sko. En viðbrögð, hver eru svo viðbrögð geitabóndans þegar að fundið ágangi geitana? Já, í sumum tilvikum koma þeir og sækja þær, en í öðrum tilvikum þetta sem ég var að segja að það farið á hjóli og reynda elslaðir og annað og gengur ekki neitt. En ég fekk rétt ári í kom að þau hefðu komast að samkomunni það hjónin og þess að þetta gengi nú eiginlega ekki lengur og það var eiginlega búið að fara með þær í slapp. Þannig að ég er kannski laus við þær voru það sem gengur mest á mig. Og svo var ég að heyra þessi sömu, þetta var á samfélagsmiðlunum, dæmi neðan af fjörðum. Svo bara ganga það sem hafði verið ræktuð, voru að koma förur víða, en þar voru allar svona nagaðar og alltaf og fólki fór að spyrja, hvað er þetta, hvað djöfull hefur komið fyrir hér og settu það inn á netinu og það kom það svara á móti. Gleymdu ekki geitunum. Og því að það voru nefnilega geitur á ferð þar. En hver er staða skópabátans, hver er staða mín í þessu máli? Skaðinn sem þarna hann ekki bættur. Ég verð bara fyrir þessu skaða og þarf að bera hann. Mér er hann hvergi nokkuð stað bættur. Það er að ég þarf að hugsa þetta. Ég nefndi þetta nú á þegar ég var á ferðum landið og nefndi þetta einmitt með geiturnar sko, en það var mér sagt að mér heldast að heimamenn ættu bara að leysa þetta. En það er samt þannig að ég tel að það eigi að reyna að koma á okkur reglum, en eigi að reyna að fást við Alþingi og stjórnvöld til þess að koma á reglum sem að ná yfir þetta og ekki flokka bara geitur með sauðfé. Geitur eru geitur en ekki geitfé í mínum. Ég heyri að það var talað geitfé á eigendur áðan og það er það sem þetta gengur undir hana. Ég held að, en af hverju er það kallað geitfé? Ég kannast ekki við það sjálfur, en kannski er ég bara svona ekki nógu vel lesinn til að vita það. Og sveitarfélagið það neitar að gera nokkuð skapaðan hlut. Þú segir bara þetta er bara hluti af sauðfjárstofninum og annað og þú verður bara að lifa við þetta og eiga við nágranninn það að koma geitunum í hlut. En ég segi, það sem þarf að gera er það þarf að halda þeim í gerði heima, passa upp á þetta. Sveitarfélagið finnst mér eiga að banna lausagöngu á þessu, það er bara gangi heima á hana, þetta er yndisleg húsdýr, gaman að fara stuðu, gaman fyrir börnin að heimsækja þessi dýr og það koma að þeim afurðir og fleira og þá verðum við bara að hugsa að hafa þetta heima hjá sér en ekki að beita því á kostnað nágrannans. Þannig að þeir, ef að það sleppa og við halda tjóni, að þá sé það þannig að eigandi geitastofnsins að hann þurfi að bæta það tjón sem er að valda. Það er mitt álit. En ég vildi svona koma þessu framfæri og Línur vildi endilega ég segja eitthvað frá þessu. Ég var nú ekki hann með þessu og vildi hann vinna eitthvað fyrir þessu innan bændarsamtök. Ég vildi frekar ekki kemur hingað og myndi rála aðeins og létta á hjarta mín. Þetta er svona það ykkur. Áður en ég læt orðið til næstu þeirra sem hefðu beðið að taka til máls undir liðnum önnum mál, þá ætla ég að biðja Guðmund að koma hérna upp áður en lengra er haldið. Laufey ætlar að eiga við þig orð. Guðmundur er tímabundinn, þannig að við ætlum að þakka honum fyrir góð störf í þágu skógarbænda, fyrir setu í stjórn bókmenntadeildarinnar og færum honum lítið þakklætisvott.
er í skógi, það sjálfsögur, og hella sér upp á ketilskaffi á góð. Ég er búin. Takk fyrir góðastum. Já, gott fólk, málið er það að ég þarf að vera upp í Borgarfirði klukkan 5, þannig að það þarf að leggja af stað. En ég bara vona að þið komist sem flest í kaffi. Verið velkomin. Takk fyrir. Þá höldum við áfram með liðin önnur mál og þá er það Eymundur Magnússon sem að ég ætla að biðja má ég loka þessar tölvu hérna? Er það Laufey eða þið? Má ég loka þessar tölvu? Já, má loka það. Gjörstu vel, Eymundur, takk. Kæru félagar og fundarstjóri. Það er búið að álita hérna að reyna að auka fé til skógræktar og það er góð. Mín hugleiðing er kannski meira um það hvernig því fé verði ráðstafað. Í ljósi þess að ég er með mjög gamla kennitölu og það var plantað í Vallanes eins og það lagði sig á byrjunni 1989 til 2002. Þá hef ég lengi talað fyrir því að það ætti að leggja meiri áherslu á grísjun og jafnvel á kostnað plöntunar. Það eru 1000 hektara af eldri skógi plantað upp á 1990 eða 89 eins og hjá mér sem liggja undir skemmdum því þetta er orðið eitthvað kraðak. Skógabændur til skamma. Ég er búinn að skammast mér lengi fyrir skóginn í Vallanesi af því að það er ekki búið að grísja nógu mikið þar. Ef skógur er ekki grísjaðir verður ekki timbur. Það er svo mikilvægt. Það gæti þurft að skylda bændur til þess að grísja því áhuginn er lítill. Síðast þegar ég sótti grísjun var mér sagt að það væri ekki mikið fjármagn í boði. Þú fær kannski hálfan hektara eða einn, ekki neitt. Raunin var svo að ég fékk 8 hektara því að þeir sem höfðu sótt hættu við. Og þetta gengur ekki. Þessi skógar eru verðmæti sem við hyrðum ekki um. Það er ríkisfé sem búið að setja þessar skóga og þetta láti bara verða að einhverjum flækju. Og til hvers að þá planta meira, segi ég. En það þarf að hækka styrkinn til grísjunar því hann dugir ekki fyrir kostnaði. Úr þessum 8 hekturum komu 500 rúmmetrar af timbri sem Land og skógur, by the way, tók eignarnámi til að selja upp í kostnað vegna þess að styrkurinn dugar ekki. Þeir gerðu mjög hagstæðan samning við kaupandann, þannig að þeir eru ekki að fá neitt fyrir þetta og þurfa að borga með þá að þeir nemi timbrið eða takið af mér að spyrja kongaða best. Ég held að það sé ekki eitthvað hagsmunamál þessar starfsmanna hjá Land og skógi að braska með því en þeir eru svona að reyna að bjarga málum einhvern veginn. Þannig að það þarf einhvern veginn að skýra þessar línur, hvernig að fara með þetta. En ef þessu heldur áfram eins og það er, skógarnir vaksa inn í sig og bændur fá ekki að ráðstafa timbrið, þá verður ekki til neinn skógarbændamenning og það verður ekki til neitt markaður, neitt bændamarkaður með timbur. En ég held að við höfum öll ætlað að fara þangað og ég hef komið þangað, byrjaði svona snemma. Það er mjög hugleikið í dag og vona bara stjórnin hugleið þetta líka og allir. Takk fyrir mig. Já, þakka þér fyrir Eymundur. Þá er nú sá síðasti sem er búinn að gera vart við sig að vildi tala hér undir liðnum önnur mál, það er Þorsteinn Pétursson. Gjörðu svo vel. Sex mínútur eftir að fundartíma. Og hvað? Og er það aftur kaffi? Bara láta þið vita. Fundarstjóri, þetta er nú eiginlega í beinu framhaldi af því sem Eymundur var að segja að það er orðið nauðsynlegt fyrir okkur
eins og við ræddum á Teams-fundi hérna daginn að búa til einhvers konar sölu samlag, ég veit ekki hvaða form verður á því, en við þurfum að halda með einhverjum hætti utan hagsmuni skógarbænda. Þannig að, já, ég vil segja svona rugl bara, viðgangist ekki. Ég held að Land og skógur sé einhvers staðar grunnum að sé einhvers staðar að fara fram úr sér. Fyrsta grein samningsins sem við erum með, sem er bara landeigandinn á skóginn. Og ef hægt að taka þetta og til þess að ráðstafa til annarra, þá eitthvað orðið skakt í okkar málum, sko. Ég held að nú eru náttúrulega spurning möguleika að koma þessu verð, þessum fyrstu afurðum eða fyrstu grísunum við úr skógum, og þetta nú aðalega einhver innviður eins og að flestum hluta í fyrstu grísunum. En það svona ýmsar hugmyndir sem að koma upp í þessu sambandi að við þurftum kannski að komast inn á jöfnun á flutningi á afurðum eins og tíðkast með bara ýmislegt annað sem flutt á vegum landsins langar leiðir og hvernig við skilum með þá. En þetta bara eitthvað sem að við verðum að skoða vandlega og fara ofan í grunninn algjörlega og á í hvernig verðmyndun sko, fyrirtæki sem að vinna þessa grísun borga 3.500 krónur innviði. En Eymundur sjálfur, ef hann vil nota eitthvað á þessu, þá þarf hann að borga 4.700. Ég veit ekki hvernig það að koma þessu heim og saman. En hins vegar veit ég að það verður úr þessu perlur, eða víðar perlur eins og það vilja kalla þetta. Og fyrir, ég veit að sveitarstjóra Fljótsdalshrepp þá borga þeir 65.000 kall við tonnið sem fer í kynntastöði á þeim. Og væntanlega þar svona 1,5–1,6 metrar í tonnið af þessu hráefni sem þá einhvers staðar í kringum rúmlega 5.000 kall. Og þá bara spurningin, er þetta eðlilegt? Er þetta eðlilegt að bara kanna verðmyndunina, fara ofan í saumana á því og ef þetta einhver röng skipting, ef annar alveg að mökkræða en hinir bara svo vel að bara vinna á einhverju, það borga með því sem þeir vilja nota sjálfur, þá eitthvað skakt í þessu. Við verðum bara að vísa þessu til félags okkar LSE, því að þetta að koma alls staðar og mjög víða. Ég veit samskipti bónda Eymundar sem hafði samskipti við þetta fyrirtæki sem heitir Tandraberg og Verkifirði. Spurðu hvað þeir vildu borga fyrir timbrið. Hann fékk það svar að þeir verður bara til að koma með vélarnar og fara í skóginn hjá honum. En hann vildi grísa sinn skóg sjálfur og spurði hvað eru þið tilbúin að borga fyrir stæðu sem stendur í veg. Og þá kom aldrei svar. Þannig að ég finnst eins og sé einhvers staðar maðkur í mig sinni. Ég get ekki gert það, því að það er svona tilfinning sem maður finnur til.
Þakka þér fyrir, Steinunn minn, þú stóðst þig vel. Stóðst þig vel. Heyrðu, nú, já. Já, það er eitt enn, áður en við sleppum, að Unnsteinn Snorri er kominn hérna og ætlar að segja einhver velvalin orð við ykkur. Ég tala aldrei of mikið. Veitu, svo finn ég þetta ekki. Ég veit ekki. Viltu segja brandara eða eitthvað með? Brandara? Ég man eftir á námsárunum við Hlíni á Hvanneyri, það kom, nei, ég ætla ekki. Ég kann samt góða sögur, ég vil ekki að sé þér segja það. Þú upptöku, má ekki segja nýtt. Svo er þið. Það fyrir að það lögum mig. Nei, þú var líka framkvæmdastjóri komin hérna, þá þarf maður að passa sig. Nei, það er nú bara að segja hæ. Hvað er þetta? Eru tæknin að stríða? Hvað heitir þetta eftir? Tilbúið til það? Nei, laganefnd. Þú veist, ég hef verið. Ætlið þið að koma kvöld? Ég held ég að búin að byrja klárt. Jésu Krist. Það er fornrið og en veistu hvað er þetta á vatn? Ég bara, Tindur. ég sendi þetta á tölvupósti, getur það verið þar? Könnun skoðunar. Hvað segir þið? Nei. Það verður náttúrulega bara, veist. Hlynur eitthvað utan við sig, það er aldrei gert aður. Og hérna, þetta er bara, auðvitað, maður þarf að vera búin að skrást, þú vissir, já. Skjávar? Nei, ég er bara með tölvuna, ég er ekkert að Jú, þeirra á meðan að þeir út. Já, það er alltaf með mig, þetta er sko Hlynur. Já. Sem er til vandræða. Ég var aðeins að bara koma í hvert í fundengar eða rætt. Herðu, þú kom bara í kontura, ég verði að göndur. Já, ég ætla að koma út, ég ætla að bara að segja hæ og veist, ítrykka mikilvægi þess að þið séu félagsmenn okkar og að við sem að vinna fyrir ykkur hjá Bændasamtökunum. Og þannig að þið með endilega þið viljið eitthvað koma ykkur á framfæri eða hvernig sem það er. Ég heiti Margrét Ágúst og framkvæmdastjóri Bændasamtakanna, fyrirgefðu innilega. Já, ég bara, og ég var ekki að gefa það því að vita hver ég væri. Ég bara, utan við mig hlaupandi milli og annað, við vorum að koma frá Kristrúnu, frá forsætisráðherra, það var að passa það, já, ég á Trausti, áttu við hana ágættum spjalli landbúnaðinn, vorum til með hann fund í gær landbúnaðarmál, kannski aðalega út af þessu með innflutningi og tolla og allt þetta, sem kannski ekki með skóabætur, en þetta er bara svona ofta áskorun að vera með líka margar deildir og það er líka gaman. Þetta er mismunandi mál og mismunandi hagsmunir og allt það. Og já, ég veit að ég er í góðum höndum minni og svona, sem er þetta. Erum við að fara að kynna loftslags? Nei, félagsgjöldin. Könnun. Til að skóra. Það er sem þú ætlar að segja. Ég er bara, aðalega bara virðulegur, sko. Já, mér finnst þú rosalega virðulegur. Ég ætla þá bara Það lítur ekki vel út að eitthvað búnt. Hvernig ekki það? Þessu bara Hlynur minn, ég skal taka við. Það var framkvæmt könnun, hvernig var það gerð? Það er ár síðan að hún var haust og markmiðið var að reyna að kortleggja áhuga með félagsmanna B varðandi skógrækt og viðhorf þeirra til skógræktar. Við gerðum þetta svona hratt upp og langaði svona þetta er aðeins hrátt, þetta er svona kannski bara skógrækt á öðru ári, svona, þetta var nú eftir að
vinnast aðeins betur og vaxa og dafna. En það sem sagt 422 sem luku könnuninni, svöruninni. Það 20% svörun sem að svona nú ágætt í svona könnunum í svona þýðu. Þetta mætti vera meiri. Það greinilegt af þeim sem svöruðu að það svolítið skekkt sko, það meira hluti þeirra, eða sem sagt hátt hluti þeirra sem stunda skógrækt af heildinni. Ef allir hefðu svarað þá hefðu það væntanlega legið hér aðeins niður, miðað við skráningar í búgreina deildir. Þeir sem svöruðu að þeir væri í skógrækt, þeir voru að meðaltali að rækta skóga á 52 hekturum og við sjáum hérna skiptinguna í stærðarflokka. Þetta er svona, þetta er auðvitað ekki gagnasafn eða gögn til þess að þetta er svona meðaltal úr svona könnun, við skulum ekki álykta mikið út úr þessu, það verðum við að hafa allt þýðið og meðaltal allra, en þetta gefur okkur svona aðeins til kynna hvar þetta er stað. Hvað segir þið? Hvað er þetta meðaltal skóga, reita, útplantaðra meðal ykkar hér inni sé stóð? 700 hektarar? Hlægið að mér? Nei. 7? Einhvers staðar þar á milli? Já, ég veit fyrir mig. Eða 83. Það er ekki búið að planta. Nei. Og svo má vera þeim að svara svona að það sé sko, út með lítið skógrækta svæði og sé ekki að planta í þá. Það getur verið hugtakett hérna á leikinu. Það sem hins vegar áhugavert í þessu, mér finnst það bara fyrir skógræktinu, fyrir þessum deild og bændasamtökin og svona það sem er hér að gerast á næstu árum. Það er áhugi þvert og allar fyrir að skóga. Og ég allavega finn það eftir, við skoðum þetta og umræðu svona innan bændasamtakana, mér finnst það meiri skógræktin við bera meira á gaum í okkar starfi og fara meira fyrir henni. Ég veit ekki hvort að finnst samanlega með því, en ég finnst stjórn bændasamtakana að vera að horfa á þetta. Auðvitað er að loftslagsmálin sem að þar hafa áhrif, af því þar eru þið að leiða okkur áfram komið lengst og auðvitað verðum að hlúa því og ýta því áfram þannig að þau verkefni sem koma eftir þá séu þið búin að búa til skjólið. Ég er alltaf með rétt orðin. Trend hérna, þetta er svona bara heilt yfir, getur maður sagt, að áhugi á skógrækt. Bara hér. Þetta er bara 1% af þeir sem hafa áhuga að fara af öllum í alfuglum. Þetta er svona í hvað búgrein sagði þess að svaraði að hann væri í. Það var einn að rækta lax og 2 með minka. Já, af þessu svöru. Nei, ég er að 36% af þeim sem stunda skógrækt og það sem að skekkir okkur hérna, þessari tölu hér, það skekkimítra. Við bara förum á næstu glæru og það er líka áhugavert að þeir sem að segja að þeir vilji að 44% af þeim sem svara könnuninni segja að þeir vilji hefja eða auka skógrækt. Þannig að það er fullt af félagsmönnum innan bændasamtakanna sem að vilja fara í skógrækt og það er punkturinn sem við tökum úr þessari könnun og það er punkturinn sem við tökum inn í samtali við áhugi við geta til þess að auka skógrækt. Og ég hef kannski að við þurfum að skoða það hvort við þurfum ekki að endurtaka könnunina og kannski aðeins að reyna díteila hana, þeir eru kannski komið lengra í stefnumótun hjá ykkur og spyrja átt okkur betra á myndinni.
Hvernig gastu fundið þú vera stæðislega þeir sem að vilja ekki taka þátt í? Já. Hvernig gastu fundið þessi bíl? Og það svarar mig 442. Svöruð ekki eru 73%. Já, þeir eru ekki teknir með. Könnunin var send út á svona marga. Og það voru bara 20% sem svöruðu könnuninni. Og ég bara nota þau svör þegar ég er að meta könnunina. Ég er bara að sýna hérna að könnunin fór út á einhverja 2200 aðila og þetta er bara þáttaka í þessu. Við vitum ekki afstöðu þessara hérna. Trúlega er þetta neikvæði hópur. Já. Það sýnir annað, en ég þarf bara að benda þau. Punktur sem þú ert að taka er að ef það eru svona margir að úti rættendur sem ég að fara að stöðu skóra, þá er það eitthvað það besta sem getur komið fyrir okkur. Og kindurnar þeirra. Og kindurnar þeirra, já. Það með læristefn að það er mjög erfitt að lækna ég með sauðfé nema þú stundir veitur því. Það er bara grunnur, það er geitur að grunnir bara veitur. Þetta er bara svo hver er uppskera, þú átt að stýra því hvernig þú nýtar hana, algjörlega. Þannig að þetta ástæða sem getur komið fyrir okkur að rækta skógur heima öðru fyrir sauðfé. Og það hefur verið jákvæð svörin hjá sauðfjárbændum að stunda svona. Í svona spurningar. En bara hér var eitt sem að spurði hvað hindrar skógrækt og af öllum sögurum sem komið er neitt þannig ég bara svona flokkur hlutfallslega hvað menn merktu því hérna. Það er bara mjög margir sem eru hérna í þessum það stoppar mig ekki neitt. Ætla þegar kolefnis hérna þýðingi, hún er að færast mikið fyrir okkur. Því fyrst sem að það er leikreglur og það ferli skýrist þeim betra en það fyrir okkur. Leyfismálin og svo eitthvað annað þarna. Allt annað hérna Ég veit það. En þetta kannski bara ein tala hérna sem að ég ætla ekki að nota hérna við horfum gróft á gögnin og þýðið og dregaðu það pung og er lobbyist fyrir bændasamtökin sem nota það orð þá segi ég hérna að ég tel þessi vilji innan bændasamtökina að rækta skóg við félagsmanna sem tók uppfæru niðurstöðu könnunar á allt þýðið á 40-50.000 hekturum. Það er að framleiða plöntur og drífið þetta niður. Sem er samt ekkert óraunhæft, af því að það er sama tala og er nú þegar í skógi. Það hefur ekki komað rosalega mörg í sjálfs. Það er þetta rétt 30 ár sem það hefur verið svona kerfisbundin skógar. En úr þessar könnun dregið þessar tölu, við þurfum að segja meiri vinni í að finna hana, en það er mikilvægt fyrir búgreinina, skógrækt, að átta sig á þessari tölu og fara með henni fram á stjórnvöld og segja, heyrðu hérna, ætlið þið virkilega ekki að hlusta á, búin að berja og bytta hjá okkur í mörg ár. Komið og standið með það. Þú voru að tala um þetta þá. Ég hugsa að það liggur líka mjög mikið betur út ef það sleppir að segja hversu margir tók ekki þátt í. Já. Góða punktur. Já. Þetta er bara innherjupplýsingar fyrir ykkur. Það fær enginn annar að vita þetta. Tilgangurinn þessu bara að segja, sko, það er vísbendingar þarna. Það er svona vísbendingar. Vísbendingar er mikið þvert á okkur. Það er vísbendingar að þessi vilji með þess að tvöfalda núverandi skóg. Það er tölurnar sem við viljum fara með til stjórnvöld. Skógrækt er alveg saman hvað við rífast loftslagsmál og loftslagsstækjunni, þá er það svo þannig að skógrækt er best viðurkennd. Hún er almennt viðurkennd sem jákvæð.
Ég helst ekki, en það þannig að það eru snúið. Það almennt sér þannig að það eru líka bara eins og það líka jákvætt fyrir kindur að vera þessum komin uppvaksin skógur. Það er jákvætt fyrir akra, það er jákvætt fyrir fólk. Þannig að það er mjög margt, það er mjög jákvætt fyrir skógræktina og þannig við tala hana. Þannig að losna upp á þessu fari sem við erum í. Við erum búin að vera bara skóla. Þetta er ekki að leiða á þing. Ég helst ekki. Við fórum á því. En sko fyrir landbúnaðinn bara líka það að taka eins og skjólbelti meira inn í umræðuna það er óbóðslega synd einhvern veginn að það er í loftslagsumræðinu þá er þau sett til hliðar. Það er ekki raunin í öllum öðrum löndum. Þar er verið að líta skógrækt sem skól í kringum ræktun í ákveðnum bindingaflokkum eða hugmyndafræði það, skiljið. Hugsið ykkur hvað við óbóðslega mikið inn í að búið til skjólbelti á öllu ræktunarlandinu okkar. Það er ekki mátt tala kolefnissetningum og ofnýttu landinu, beita á vatn. Þannig að kolefnissetningum inni ekki stærsta rauninni Ekki í bókaldinu, það er fyrst og fremst frá framræstu votlendi sem við erum ekki nota, en hérna já, svo er það vandamál LULUCF þessi flokkun, það er bara sem við höfum áhrif á, það er ekki að taka allar mýrar og framræsta mýrar yfir 200 metrum út úr bókaldinu, út fyrir það, þá er allt til að losi, það er ekki í bókaldinu, en losunin er það samt ef hún er til staðar, sem óendanlega er. En við erum ekkert að vera, það, sko, má vel vera að stoppa okkar, það á ekki að gera það. Þú veist, við erum bara að tala afmarkaðan flokk sem bindum til skógrækt og bara, hann er allt og lítið til okkur. Og hann gæti verið 3 sinnum hærri ef það hefði verið farið á stað í réttum tíma. Og það er ekki eftir neina að bíða. Við erum með áhugann, og nú er ríkisstjórn, hún endurnýjar heitið kolefnishlutfall. Við vitum að það er aldrei óhægt, það er aldrei náð, en ef hann er bara af stað í svona skógrækt, þá er kannski einhver smá möguleiki að við getum verið komið plan sem að erði einhvern tímann í framhaldinu. En það gerist ekki annað, kolefnishlutfall sem næst ekki án binding. Og skógræktin og landgræðsla líka eru mikla bestu þættirnir. Þetta var svona smá kynning á þessu, en ég vil svona kannski bara lokin að þess að koma að kynna þetta og segja ég á við svona svo sýn það að hinar búgreinar geti einhvern veginn dregið ykkur meira inn til sín, það er mín framtíðarsýn að því hvar við eigum að stefna í þessari deild hérna. Landbúnað, skógrækt, einhvers konar slíkt hugtak sem þið væntanlega eru að velta fyrir ykkur að ræða. Það væri mjög gaman að sjá ykkur útfæra það og vekja þá áhuga þeirra sem er í sauðfjárrækt, nautgriparækt, kornrækt, hverju sem það er að það eru tækifæri þau til þess að búa til auka stoðir í sínum búrekstri. Takk fyrir mig. Já, ég þakka fyrir. Nú, þá erum við komin að leiðarlokum og þú ert nú alltaf að bæta fyrir mig. Við erum alveg að koma einu aðeins í hverju. Það er nákvæmlega þetta hér, er þetta ekki? Jú. Kosningaverðlaun í skógrækt. Þetta er að fara inn á skóg.is. Ekki skóg.is, skóg.is. Þetta verður komið inn á okkar síðu á morgun og þið smellið á hvatningaverðlaun í skógrækt, opnið kjörseðil og kjósið sem sagt á milli þeirra sem voru tilnefndir til hvatningaverðlauna í skógrækt sem eru Pálmar Örn Guðmundsson, Skógarafurðir ehf. Og Atli Jósefsson. Já, Pálmar
hefur sér stundum mikið kynningarstarf og skógræktar hérlendis á YouTube-rásinu Skógurinn, algjörlega eigin frumkvæði og áhuga. Sem formaður Skógræktarfélags Grindavíkur hefur hann einnig þurft að fást við aðstæður sem ekkert félag hefur áður þurft að glíma við en hefur ekki látið deigan síga. Skógarafurðir eru fjölskyldufyrirtæki sem sérhæfir sig í vinnslu á íslenskum trjáviði. Fyrirtæki hefur dugnaði í kjarki og siglu unni mikilvægt frumkvöðlastarf þegar kemur að útvinnslu skógarafurða hérlendis með uppbyggingu tækja og vélakosts. Árni Jósefsson frumkvöðli verkefninu Endurheimt birkiskóga á Elliðakotseiði lítið að endurheimt birkiskóga í nágrenni höfuðborgarsvæðisins. Þar hefur hann gróðursett birki og víði auk þess að dreifa birkifræi. Öll hans vinna hefur farið fram í hans frítíma og fjármögnuð af honum með stuðningi góðra vina. Þannig að, já, ég ætlaði bara að koma að þessu á framfæri. Það þarf bara að kjósa sig fyrst vegna þess að svo eru verðlaunin afhent á 21. Já, 21. mars á alþjóðadegi skóga. Íslandstimbur.is heimasíða sem er tileinkuð framtíðarnýtingu íslensks timburs í mannvirkjagerð. Þetta er magnað. Glæsilegt. Þetta er frábært. Við fögnum þessu. Ekki spurning. Þeir vilja fá upplýsingar alla sem að selja íslenskt timbur. Já. Á Íslandi geta farið og séu hver að Já, magnað. Þessu þurfum við að dreifa til okkar félagsmanna. Það er ekki spurning. Já. Hvað getur við slítið fundi og farið að Slítið fundi? Já, er það ekki? Ég allavega held að Laufey sé hætt og ég þakka fyrir mig og gef Laufey orðið til að slíta fundinum. Ég tekti hvernig maður slítið fundi. Ég bara allavega fyrir þáttöku á þessum deildarfundi Úkraínadeildar skógabænda og þakka sérstaklega fyrir fínar umræður og kynningar. Það var margt mjög skemmtilegt sem fór, eiginlega skemmtilegast var undir liðnum önnur mál og þannig að ég er mjög glöð með allt sem hér hefur komið fram og ég minni ykkur á að lesa skýrsluna hans Björns og þeirra allra og vegna þess að ég held að það líka liggi ákveðin grundvöllur fyrir okkur í búvörusamningum að hafa þessa tölu sem þar koma fram viðarmagn og annað og við þurfum að kynna okkur það vel. En hér með slítið fundi Búgrunnadeildarinnar og við þurfum að hefja fund LSE í snarhæsti. Nú þarf þú að hjálpa til, ég veit ekkert hvað ég er að gera núna, ekki neitt. Já, en allavega þessum fundi slítið og þá klárum við það þarf að klára LSE-fundin. Á ég að segja frá þessu? Ég get alveg gert það vel. Ég vil ekki segja neitt, Ég ætla að opna stöluna mínu. Viljið þið ná okkur í vaxta? Í eina mínútu. Slökkva elda. Læra kerfið. Þetta var náttúrulega frekar óundirbúið. Það var líka svona fyrir það. Já, en það sem við þurfum að gera í raunveru að við þurfum að segja frá því að LSE hjálpi til að greita kostnað við uppbyggingu síðu og greita bókhaldskostnað. Við skiptum bankareikning og fengum betri vexti á þeirri innistæði sem við eigum. Borga bókhaldskostnað. Já. Bara það. Þannig að við erum að taka þetta fyrir við fylgdum við ætlum að láta rammasamningin borga heimasíðuna. Í skrifum sagði fundargerð þegar trausti og það alltaf er í stjórnarfundargerð að því
ég var bara ekki fylgt eftir, ekki, það skiptir kannski ekki máli, við eigum að byrja hverju þannig. En hvernig viljum við þróa þetta? Því þetta er hinn svona. Það heldur þetta sem við eigum að vera saman. Þannig erum bara, Jói hefur kannski hugmyndum aðstofa. Hvernig umræðu þetta? Einu útgjaldaliðin er þessi. Ég ætla bara að fara beint í ásöknu. Já, það er þannig þetta er bara útskipt. Þú bara leggur fyrir reynir. Já, það er einhver önnur mál. Svo eignahald að það er komið. Hvernig viljum við þróa þetta? Viljum við eitthvað ræða þetta? Félag í eigu. Sjá reikna þetta nú. Það er ekki inn á, það er náttúrulega fólk að sjá það hvað félagið á. Hérna. Þeir eru alltaf að liggja þarna hjá þér. Ok, er þeir reikningar kolefnisspor? Já, með fundargerður og reikningar. Já, ok. Það var fundar, síðust Það bjóði upp á þetta með kolefnisspor, eða viltu segja? Ég bara segja hvað er. Þeir sem hafa áhuga, þá er þetta fyrir kætti. Já, getum við ekki að sjá það bara. En á ég þá ekki að segja það séu við ekki sérstaklega skýrslu, það var náttúrulega þeir eru svona segja yfir Eigandi. Og er eigandi, já, en viltu Ég skal aðeins koma upp og sagt eitthvað mann, til þess að mann viti eitthvað. Ég hafa greina að viti eitthvað. Prófa það. Ég byrja bara núna, eða ekki? Það byrja núna. Þessi er að vera beint. Því hérna eru náttúrulega, þetta var skrifað undir þetta gæri eins og mannst. Já, einmitt. Þetta getur verið hérna bara, já. Þetta er bara sagt slemmur. Við byrjum að byrja bara það. Já, bara má ég gera þetta núna? Ég sagði bara mínútu. Við erum ekkert að Ég ætla þá bara að halda áfram svo við sleppum einhvern tímann út aftur. LSE er náttúrulega í raun og veru bara félag sem við gerum náttúrulega ekki mikið með, annað er LSE á 50%, er það ekki? 51% í kolefnisbrúnni, sem er einkahlutafélag sem við eigum að móti BI og já, þannig að það er í sjálfu sér aðal starfsemi LSE og er kannski grúnabún ástæðan fyrir því að þessu félagi hefur í raun og veru ekki verið slitið, heldur er ennþá til. Þar að leiðandi þurfum við náttúrulega að leggja fram ársreikning, fór ég vitlaust átt, og ársreikningar LSE, er þetta rétt glæra hlínur? Næsta, rekstrarreikningurinn er þá svona, hann náttúrulega kom ekki inn tekjur, almennu rekstrakostnaður á þessu ári voru þá í Guðs lifandi spænu stoppum ef ég geri einhverja vitleysu hérna, ég er talnablind og veit ekki hvað snýr aftur og fram á afsökningum. Já, þess að við erum búin að eyða 431.417.000 krónum sem er hærri upphæð heldur en var í fyrra, eða í hitti fyrra í raun og veru. Við færðum peninga LSE hins vegar yfir á einhvern betri reikning þannig að við höfum verið að fá einhverja vexti, einhverja skári vexti. Já, þannig að við erum, þetta félag er að tapa þá þarna 169.000 krónum þetta árið. Þetta er meira og minna kostnaður vegna ársreiknings og heimasíðu utanumhalds, vegna þess að enn sem komið er LSE að halda út í skógabondi.is. Það er hins vegar eitthvað sem við þurfum eflaust að fara að skoða, hvernig við höfum því, hvort við höfum
vegna þess að sumt af því sem við erum að fjalla ætti náttúrulega í raun og veru að vera á vef búgreinadeildar undir bóndi.is. Þannig að það eru þarna einhverju konfliktar sem að við erum ekki raun og veru leyst úr. En við viljum alltaf líka vera málsvari allra skógarbænda, þannig að við erum kannski ekki alveg tilbúin að loka skógarbænda síðunni. Já, hér þá, við eigum þá þennan pening hér, 4.813.517. Þannig við eigum alveg svolítið af peningum. Já, og síðan hérna sundurliður ársreiknings, þarna rekstrarkostnaðurinn, þetta vefsíða og bókhaldskostnaður, ferðakostnaður, styrkveiting. Hvað styrkveiting var þetta aftur, Hlynur? Ég man það ekki. 25.000. Já, ég man það ekki, já. Þetta var eitthvað, ég held þetta að vera eitthvað gáfulegt. Ég held það. Já. Og hérna. Jú, þetta svoleiðisvinna, já. Já, það peningur sem var greiddur til landshlutafélagana til þess að þeir raun og veru fara í kynningar á BÍ. Þetta sá peningur. Þannig að það landshlutafélagin eiga í raun og veru, eða allavega, já, fengu í raun og veru styrkt þess að standa í þessum kynningum og svoleiðis og hafa hérna, já, sjálfsagt eitthvað misjafnt hvernig þeim peningum hefur ráðstafað. Já, síðan þarna handbært fé sem þá að lækka eitthvað örlítið. Já, og rekstrarhagnaður eða tap. Já. Ég svo sem hef ekki neitt meira þetta að segja, en ef þið viljið ekki vita eitthvað meira þessa reikninga, þá myndi ég vilja biðja Jóa Gísla að segja okkur kannski örlítið frá kolefnisbrúnni og þeirri starfsemi þetta árið. En stoppið mig ef það eitthvað sem ég á að vera að gera öðruvísi. Já, þá ber ég reikningi. Ég sagði ykkur að mér var ekki treystandi fyrir þessu. Ég ber þennan ársreikning LSE til samþykktar. Eru allir samþykkir? Einhverjir á móti? Já, þá bara lýsi ég þennan ársreikning samþykktan. Jói Gísli, gjörðu svo vel. Nei, þetta má Ég ætla að láta mig hafa reikningana ef ég fékk það ekki. Ég vil sér sko. Það fundustjóri, góðir fundumenn. Ég ætla að fara aðeins yfir, þið vitið þið eigið þessa kolefnisbrú. Hún hefur verið að reyna að vinna eins og hennar bestur getu, en það eru svona. Við höfum oft verið komin á þann punkt að halda við erum að ljúka því að geta færið á stað, en þá höfum við yfirleitt lent í ákveðnum vandamálum sem eru lögfræðileg og orðið að hörfa svolítið tilbaka, alltaf hreint, og það hefur verið svolítið erfitt, en við erum bara í eigu bændasamtakana og það mjög skýr stefna hjá þeim að við æðum ekki á stað í eitthvað og lendum í vandamálum með það lögfræðilega séð. Það mjög skýrt frá þeim að við förum ekki að æða eitthvað út í loftinu og lenda svo ykkur í vesinni. Kolefnisbrún við höfum verið að funda mjög reglulega, við fundum nánast mánaðarlega og förum yfir þessi mál. Já, reynum að fara eins vel von í það. Núna má segja að á núna bara í síðasta þessu mánuði vorum við að funda reyndar með manni sem að ég held að sé að koma okkur aðeins á betri rekspöl í þessu dæmi. Hann einfaldlega búinn að fara í gegnum allan hennan feril og þannig að við erum bara að bíða þegar hann komi erlendis frá til að funda með honum aftur. Hann búinn að fara, hann búinn að gróðsetja, hann búinn að gera það, hann búinn að klára allt ferlið, hann búinn að láta votta. Þannig að við höfum alveg hans aðferð
hagfræði og hann reyndar fjármagnaði allt sjálfur, hann bara hafði pening í það. Hann allavega með aðferðafræðina algjörlega, við getum, og hann hefur ekki í neinn áföllum með það sem hann að gera. Þannig að það hefur enginn komið og sagt til þetta ekki löglegt. Þannig að við erum aðeins að bíða eftir að hann komi aftur og þá förum við aftur á stað og reynum að nálgast þessi mál aftur og ég held að þetta sé nánast að þetta þannig en það vandamál fjármagnið eins og þið sáu hérna áðan á því sem var lagt fyrir ykkur hérna af henni Ragnheiði að þar vandamálið sem við glímum við að við höfum ekki fjármagnið. Og ef við ætlum að eiga þessar einingar sjálfir, þá hérna held í bolmagn flestra þannig að þeir hafa ekki kraft í sér að fjármagna stórt verkefni. En ein hugmyndafræðin okkar var núna að hérna reyna að koma á stað verkefnum sem víðast, jafnvel einu í hverjum landshluta og flækja sveitarfélögin í hérna eitthvað net. Vita hvernig þau svöruðu þessum mönnum og reyna að nýta það fyrir bændasamtökin að hérna í þessum leyfismálum og það segist eins og að bændasamtökin hafa stutt okkur mjög vel í þeirri vinnu sem við höfum verið í og ef við lesið loftslagsvísin sem þið voruð að samþykkja áðan þó ég efast að nokkur stykkar hafi lesið hann. Þannig að mér fannst þetta svolítið brött að samþykkjan. Það margt sem stendur í honum, þetta margar blaðsíður, en það var gott í okkur. En það mikið af hugmyndafræði sem varðar skógrækt sem kemur frá Kolvinsbrúnni og þeir hafa nýtt á vinnu sem við höfum verið að gera í þennan loftslagsvísir. Þannig að það hefur skilað þeim ágætlega áfram og mikil jákvæðni innan bændasamtökanna að kemja áfram þessi verkefni með okkur. Það bara þetta að við verðum bara að passa okkur að lenda ekki í neinu lögfræði vitleysisgangi þannig að við lendum í einhverjum klessu keira einhvers staðar sem þau vilja alls ekki gera. Það bara mjög skýrt og þess vegna erum við alltaf að bakka og hérna hoppa undan í þessum máli. Ég held að við séum að nálgast þetta og hérna ef við vitum fjármagn þá erum við og það það sem að Hlynur var nú að segja ykkur áðan hérna með Sólkol að hérna þar á að leiða saman þessa aðila sem að kannski eru mögulegi kaupendur frekar heldur en okkur og vita hvað þeir eru tilbúnir að gera. Það eru nokkrir aðilar sem að sýna þessu áhuga en á meðan þeir þurfa þess ekki, meðan þeir þurfa ekki að kaupa sér þennan kolefniskvóta, þá eru þeir ekki að því. Það bara ósköp uppallt. Hvað varðar Kolvinsbrúin fékk pening frá LSE á sínum tíma og það hérna, Hlynur lét mig hafa reikninga sem ég sagði alltaf láta mig lesa, en þeir eru bara gamlir, það gallir. Þeir eru bara ekki nýir, en Kolvinsbrúin með innegn upp á 3.727.000 eða þá. Við höfum verið að borga hérna aðgang á loftslagskránni og til staðlaráðs. Í það hafa peningarnir farið. Stjórnarmenn Kolvinsbrúnar hafa verið launalausir allt fram til áramóta. Þá var ákveðið á fundi hjá ásamt bændasamtökunum að það yrði borgað smá fyrir fundarsetu og það nú heilar 13.000 krónur sem við fáum fyrir að vinna þetta á mánuði. Við erum mjög ánægðir með það við Bjarni. Við fáum nú borgarflug ef við komum suður. Þannig að þetta nú jákvætt. En ég held að, eins og ég segi, við séum á réttri leið. Vonandi að ári, þá verður allt saman farið að ganga verulega. Ég held að þetta, og jafnvel fyrr, vonandi fyrir búnaðarþing verður meira sér hægt að segja að við séum komnir á þann stað að við vitum hvað við erum að fara að gera. Og ég horfður rosalega alvarlega á mig, ég líst ekki á þetta. Já, en þetta hérna,
Allavega peningunum hefur verið þokka, þeim hefur ekki verið eitt í neina vilsu allavega, þannig að LSE þarna með peninga og ekki farið neitt í neina fundarherferðir eða neitt peningarnir. Ég ætla aðeins að benda ykkur á reikningarna sem þið voru að samþykkja á hann. Af því að ég var nú einu sinni hér í fyrra, var ég að skilja við þetta, að ef þið ætluðu að nota þennan pening sem LSE á, og það stendur upp staðar, ef maður rétt, að þið megið nota hann til þess að efla starf félagana eða félagsins, en þá þurfum við að taka ákvörðun um það núna. Hvort þið ætlaði að nota ykkur pening. Já, af því að ég var að rífast til Hlynur og Bjarna í gær, sko, mega ekki nota þennan pening sem það sé tekin ákvörðun á þessum fundi að gera það. Þannig var gengið frá þessu á sínum tíma. Þannig að ég var að væna Hlynum að það væri ólöglegt að ég held að sé meira sé að vera 1.25.000 krónum í að skrifa eitthvað skrautbréf fyrir mig í fyrra, það bara sé ólöglegt, ég verði sem að skila því. En takk fyrir mig að ég ekki reyði vilja spyrja eitthvað, þá skil megið það. Já, það spyrjum það. Hvað segir þessu? Hvernig svarar þú? Ég veit að ég spurði. Það var varðandi það sem ég var að tala um áðan, eitthvað apparat. Kjörlega apparat okkur. Spurningin hvort að kolefnisfrúin geti tekið það að sér þannig að við séum ekki að búa til eitthvað svona félög sem að ekki sem það, sem að hafa lítið tilgang og verða kannski ekki, já, þú skilur hvað ég árið, að við séum ekki að búa til fleiri apparat en það. Já. Ég skil það alveg, það búið að ræða þetta með kolefnisfrúin að sérstaklega þegar okkur hefur gengið svo illa að vera í þessu kolefnisfrúin, hvort það er bara ekki að gera eitthvað annað. Það er miklu gálegra, og við höfum meira að segja rætt þetta við formaður Bændasamtakanna í stjórn með okkur og er þeirra aðili inni. Og við höfum rætt það að kolefnisfrúin er alveg mögulegur aðilið sem að tækja sér að vinna eitthvað annað fyrir skógarbændur heldur en að vera í kolefnismálum, og það er búið að ræða það við okkur að taka okkur votlendismálin sem er rosalega spennandi dæmi, eða já. og það þetta er bara, þeir líta á kolefnismáluna sem okkur tæki þann inni að nota í svona mál, í kolefnisbindingu og þeir lítur að því. Og við þurfum bara einfaldlega að standa okkur í því, en eins og staðan er bara, þá er ekki nú betra fyrir okkur að fara út í votlendismálin og meðan ekkert er það klárt, En við erum alveg opnir fyrir því allar þessi stjórn sem situr núna, sem að verður náttúrulega bara skipað á ný núna í ágúst sem við eigum að halda af. Þá tekur nýja stjórn eða stjórn og kjörin hér áðan, ákvörðunum hverjir mun sitja þar áfram. En ég held að þetta sé bara gullið tækifæri fyrir mér að nota þetta félag miklu meira. Því það er alveg... Já, það já. Heyrðu, ef ekki fleiri spurningar þá þakka ég fyrir mig. Vilja menn ræða eitthvað fleira undir þessum lið, önnur mál, eða eigum við að önnur mál á aðalfundi LSE þá? Nei? Það er ekki til að því að koma fram að þetta búið til bækling fyrir þess að fá fleiri í deildina. Það er varið pening af þessu til þess. Ok. Ég verð ekki beðið að búa til bæklingi, þá er þetta allt í góðu. Þú, jú. Nei, bara þú, þá þið voru að tala um. Já, ég bara tek undir þetta. Það já, er svo tillaga samþykkt að nota fjármuni frá LSE í að búa til bækling til að kynna starfsemi búgreinadeildar skógarbænda. Stór hluti af skógarbændum sem eru strangt tekið fulltrúar í LSE
Það hlýtur að þurfa að spyrja þá, ekki bara þennan litla hóp sem í skóli. Sko, það er hugsa. Þetta er aðalfundur eftir sig. Já, það var náttúrulega sérstaklega til allra skóabænda. Stjórn búgreinadeildar skógarbænda fer með, í raun bara með alvald í LSI. Það er bara í samþykktunum, í raun og veru. En það er alltaf félag. Allir skógarbændur á landinu, þeir eru félagar í LSI. Það var þeir fengið frá fundabóð. Það er fundurinn að það tekur ákvarðanir. Já, það var ekki að auglýsa það. Það er bara bóðað. Já, ég veit að hann var bara verið bóðaður. Hann var... Það er ekki löglega bóðaður aðalfundur. Já, það er líka skógarbændur. Þetta er bara... Já, ég hef ekki... Við erum taka svona ákvarðanir bara að það sé einhverju varpa fram og þykir ákvarðanir í einu hvernig á þess að ræða það á verðstöðu. Nei, það er örugglega... Þessi heimild fyrir hópi að taka pening til þess að gera þetta ef að sýnist svo. Þetta er bara heimild fyrir að taka pening af þessu ef einhver sýnist það. Já, heimild fyrir skópi í raun og veru að taka pening af fjármunum LSI og ráðstafa í þessa kynningu. Til þess að ráðstafa í þessa kynningu. Já. Þó svo að félagið hafi verið búin að fá hvert þeirra 500.000 krónur til þess að vinna þessa vinnu sem þau sennilega gerði ekki öll. Nei, það voru 8,8 milljónir. Það voru ekki 8,8. Nei, það voru ekki sem voru afhentar. Nei. Nei. Það voru sko... Það voru 4 eitthvað sem voru afhentar. Já. Það sést eigið því fór úr 8 eitthvað niður í 4 eitthvað. Það stóð styrkur 8,8. Sko, LSI átti cirka 12 milljónir þegar fórum inn í bændasamtökin. Já, svo lögðu við náttúrulega inn í kolefnisbrúna líka. Já. Hérna styrkveitingar 8,8. Þar voru x milljónir sem fóru inn í kolefnisbrúna og síðan fór til félaga. Þetta var örugglega ekki nema 500 eitthvað þúsund á félag. Já, hitt í raun og veru að fara í kolefnisbrúna. Já, og af þeim peningum sem kolefnisbrúna á ennþá eftir einhverja rúmar 3. En ætli það hafi eitthvað þak á Sigyn? Ætli það hafi eitthvað þak á því þá má fara mikill peningur í bæklingar? Í bæklingar gera það má bara gangi í sjóðinn. Já, það væri skynsamlegt að hafa eitthvað þak. Ég hef ekki spurning hvað það má kosta. Já, ég veit ekki hvað kostar ekki bækling eða þá hafa það stóru upplæði. Já. 1500. Já. Ég held að þið þá fylgja með bæklingi í það eftir. Já, það var til að gera það sko. Já. Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvað ég á að gera, Jói. Þetta er bara heimild. Ég var bara að stinga við því. Já, við hefðum heimild til þess að framleiða eða búa til svona bækling. Af því þessi fundur á að taka ákvörðun það. Já. Já, var búið að fá úr í skóli sem Jóhann spurði á með bóðum fundarins. Hérna, líka samþykkt við þetta eitthvað stendur í samþykktunum bóðum aðfundar. Ég ekki með það. Inn á LSI, og ég gerði það. Já, gerðu þú þetta. Ég hef ekki græna grunum. Spurningin hvort þetta löglega bóðaður aðalfundur. Ég leysi þetta takk fyrir daginn. Ég hóttum að sjá niðurstöðuna í fundargerð. Takk fyrir daginn. Ég ofinn að sitja svo lengi. Ég svona. Skal halda árlega í tengslum við búgreinaþing skógarbænda og hefur hann æðsta vald í öllum málum LSI. Aðalfund sitja með fullum réttindum fulltrúa skógarbændafélaganna kosnir og aðalfundur þeirra í leynilegri kosningu. Fulltrúa, já, og svo þetta hérna með fjölda fulltrúa frá hverju félagi og svoleiðis. Stendur ekki boðið. Hann er bara í tengslu við hérna. Það er ekki í tengslu við boðið.
þá er hennar spurningu komið svarað. Er það ekki? Jú. Það Kemur er dómur. komin inn athugasemd það að hann hafi ekki verið boðaður á réttan hátt hérna á þessum fundi og hann var settur eftir setningu og komin inn athugasemdir og boðum það með þess bara fundur. Ég veit ekki hvað Hvað vil ég mörgum miljónum í bæklingu? Já, þá er spurning, ætlum við að gefa búgreinadeildinni heimild til þess að taka ákvörðun hvort að það verði veitt fé í svona bæklingagerð og ætlum við að hafa þak á þeim peninga eða þess að því fjármagni sem á að setja í bæklingu. Ég er svo sem ekkert óðurlegt að sé þak, þannig að þetta verði ekki... Milljón. Veistu hvað kostar að póstleggja þetta? Þetta er algjörlega brjálað. Nei, það er meira. 600 krónur stykki. Það kostar eiginlega ekkert að búa til bæklingin, en það kostar alveg morðfjár að senda. Ég myndi giska á að kosta það svona 600.000 krónur að senda. Þetta er að láta fylgja bændablaði. Já, setur þetta inn í. Já, eins síða í bændablaðinu. Bara. Það er alveg 400.000 heilsíða í bændablaðinu. Það byrjar þetta með póstleggja. Já, sko, við getum alveg sett eitthvað þak, eitthvað hámarki. Sömuleiðis þak. Hámarki 700.000, 800.000, sagði ég vel. Já, ég meina ef það er hámark, þá þarf ekki að eyða peningunum. Nei, það þarf ekki að eyða peningunum, sko. Og það sé ekki eitthvað gert. Sættum á 700.000. 700.000. Ok, kostar heilsuauglýsing í bændablaði? Kostar heilsuauglýsing? Ég vil að segja 400.000. Má það fara Það er miljón. Það er glóðust að póstleggja þetta. En er það ekki stjórnin sem tekur ákvörðun framkvæmdina á þessu? Jú, stjórnin er ekki ákveðin að fyrir peningalega. Jú, ég held að það sé kannski skynsamlegt og við sem ekki að reyðast það hér í og upphæðin, ef við ekki bara segja 700, ekki hærra en 700.000 og þá reynum við, það getur vel verið við getum líka nýtt samfélagsmiðla og svoleiðis leiðir. Ég herri á svo inn á bóndum. Það væri náttúrulega hægt að fá bændasamtökin til að borga á móti því við erum að auka félags. Það er ekki að bændasamtökin. Já, það eru glemt að útfæra Við skal koma til að senda þetta tölvupost. Ok, þá getum við orðað þetta þannig að fundurinn samþykki að nota einhverja fjármuni LSE eftir að hámarki 700.000 krónur í kynningarstarf fyrir búgreinadeild bændasamtakanna. Já, ok. Er einhver að skrifa þetta niður? Já. Já. Þetta eru bara tveir hlutir í raun og veru sem eru komnir fram. Það er bara, það er ásreikningurinn hafa samþykkt, svo er það kynningin frá Jóhann og svo þessi tillaga. Í kynningu. Ok. Er eitthvað fleira sem við þurfum að fara yfir hér? Já, ber upp tillöguna. Aðalfundur LSE samþykkir að eyða að hámarki 700.000 krónum af fjármunum LSE til kynningar á starfi búgreinadeildar skógarbænda. Er það samþykkt? Ljómandi tillagan skoðast samþykkt. Takk fyrir þetta. Ég geng svo frá pappírunum. Já, ef það er ekkert fleira þá slík ég hér með aðalfundi LSE 2025. Eða 4, já.
Var þið gegnum landskóla?